Alright, welcome back everyone. So tonight we're returning to more S-Rank runs. Seeing if we can get Unity Cup to cooperate for either Bakushin or Grass Wonder. We'll do the usual where we'll run one of each and we'll see which I feel like running back more for the third Boro. It might end up skewing a bit towards Bakushin, we'll see. Because I did manage to get together like a half-decent Ryan to be used with non-Boro runs with Blade Surgers. It's still not remotely as strong as the ones that I can Boro though. Waste of a potential energy refill there, sadly. Any corner adaptants are good. Actually, I guess missing the slow metabolism events, potential energy refill is less of a concern with this deck configuration. Because we're expecting to click Wit a lot anyway, which is going to give us a lot of restoration to begin with. At least once the Wit cards are actually online. There's always that caveat. Hey Kirby. Thanks for the wing energy, Starrock. We wait until the end of the year, you assume? Probably, yeah. If I change up the schedule, I'll probably be splitting it so that it's Uma one day and whatever else on the second day. ここは負けられない一番人気5番桜爆心王いざ爆心 Actually, there's a good chance that I don't want to change the schedule up until at least like end of January too. Because we got that big leg of pulls we'll be doing. Finally get to see Tamamo Cross actually running for us. And then the New Year's version of her is such an upgrade for her. We'll probably try to find an excuse to do some heavy runs for her.
模範に張り切っていこ10 indeed. This turn kinda sucks. ふむふむ全生徒の模範として素晴らしいトレーニング姿を見せて差し上げましょう。 Alright, let's schedule... Schedule the Hanshin JF here. ふむふむパッシー Yeah, I'm sort of hoping and sort of wondering if I should be hoping that they move the banners up even faster than predicted. 全生徒のみんなの模範になる準備はできていますよ。 So I'll be excited to finally pull, but also we don't quite have the 90,000 yet. At the same time, I guess there'll be a chance to accumulate more before the New Year's Haru banner. Since there's going to be some time between when we first pull an Ogiri and when we end up pulling on Haru. Just how much time in between, though, is perhaps up in the air. Depending on if they shift the banners or not. スピード Not particularly in love with any of these turns. I guess we'll advance fine motion. レースに向けて 注目の一番人気 I think we might be in trouble with our unity here. いざ爆上空スタート各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました We haven't been getting that many basic unity, never mind actual spear first. 桜爆心王快調に飛ばしていきますさあ花に立ったのは桜爆心王このままリードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのは7番少し後ろから8番4番手に4番その後34マスに開いてシアマゾン少し後ろからエルコンドルパサーさらに内5番ビコーペガサス並んでくるそれを見るように11番成田ブライアン並んできた大欅を越え4コーナーへ7番ここで抜け出したまだ先頭は動かないこれは直線勝負になるか桜爆心王前を狙っているぞさあ外から先頭を伺うのは桜爆心王さあ誰が最初に仕掛けるのか最終コーナー最初に駆け抜けてきたのは7番内から仕掛けたのはビコーペガサスPegasus, what are you doing? ビコーペガサスビコーペガサス突っ込んでくる先頭は2人の一騎打ち先頭7番しかしその差はわずか残り200ビコーペガサスすごい足で上がってきた7番まだリードをキープしていますビコーペガサス抜け出したビコーペガサス足色は衰えないお見事ビうむみんなの憧れは私のままでしょう That's not a good sign. Throwing on the G2 already. 私は晴れの日が好きですなぜならほりゃスピード瞬発力学級委員長
Try not to throw this one. 注目の1番人気17番桜いざ爆心3さあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは桜爆心号15番2番桜爆心号会長に飛ばして行きます。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのは桜爆心号、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは15番 I also don't know why her 1馬身 unique 離れ didn't て go 2 off 番 in that 1馬 last 身差 race. 18番この辺りまでで先頭集団を形成しています。さあ激しい先行争いで前に出たのは桜爆心号、続いて2番、そしてその外から行ったのは15番、4番手に18番、その内並んで5番、さらに10番。まもなく第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。まだ1馬身以上の差があるぞ。 Okay, let me double ここ check から the 捉えることができるのか。 conditions on this. さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。 Pretty sure it was relatively trivial to have go off. 団子状態の大混戦。お互いに牽制し合っているようですね。桜爆心号、先頭は桜爆心号、これは強い。さあこれから Yeah, it's supposed to go off when she's engaged in a challenge, which I always took as someone trying to pass her. Let's see. 最後意地を見せて栄冠を手にしました。師走の阪神にその名を挙げたのは桜爆心号。新たなる女王の誕生だ。2着はエアグループ、3着に入ったのはゴールドシテ Let's ィ。 see, back half of the race. 爆心的 Have to be third or better. We have to be blocked. Blocked for 2 seconds, apparently. Although, like, not necessarily in front of her, it could be at the side. That's a lot harder to tell at a glance. They used to go off all the time for the patch, so I wonder. Alright, well, at least she won this one. Although I think this is another case where the unique still didn't go off, but whatever. I don't think her opponents were actually close enough this time. Oh boy. What did our Unity do? Wait, we did get a... When did I spin first? I guess it must have been on Kita? Well, this could be... This could be dicey, we'll see. But like, 3 double circles, in theory, shouldn't be a problem. 9番桜爆心。 Because the other battles are likely to draw out. 折り返し今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそう So で it's す。 usually 争いは桜爆心王 reasonable to expect to take Unity 1 off of 2 桜爆 wins. 心王逃げる逃げる早くも先頭。2番手の位置で先頭を伺うのは11番2番手馬娘開いて6番そのうち並んで1番すぐに続いて2番2馬身差キングヘイロー、それを見るように4番12番並びかけてきた。内の方から5番さらに3番後方2番手に7番最後方8番意気揚々と先頭を行きます。桜爆心王どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。第4コーナーカーブ栄光まで400、まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのは桜爆心王、200を通過。桜爆心王逃げる。2番手争いは1番2番桜爆 It's 心 alright, no 王 problem. 8色は衰えない。1着は桜爆心王。他の馬娘たちをねじ Actually, I think that also illustrates why I think King Hail keeps having problems as an NPC.
Doesn't seem like she can accelerate in the final spurt. I have no idea why. What time does the reset or updates usually happen? They usually do maintenance at 4 AM UTC. I can't remember what that actually translates to in Pacific. And then, I believe it's 8... No, it'd be 7 AM Pacific that the daily reset happens. So when stuff like the daily races refresh, I guess that's mostly it. Daily races, and if legend races are running, those will reset. Oh yeah, I guess daily quests. I guess they kind of lump those in with daily races. Wow. Okay, apparently we lost and drew out. Lost 2 to draw out. Well, that's annoying. They also have a bit of a weird thing going on too, where banners release in the middle of the day. So that's usually, was that 9 hours after the normal like daily quests reset? I'm not entirely sure why they do it that way, it just is. Alright, well, our facilities are going to be kind of cooked here. So I guess we have to hope we high roll a little bit to make up for it. To at least improve on the Bakushin. I think the chances of S ranking now are somewhat remote. That said, I guess we did have a draw on the first Unity for Condor, and then she ended up S ranking anyway, so maybe. This run doesn't have practice perfect yet, right? I always second guess myself. Because there are so many sources of practice perfect, and sometimes I don't remember if a run's picked it up or not. I guess I'll do the guts turn here. Oh yeah, I should. I'll mark the NHK for... No wait, it should be the... Ooh, are we ready for the Oka show? I'm gonna mark the NHK. I think we might need a few more training turns.今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。日本ブルボンと桜爆信号、この2人が競り合っているぞ。1コーナーから2コーナーへ向かう。日本ブルボン快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは美穂のブルボン。
このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは7番桜爆心号、この位置につけています。そしてそのうち富士奇跡、外を回りますライスシャワー、それを見るようにゴールドシチー、1馬身差10番、1馬身離れて14番、そのうち並んで13番、さらに成田ブライアン、第2コーナーを抜け向こう上面に入った。先頭は依然美穂のブルボン、1馬身リード。続きました7番3番手桜爆心号。 Why are we struggling so hard with the GTs, especially after we won the junior fillies? その後ろから13番、その後14番、その後ろ6番、その外並んで16番、外を通りまして成田ブライアン、その内並んで5番、後ろ4番、後方2番手に8番、第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝利に向かってバッチリ。最終コーナー、先陣を切ったのは美穂のブルボン。 See, like this, just looking at that, I'd never guess that, like, she was blocked in a way that triggers her GD. 美穂のブルボン、足を捉えた。美穂のブルボン、今1着。やっぱり私優秀ですね。Oh boy. This is gonna be a struggle for fans if this keeps up. Well, that's a pretty good inspiration. 今日はやってやりますよ。 4 hints for right-handed is weird. And we have Pump Iron, which does absolutely nothing for a front runner. なぜなら走りやすい。 Meanwhile, we got a single hint for angling and scheming, which I guess that puts us at 3 長距離だって total. お任せを。いつか得意になるはずなので。 And we got a lot of hints, but not necessarily ones I want to use. I guess at least we got stats. Ouch, what is going on here? It's like, even though we can have a good set of blue sparks at the start, it's, for some reason possible for the inspiration to low roll a bit so we get less than what we're provided at the start. 12番桜爆心号。いざ爆心。 I have no idea why that is a thing, but apparently it is. スタートです。各馬娘、綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。桜爆心号とツインターボ、この2人が競り合っているぞ。桜爆心号、快調に飛ばして行きます。先頭は So I was 桜 doing 爆心 a 号、単身で飛ばして行きます。2番手の位置 random で先頭を伺うの Kitaru は run ツインター、少し離れて成田ブライアン、その内並んで15番、そして Your その内 senior year 13番、 inspiration 少し was 後ろから待機シャトル really bad. It was like minus 20 compared to what her blue sparks were at the start of the year. 11 Each stat to that, so like 20 less stamina and power than I そして内 expected. 目をつきましては6番大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。桜爆心号花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。集団が一つにまとまって混戦状態です。これだけ密集していると紛れがありそうですね。ツインターボ2番手につけ様子を見守る。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのは桜爆心号。4着を切りました。リードを開いていく桜爆心号。桜爆心号逃げる粘る Come on, faster, Bakushin. Fuji's catching up. 残り200食い下がる富士奇跡。桜爆心号足色を衰えない。先頭は桜爆心号。桜爆心号爆心的勝利。 Okay, we're not completely sunk on fans yet.
We win the sprinter stakes, and we're basically good. I guess we probably need to... probably need to pick up, or I guess need quote unquote, but I guess it's more like want. We want to pick up the win with this one too. It is the G3, so it'd be like pretty horrendous if she threw this one. I was waiting for the game to be like, oh really, there, and late start Bakushin. さあ花に立ったのは桜爆心王。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー。それを見るようにカレンちゃん、エルコンドルパサー並んでくる。2番追走、少し後ろから10番、外には15番、内をついて7番、2馬身3馬身開いて6番。まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。桜爆心王、花を進む400を切りました。さあ外から先頭を伺うのはエルコンデルパサー。先頭2人の競り合いだ。桜爆心王、足色は衰えない。残り200、桜爆心王、ここで抜け出した。逃げる桜爆心王、リードを開いていく桜爆心王。 She almost lost the Condor. 優等生ですから。はっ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 は。 It's definitely not what we call a great race walk. But I suppose Unity 1 would have been a pretty good indication of that. But we're hanging on, I suppose. There's some temptation to take the power sphere per se, but like... it's just better to take the speed turn, because of the way things lined up there. At least overall. Because taking the Spirit Burst would have been like a small gain in Team Unity benefit. But I guess because we drew out on the previous... we don't have to be too concerned about rushing it and inconveniencing our energy levels. Umamusume 揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは11番、9番、桜爆心王。さあ激しい先行争いで前に出たのは桜爆心王。続きました11番、9番、並んでくる5馬身離れて待機シャトル8番追走、そのうち並んで6番、内には3番、7番続いている。内からキングヘイロー、その後から10番、その外並んで12番、1番最後方だ。間もなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。気持ちよく I wonder if Halo's gonna get stuck again. I don't think her stats improved that much between the Unities here. Looks like that's a no. She's actually... She's not gonna get stuck on the side of the crowd this time. Hey, Cat. I think she placed like 7th or 8th in the first Unity. Which technically doesn't matter because Bakushin won anyway, but it's definitely embarrassing for her.
we take the Spirit Burst on? I don't know if we do. I might actually take this Whip Chain, because this is a lot of Unity without using up energy. That Spirit Burst keeps being, like, really inconvenient to take. Because something is always just a little bit better. Or I guess in this case it was a fair bit better. Since that was, like, 42 speed. You know what would be also good is if Rico would actually show up. We're almost done Classic here. And it's gonna be really annoying to fit her turns in during the entirety of senior year. I should probably buy... We'll see if like a freak additional hint shows up or whatever, but... I should probably buy Curvature to try to help us ensure that we win the Sprinter Stakes. It's super discounted. So it's not too much of an SP loss compared to waiting and maybe getting, like, one more Corner Adept hint or Fast Learner. I feel like those are fairly long odds, and one more Corner Adept hint is a very small discount, so... we'll take our increased odds of winning Sprinter Stake. ここは負けられない一番人気3番いざ爆心スタート各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは石明ボノ、マルゼンスキー、待機シャトル、マルゼンスキー先頭に立ちました。桜爆信号並んできた。激しい先頭争い少し離れて10番4番手9番8番追走、そして外目をつきましては12番、そのうち並んで石明ボノ、そしてそのうち西のフラワー、それを見るように13番外から待機シャトル、そのうち並んで1番少し後ろから琵琶早秀、まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。桜爆信号花を進む、リードを開いていく。桜爆信号200を通過。桜爆信号突き放せ。桜爆信号逃げる。桜爆信号リードは2馬身。桜爆信号 Yeah, I think Curvature was necessary for Nishino not to screw us over there. Definitely a bit spooky. Rico, come on. Any day now. We have so many Spirit Bursts queued up here, too.
stats, I guess. Because we already got fine motions practice perfect. Oh my god. Well, Rico showed up, but that was not the correct event. Oh. Alright, she showed up in late December, so she's technically not arriving in senior year. I see what you're doing there, Rico. This is pretty rough, but I don't think we can go down because, like, we already took that draw in the first unity. Our medium should be better than it looks there. Because we got Hida and Air Shakir here. So maybe the game's probably just complaining about Tachyon, but also, honestly, for a D rank, these stats aren't that bad either. So, it's a bit of a risk, because our Dirt and Mala probably rightfully SS is not that good. But Bakushin should be able to handle Sprint, so I think the triangle is just complaining about me having a D and an E in there. 7番桜爆心号注目のスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。Guitar is rushed, but like, that's not a problem. As long as it's not Bakushin. 単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは5番、9番、3番手、5馬審査、12番、内から行く10番、キングヘイロー。並んできた少し離れて Definitely scares me a bit still with the Unity races when I hear the sound, because I don't know which runner is getting hit by a late start or rushed for a second until I look. まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。この直線で勝負が決まるぞ。桜爆心号花を進む気持ちよく逃げている桜爆心号。さあ誰が最初に仕掛けるのか。5番2番手につけ様子を見守る。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのは桜爆心号。桜爆心号速い速いもはや独走状態。栄光まで400桜爆心号。先頭は桜爆心号。これは強い桜爆心号。リードは3馬身200を通過。追いすがるキングヘイロー。先頭は Halo actually coming around and catching 変 up. わらない桜爆心号。1着でゴールイン。実力を遺憾なく発 So I think she could have, let's see, it would have been a bit of, yeah, a little bit of a heart stopper. If for some reason something bad happened to Bakushin, King Halo would have beat their runner too. Alright, 4 wins, 1 loss. We'll take it. We lost a mile. Seems legit. It was one of our 2 weaker teams. Using that fine motion spear first, I guess.
If we trigger all the spirit bursts, if the tissues. If we trigger all the spirit bursts we've been holding here, we should probably have more than enough stats for the next team. The trick is actually triggering them, which I guess the game's being nice about this one with speed. This is a very large speed turn for not having any rainbows on it. We keep not getting whip turns, but I mean, I guess if we're needing to do this with Rico, it's not a huge deal. At least. It's not a huge deal if we have to pace it out a little more. We do want large whip turns to actually make up the difference here, because 530 is a little bit low for this point in the run.注目の一番人気10番桜いざ爆心スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは桜爆心王、マルゼンスキー、西のフラワー、桜爆心王上がっていきます。冷静さを取り戻せるといいのですが。さあ花に立ったのは桜爆心王。このままリードすることができるか。続きま We して won the spot struggle, but also burned a bunch of extra stamina. 13番西のフラワー内から行く。それを見るように12番第4コーナーを進んで得点へ向かう。内から来るか外から来るか最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この得点で勝負が決まるぞ。気持ちよく逃げている桜爆心王。さあ外から先頭を伺うのは西のフラワー。残り400最終コーナー先陣を切ったのは桜爆心王。桜爆心王逃げる残り200桜爆心王。このまま最後まで行ってしまうのか。リードを開いていく桜爆心王。桜爆心王逃げる桜爆心王。爆心的勝利。はっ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 は。Where does that actually put us relative to our remaining races? Ooh, gold scam inspiration. We would have gotten the one more corner adept hint. It was definitely not worth waiting. Damn. We didn't get any additional angling and scheming. Instead, we got 3 hints for Summer Runner. Yay! We also got a single point of speed. But I guess this is also like what I mean about the variableness, because we got 60 stamina and power last time, but this time we only got 45 and 58. Actually, since we have to place first in all of these, we should hit the 120,000. Actually, also the Mile Championship. Yeah, between the Mile Championship and the Sprinter Stakes, there shouldn't be any question about the fans.
One speed, so the Kitasen Black is really kicking in. No, that's the legacies. Kitasen Black has nothing to do with the legacies. The legacies are the parents, the Saiyan Sky and the El Condor. We are really suffering on wit here. I'm kind of worried. We can't exactly stop on speed either. So those two are slacking. Yes, yes it is. Oh! Yay! The funny end of career-ish charming. It's like, dude, there's no one to build more friendship with anymore. The reporter requires hot topic for us to be basted. So that charming did literally nothing for us. Yeah, I don't think our stats are in a good enough place here, especially since we need to use 3 more turns on Rico, so... I don't think we have enough training left, unless Senior Summer decides to be, like, really goofy. さあ花に立ったのは桜爆心王このままリードすることができるか先頭から大きく離されて2番手はダリダ・ブライアンカレンちゃん並びかけてきた4番手に13番さらに14番菱焼けぼの続いているさらに11番1馬身離れて9番外を回ります8番そのうち並んで2番少し離れて1番少し後ろから15番そのうち並んで7番 Like theoretically we could get 2 triple rainbow wit with added spear bursts and then 2 double rainbow speeds for our... No, actually, no, wait, we can't because we're racing immediately in the summer, so we're losing one. Yeah, I think we're in a really bad spot, training-wise. I don't know about... Actually, don't know about our Unity here. Suppose we didn't get up to A. But man, we hit 8 Spirit Bursts. How is our stats not higher than this? I guess it's still enough to have full double circles against the B team as an assessment. 10番桜爆心王1番折り返しウマ娘揃って綺麗なスタートを切りましたみんな集中してましたね好レースが期待できそうです先行争いは桜爆心王菱焼けぼの4番 Like those stats are significant different for a distance away from what I'd be confident for beating Zenith. 2番手の位置で先頭を伺うのは7番外目をついて菱焼けぼの4番並んできた5番手1番2馬身3馬身開いて6番12番並びかけてきた第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが動きますまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかさあいよいよ直線だどのタイミングで誰が
しかけるのか。さあ外から先頭を伺うのは岸上物。さあこれから坂、2川の舞台はこれから坂がある。岸上物追いすがる桜爆心王、強い強すぎる、完全に抜け出した。200を通過、リードを開いていく桜爆心王。桜爆心王逃げる桜爆心王、突き放す、後ろを突き放して桜爆心王、優等生ですから。はっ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 は。Wow, we had a 5 double circle assessment and then lost. Incredible throwing. Alright, let's run it super cooked now then. 感じます。ここは負けられない一番人気12番。 I don't know what's worse, the Bakushin curse or the curse of trying to replace winning ticket. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 He's trying to improve that medium slot that ticket's in. So far proven like, I mean, we're not using our best stuff against it most of the time, but still. The benchmark to clear is only 13.2 compared to actually S ranking, which is 14.5. Something always goes horrifically wrong. Well, yeah, it's giving full consideration, it's probably the winning ticket curse is worst. So we had that comically cursed special week run, and then that Matekane Fuki Kataru run I did yesterday. That's really, really bad. She ended up with stats that would have looked mediocre coming out of Era Finale like 4 months ago. It was so bad. RNG doesn't like me. No. I mean, that's something we always do. RNG really doesn't like me, but it seems especially cursed when trying to replace the winning ticket. I think Rico really screwed us here too, because there are a few dead turns during Classic Year where I would have really wanted to use her turns. And now she's needing like half of our remaining training turns. さあ花に立ったのは桜爆心王。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは13番、そのうち並んで11番、少し離れて9番カレンちゃん、追走1馬審査串焼け物、そしてその外を回って16番第4コーナーカーブ。 Just restart a lost idle and run and you got your favorite murder hobo life. I am concerned, very concerned.
誰が相手だろうとも爆心する。 Yeah, with how much force running is required in the senior 注 year. 目の一番人気14番 Probably one of the luckiest things that could happen to a Bakushin run is to get fast learner. 今スタートが切られました。 Because she has so much SP by スタートを default. 切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは桜爆信号。 Don't worry, she's on your side. さあ花に立ったのは桜爆信号。 But what if it's only in as long as that remains 先頭 convenient? を伺うのはカレンちゃん。菱明ボノ並んでくる10番水槽。さらには4番その外並んで西のフラワー。エルコンドルパッサー続いている。1馬身離れて12番。うちには What if one day she decides she no longer serves her さらにその purpose? 外からは16番第4コーナーカーブ。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越された。さあ内から先頭を伺うのは菱明ボノ。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。まだ1馬身以上の She 差が forever plan to get paid, so you say. Ah, but what if she disposes of you after she gets paid? 桜爆信号逃げるリードを開いていく桜爆信号1着は桜爆信号見事な走りで勝利を集中に収めました。熾烈な電撃戦を制したのは桜爆 She 信号 calls you kitten? スプリンターズステークス Not a 完 friend. 勝だ。2着はカレンちゃん。 I don't know. I don't know. I mean, I guess at this point, okay, maybe you shouldn't be afraid for your wife, but now I'm starting to get afraid in, like, the Super Greek kind of way. It's hot topic. I guess that Sprinter 6 is, like, more likely to trigger it. But, like, boy. Is it probably not gonna actually do anything when the reporter is still at, like, 1 pip of blue? さあカジュアル時間をあげるわ。みんなの模範スピード瞬発力が Yeah, I think we're just, like, super out of turns to actually make anything happen here. 全生徒のさあカジュアル時間をあげるわ。感じます。委員長コールをしたいという皆さんから So we managed to get her speed up here, but, like, she has a 20% growth bonus. That should be more or less a given. 16番いざ爆心。長くさあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは桜爆信号。 No creepy petness here. She's just very colorful with her language and likes good さあ花に corn. 立ったのは桜爆信号。 I don't know, you'll have to forgive me if I'm not convinced when you describe her as a murder hobo. 10番3番手12番並びかけてきた。そしてそのうち9番2馬身差菱明ボノ富士奇跡続いている。少し後ろからゴールドシチー。あとは2番少し後ろからオグリーキャップ差がなくキングヘイロー。1馬身差尾行ペガサス1馬身離れて13番内から行く8番すぐに続いて3番そしてその外から行ったのは15番内から行くナイスネイチャー4番最高 She's a mercenary, comes with a job. 桜爆信号どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが、まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート。一気にあら動きます。まだ差がここから先頭を捉える子は出てくるのか。4着を切りました。 I feel like there have been a lot of mercenary characters in media who didn't have to be murder 速 hobos. いもはや独走状態。200を通過オグリキャップ追いすがる。速い桜爆信号足色は衰えない。粘る桜爆信号これは爆心的勝利。みんなの模範になる準備。
tough call here. I guess either way, there's like no way we're actually hitting the benchmarks. This also might just be like a don't finish with Rico here moment, and then... Well, technically that turn's not that good. We probably... I guess depending, if the turns are good after this, then we probably don't end up with enough energy to do 3 straight training turns. Oh man. Our team is just gonna completely face plant here. I can't believe we're actually A rank with the stats that we have. I don't think I've quite seen a team like this before. That's managed to get a high team rank despite not having the stats to actually represent being that high a team, high rank of a team. No wonder, actually. Well, no, I say that, but we really shouldn't have died to that B rank team. But... 注目株の桜爆心号現在トップ続きました1番早くも激しい競り合い10番並んでくる4番手には石焼けぼの9番続いている7番並んできた外を回って She's reasoned out that there's more to gain in joining the faction your main character is part of rather than just doing one-off mercenary jobs / assassinations. 先頭は見合ったまま果たして抜け出すのは誰ださあ外から先頭 I guess that is technically pretty sound reasoning. さあ誰が最初に仕掛けるのかまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのか最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのは桜爆心号飛び込んできた必死あけぼの栄光まで400抜け出したのは桜爆心号だが後続も追いすがる並んでくる必死あけぼの We weren't far enough forward for angling and scheming. 残り200必死あけぼの足色は衰えない必死あけぼの譲らないか先頭必死あけぼのしかしその差はわずか Alright, well, Bugger should have dropped the ball. Hishiakabono was gonna pull it off. There's no way we get 2 more wins, right? Yeah, we got 1 more win. Taiki tried awfully hard there, but... Tree, how much did we lose? 2.5 lengths. 1 length. And then the dirt team got completely smoked. Yeah, not even that close, technically speaking. I guess the 1 length could have been turned around. But it's pretty unlikely. Well. Sucks to lose to Zenith, but also, like, I don't know, we were expecting that. We got completely wrecked on 2 Unity... 2 Unity races before that, and one of them we absolutely should not have lost. これは位置取りが熾烈になりそうですね So we were never going to be in a good state going into the race against Zenith. 9番さらにその内からはアグネスタキオン15番外から行く差がなく10番4番続いている少し後ろから11番岸焼けぼの追走外目をついて16番その外並んでタマモクロスさらに内から14番その内並んで西のフラワーメジロマックイーン並びかけてきた大欅を越え4コーナーへさあいよいよ直線だどのタイミングで誰が仕掛けるのかまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのか気持ちよく逃げている桜爆心王桜爆心王花を進むタ
It's annoying that we keep having people catch up enough that disables angling and scheming. Actually, you know what? Even accounting for the speed growth, considering the speed turns we were generally given here, it's kind of surprising we did get this high. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。桜爆心王とアイネス封じ、この二人が競り合っているぞ。さあ期待に応えて桜爆心王、逃げる逃げる、早くも先頭。2番手の位置で先頭を伺うのは Actually, I think we're gonna end up missing the 1200 mark despite the plus 20% growth speed Uma, which is pretty goof. 4番大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。桜爆心王、花を進む。気持ちよく逃げている桜爆心王。さあここから先頭を伺うのはアイネス封じ。最終コーナー、先陣を切ったのは桜爆心王。桜爆心王、先頭は桜爆心王。これは強い。4着を切りました。追い上げてくるか。まだ2馬身後ろ。桜爆心王、逃げる逃げる。残り200点。小栗キャプテン食い下がる桜爆心王。リードは2馬身。桜爆心王、足のを捉えお見事。爆心的勝利。私は晴れ。I guess we if we pick this and we do hit 1200. It's not like this is a particularly big win turn, so like, technically speaking, the speed turn would be the logical pick there. Man, we really didn't get hints, did we? This is gonna be a very sad-looking final set of skills.みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはマルゼンスキー、桜爆心王、8番期待通りの結果を出せるか。1番人気シンボリルドルフ、桜爆心王先頭に勝ちました。マルゼンスキー並んでくる。早くも激しい競り合い、内を回ります。8番4番手テイエムオペラ王、5番手10番3番追走、さらにはハッピーウィーク。それを見るように11番外で17番、間もなく第4コーナーカーブ。勝利に向かってバッチーン。ここからスパート。一気にレースが動きます。桜爆心王、ここで抜け出した。先頭は宮様は、これは決戦勝負になるか。シンボリルドルフ外で足を止めています。栄光まで4着。 Wait, why did angling and scheming trigger there? 最終コーナー、先陣を切ったのは桜爆心王、テイエムオペラ王。食い下がる。200を通過。リードを開いていく桜爆心王。桜爆心王、受ける。やりました、桜爆心王。I mean, I'll take it, but that definitely didn't look like there was enough distance.
Sadly, another Bakushin career that didn't do so hot. I guess consolation, we get a concert without the Wonder Twins. I do wonder what they do. Like, if they beat us or we don't get S-ranked team, they just disappear. It's like, what are they doing? Barely kept at speed there. We're only 2 points over after the good ending. Man, Switch still actually made it to 900. Hours a little shy of 800. That's actually a little bit surprising considering we didn't Spirit Burst at all on power. And our turns were pretty bad. It's like almost nothing that applies to both or to what she's doing here. Like, we got a ton of Pace Chaser hands, but she's front running. Also, we got a lot of mile hands, but we were setting her up as a sprinter. It's like just yikes, I guess. How did that still score 13,000? I mean, I guess technically our stats were less bad than I anticipated, but... It's weird. Unfortunately, though, despite being a surprise, it's also still almost 600 points short of beating the current Bakushin, so... Definitely well off the mark.
ベントミッションはこちらでガス。何から始めれば I いい guess I just need to hit the J cup with Solan, and I think that I'm pretty sure that'll happen with grass. Pretty sure that's the goal. はい、スーパークリークですよ。グラスは Okay. So many Ryans, oh no. Is it this? I don't even remember. Actually, we could probably look. The grass I currently have. Whose Ryan did I use? Apparently Doc Bees. グラスワンダー。 Take a quick look through the others though, I suppose. Like, one of these is also picked specifically for, like, Haru. Oh, this is because we want to... Or I grabbed this one as one for if I wanted full power. The grass does need a stamina one. I guess Karan put up a Ryan as well. Explains why they're multiplying. Let's see. We don't want to win. At least in theory, if the grass run is doing well, we shouldn't need to have a speed spark in play. So we'll grab... We should grab this Ryan. Cause she's got a bit better white sparks. Actually, I was thinking I'd want one with a mild pink spark, but like, I think that would be losing focus and getting into trouble, possibly giving too much up for that, so I think we'll just, like, not care about the potential of getting a mile less and simply go for stats and stuff.
機嫌はい始めましょう。平常心お任せを。水を始めましょう。準備はできお任せを。We're getting pretty okay times so far. Nothing I'd call stellar, but I think we're still hitting some pretty decent amount of friendship stacks. 疲れているお任せを。We got 4 hits for corner recovery. この It's good because we could use that to make up for a stamina deficit. 疲れているみたいです。ご機嫌 And は it'll still score decently when it comes to the end. Because we are making a miler, so we really don't want to invest too much into stamina recovery. 頑張りますね。今日は何を But she also needs to survive the races she'll be doing. Actually, which reminds me. 今日もよろしくお願いいたします。しっかり鍛えてまいりましょう。 Yeah, I guess technically she could miss on this Japan Cup because she might fail it, but if we first place it, then we do meet the criteria for the event. 始めましょう。準備は It's not like this will be the only time we do grass runs, so surely at 注 some 目の point 一 she'll 番 hit 人 it. 気9番グラスワンダー。実力はそれでは曇り空いざ今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争い Great は start. 8番 Fantastic グラスワンダー start to the 4番 career. 1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。8番早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手はグラスワンダー、そしてその内からいたのは2番4番4番手2馬身3馬身開いて5番、さらにその外からは7番、すぐに続いて6番3番並んできた。そのうち並んで1番意気揚々と先頭を行きます。8番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身。先頭は相変わらず8番続きましたグラスワンダー、その後3、4馬身開いて2番、その後ろに4番7番続いている。それを見るように5番内で1番、外には3番、その外並んで6番8番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。8番まだリードをキープしています。続いてグラスワンダー2番3番手第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。グラスワンダー前を狙っていると最終コーナー、最初に立ち上がったのは8番グラスワンダー。抜け出したグラスワンダー、このまま押し切れるか。残り200グラスワンダー、足色は衰えないグラスワンダー、リードは2馬身、これはすごい。先頭は依然グラスワンダー。 Probably didn't need the dual boost, but 他の馬娘たちをねじ伏せレースをやりました。 definitely that late start definitely made things look concerning for a little bit. ご機嫌は
Hooray, cloudy days. We get right on picking that. Great. Classic. Ah, yes, your mood is maxed. Oh yes, and your mood goes down. But... お任せを。今日は何を？お任せを。 And it's back up. For now. 始めましょう。疲れている。この程度の疲労なんて。 Concerned about the Unity again. Okay, at least Rico's showing up at a decent time. And it's down again. Okay, we reached the ranked team. We're maybe a bit less concerned about Unity now. Although it's by no means completely secure. I had a run the other day that threw... It was a team that was almost D-rank. Because it had 3 D-rank Umas among its roster, plus my trainee. And... the team managed to throw hard enough that we drew. Which is just all kinds of impressive. In all the wrong kinds of ways, of course. 先行争いはアイネス風神、ミホノブルボン、2番期待通りの結果を出せるか、1番人気グラスワンダー。先頭を行ったのはミホノブルボン。すぐに続いてアイネス風神、ミホノブルボン。2人の競り合いは続いている。ハイペースで流れる展開もありえますね。花を奪っていたのは Are ミ there just ホ a ノブルボン。 million アイネス風神 frontrunners? 並んできた。激しい戦闘争い。内から2番、7番、4番手。差がなく富士奇跡。11番。She's really far back 1番、 as a pacer. 12番、内には成田ブライアン、後ろグラスワンダー、そしてその後方には6番、 This is like late surger 勝負 positioning. どころ、最後の直線へとかけていきます。互いに足を止めている展開。これは直線勝負になるか。集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。さあ、内から先頭を戦うのはミホノブルボン、グラスワンダー。前を狙っているぞ、グラスワンダー。内で様子を伺う、突っ込んでくるグラスワンダー。さあ、これから坂、2川の舞台だ。我が道は富士奇跡、突っ込んでくる富士奇跡、完全に抜け出した。残り200、富士奇跡。足色は衰えない富士奇跡、リードは2打数 She got こ stuck. れは強い。先頭は富士奇跡、たまらない。一着は富士奇跡。見事。一歩足りませんでしたか。She almost snuck that, but she got stuck on the duel, and Fuji just blazed on past.
But second place is enough to get her into the derby, so now 基礎練習も決して手を hopefully we just get her enough stats so she doesn't end up throwing that. 始めましょう。 Speaking of things we don't want them to throw on. I'm gonna put Nishino as our sprint ace.いつもレース皆さん行きましょう。ここは負けられない一番人気。折り返スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは4番、5番、8番、期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、4番快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのは4番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは1番外グラスワンダー、そのうち並んで待機シャトル。この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭は4番単身で飛ばしていきます。続いて1番、それを見るようにグラスワンダー、そのうち並んで待機シャトル。1馬身離れて2番外から8番、そしてそのうちからいたのは5番。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。この直線で Team definitely needs to stop wasting time passing each other and pass the people in front of them. 外で足を溜めています。グラスワンダー、前を狙っているとグラスワンダー。 Actually, time and stamina. 外から先頭を伺うのは Definitely shouldn't be burning stamina passing each other. 最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのは待機シャトルグラスワンダー。抜け出した先頭2人の競り合いだ。グラスワンダー、足色は衰えない。残り200。グラスワンダー、リードは1馬身待機シャトル。繰り下がる2番手争いは待機シャトル11番グラスワンダー、1着でゴールイン。やりました。 Alright, well, we managed to not lose a second one to cause a draw. 私たちの勝利です。 So that was a bit better than what happened with Bakishin. Damn. Oh no, never mind. I was like, they both failed to hit orange there, but at least Takin got it. はいかが 頑張りますね。 This is a really big friendship turn. I guess we'll take it. 参りましょう。 この温かい Golden Scam Inspiration. Although
So we got some pump iron ants. なんということは Got a big stamina base. Man, our power base ended up being worse than usual though. And a little bit of speed in there. 疲れているみたいです Actually, we probably rolled relatively low on stamina too, but the Ura finale boosted it. I mean, all in all, technically not bad, but なんということは could definitely have been better if we didn't low roll the blue sparks. 観察させてもらうよ。準備はできていますから Grass, please. Can we keep the mood up for like more than a turn? いつも冷静になんだか力が Game doesn't like that we only have 注目の 371 一番 speed. 人気15番グラスワンダー。実力は完全に上位ですね。それではいざスタート。各馬娘揃って綺麗 Late なスター start's トを really 切りま bad した there みんな too. 集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダーセイウンスカイ快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはセイウンスカイ。このままリードすることができるか。1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭はセイウンスカイ単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはアイネス・フージン。1馬審査11番グラスワンダーここにいた。差がなくエルコンドルパサー。1馬審査東海 We want to make sure we at least have good enough results to get into the Japan Cup. 冷 Oof. 静さを取り戻せるといいのです Late が start 依然 rush. 先頭はセイウンスカイ。続きましたアイネス・フージン11番3番手。外にはグラスワンダー少し離れてエルコンドルパサ Probably ー。 should have 1 grabbed 馬 the 身 corner 離れて recovery. 東海艇を内から内から3番向こう上面に入って先頭はセイウンスカイ。順位を振り返っていきます。現在1番手はセイウンスカイ。続いてアイネス・フージン3番手11番1馬身離れてグラスワンダー5番手エルコンドルパサー。そしてその外を回って東海艇を2馬身差3番少し後ろから13番17番追走少し離れて8番2馬身差7番後からスペシャルウィーク。そしてそのうちアドマイヤーベガそれを見るように12番残り 1000m を通過14番並んでくる。そして内目をつきましては成田ブライアン18番並んできた最後方9番意気揚々と先頭へ行きますグラスワンダー。どうでしょうこの展開。 Oh, we're out of saves, so I guess we're probably okay. があればいいですが Although that might just be the rush being a problem さあ here. いよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。さあ外から先頭を伺うのはグラスワンダー。最後のコーナー先陣を切ったのはセイウンスカイ。方向まで400。外から上がってきたのはスペシャルウィーク。2番手争いはスペシャルウィークグラスワンダー。スペシャルウィーク並んできた残り200。スペシャルウィーク足色は衰えない。スペシャルウィークリードは1馬身速い先頭は依然スペシャルウィーク1着はスペシャルウィーク最後意地を見せた。不甲斐なさでいっぱいです What a shit score, holy crap. We're gonna have to do an extra race. Because we can't get into the Japan Cup without having much more fans. 疲れているみたいです God damn it, man. この程度の疲労なんということはどうぞお気になさらず What can we even do to make... Alright, we'll see about... Yes, man, this is gonna completely murder our energy for... somewhere too. 疲れているみたいです I
Oh, we can't even. Damn. さ I hate how it lets me schedule that without knowing. Okay, well, てしっかり what can we even get 鍛えてまい into り then? ましょう。 So can we get into the? We can get into the Kikuka show. But we need 10,000 for the Queen Elizabeth. いつもトレーニングを待ち遠しく感じ Grass throughout the ball super hard on this. Alright, I guess we'll schedule the all-comers. 今日はね さあ価値ある時間をあげるわ。いつもレース なんだかち We should technically have the stats. I can't really afford to hold back here. 行きましょう。 ここは負けられない一番人青春スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは1番セウンスカイ、5番期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー。長丁場のこのレースですが、セウンスカイ早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのは1番、そして5番グラスワンダー。この位置につけています。さらにはライスシャワー、そしてその内を回ってアグネスタキオン。少し離れて12番、まもなく第4コーナーカーブ。セウンスカイ快調に飛ばしていきます。先頭がやや早いのか間延びした展開です。後方の馬娘が差し替えているのか Yeah, I think that late start just killed 気になる us. 開きです。現在1番手はセウンスカイ。まずは1周目正面スタンド前に上がっていく。続いて1番3番手に5番1馬身離れてライスシャワー、そしてその外を回ってアグネスタキオン、グラスワンダー。並びかけてきた。1馬身離れて12番、さらにその内からは9番2馬身3馬身開いて3番外を回ります。11番後方2番手に7番第1コーナー回って第2コーナー。さあ荒れる福島、ここからどうなるか。順位を振り返っていきます。さらには1番少し離れてセウンスカイ、2馬身3馬身開いてライスシャワー、1馬身差アグネスタキオン。少し後ろから5番グラスワンダー。並びかけてきた。差がなく12番、そしてその内を回って9番1馬身離れて3番、その後から11番。意気揚々と先頭行きます。セウンスカイどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。残り1000メートルを通過。2周目の向こう正面に入って変わらず先頭を突き進みます。セウンスカイ。さらにはセウンスカイ少し後ろから1番ライスシャワー並んできた。後からアグネスタキオン、その後からグラスワンダー。内の方から12番少し離れて9番2馬身3馬身開いて3番その外並んで11番、さらに内5番第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。残り400食い下がるグラスワンダー。 I don't think grass is catching up here. 出てくるのか。セイウンスカイ速い速い、もはや独走状態。200を通過、逃げるセイウンスカイ。リードを開いていくセイウンスカイ、セイウンスカイ。 Yeah, there's no 足を衰 shot. えない。やりませんでしたか。 Wow, we won all 4 of our other ones. So. Not completely sunk yet, but this run is in a pretty bad spot. とってもじゃあやりましょうか。張り切っていこう。とっても
Man, how did our turns end up being so awful here? 日々成長を観察させてもらうよ。 So unless things really shape up, which the summer did not help, we're gonna be going into senior year with some pretty horrifically bad stats. いつも観察させてもらうよ。 The fact that I have to pick flat speed here too, 20% speed growth, 鍛えてまいりましょう。 pretty bad. 注目の1番人気14番グラスワンダー。 実力は完全。 それでは抜けるよ。いざスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはグラスワンダー9番6番注目株のグラスワンダー現在トップ。2番手の位置で先頭を伺うのは6番外から9番成田大臣4番手タマモクロス続いている。それを見るようにレーシンフラッシュマンハッタンカフェ並びかけてきた。第1コーナー回って第2コーナーグラスワンダー早くも先頭に躍り出た。続いて6番サンマシンスター9番サンマシン離れて成田大臣内から行くゴールドシップ少し後ろからタマモクロスそしてそのうちレーシンフラッシュそして外目を突き出してはマンハッタンカフェそのうち並んで4番外には10番後ろ5番それを見るように3番少し離れて12番さらには15番後方2番手に11番意気揚々と先頭を行きます。グラスワンダーどうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。順位を振り返っていきます。グラスワンダーまだリードをキープしています。先頭から大きく離されて2番手は6番1馬審査9番その後ゴールドシップその外並んで成田大臣その後ろタマモクロスそしてそのうちレーシンフラッシュその外並んでマンハッタンカフェそしてその内からいたのは4番1馬身離れて3番それを見るように10番少し離れて12番少し後ろから5番その後11番15番並んでくる。グラスワンダー先頭を進みますがこれは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。まもなく第4コーナーカーブここからスパート。一気にレースが動きます。中山の直線は短いと後ろの子たちは間に合うか。食い下がる成田大臣グラスワンダー強すぎる完全に抜け出した。残り200グラスワンダー足色は衰えない。グラスワンダーリードは7馬身。グラス And we destroy that G2. やりました。 いつもと早く今日は何 This is not a particularly strong turn, so it might be better for us to do this. Dice Shoten to hit the fans. And then hopefully we get a better training in between 注目 this の and 1 J-Cup. 番人気13番それでは I need to do some tungsten iron shoe training. Could be. スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはアイネス風神星雲スカイ4番期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダーアイネス風神快調に飛ばしていきます。
長丁場のこのレースですが、アイネス風神早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのは星雲スカイ、3番手に4番3馬身離れてグラスワンダー、そしてその外ペイエムオペラ王、そして内目をつきましては東海帝王5番奈良 We're uncertain how we fit two Itsugis under Uma's 大き shoes. く開きました。縦長の展開だ。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。現在1番手はアイネス風神 Might be tough for 続きました grass. 星雲スカイ、それを見るように4番 But Hishiakabuna might be tall enough for 1馬身 that. 離れて5番その外並んで東海帝王、それを見るようにペイエムオペラ王、さらに内1番2馬身3馬身開いて2番向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身、順位を振り返っていきます。先頭は依然アイネス風神1馬身リード、続いて星雲スカイ、3番手には4番1馬身離れてグラスワンダー、少し後ろからペイエムオペラ王、外から東海帝王、内をついて5番それを見るように1番、その後34馬身開いて11番、残り1000メートルを通過、その後2番9番並んできた、その外並んで15番、それを見るように10番アドマイヤベガ、追走内の方から3番意気揚々と先頭を行きます。グラスワンダーどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれ Do な you いです。 think if Itsugi lying down flat and running on his stomach back while strapped to the Uma's 一 shoe? 気にレースが動きます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。 Yeah, Hishiakabuna might be large enough for that. グラスワンダー花を進む400を切りました。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはグラスワンダー、ペイエムオペラ王、食らいついていくグラスワンダー、強すぎる、完全に抜け出した。200を通過、先頭は依然グラスワンダー、グラスワンダー、足色は衰えない、グラスワンダー。やりました。 Solid win, but kind of way into the last second there, so makes me concerned about the J Cup. とっても体が軽い。今日はいつも以上に動けそうです。 The issue is with the Itsugi's width, so it might end up with the Uma running like a duck does. Yeah, I'm sure Hishiakabuna would be fine. She's like, well, like 9 feet tall. 早く走る。さあ、価値ある時間をあげるわ。 Trying to salvage our speed here. I'm gonna grab corner recovery, because we can't afford to get late start rushed garbage to get in 力 here. が溢れていて平常心を保つのが難しいくらいです。レースはまだでしょうか。 Yeah, I guess this is still not looking great, but our speed and wit at least looks salvageable-ish, maybe? We haven't spent any Rico turns yet either. Alright, we have ads hitting, so I'm gonna let those run, refill my water, and then we'll see if Jacob decides to create a 本番ま rest. では隠してお Stand き right ま back. すね。今の私には勢いがありますし、レースでも追い風に帆を上げて勝利をいただきましょう。なんだか力が溢れていて平常心を保つのが難しいくらいです。レースはまだでしょうか。いつも冷静にと心がけていますが、抑えきれぬたけりもあります。でも本番までは隠しておきますね。今の私には勢いがありますし、レースでも
追い風に帆を上げて勝利をいただきましょう。なんだか力が溢れていて平常心を保つのが難しいくらいです。レースはまだでしょうか。いつも冷静にと心がけていますが、抑えきれぬたけりもあります。でも本番までは隠しておきますね。今の私には勢いがありますし、レースでも追い風に帆を上げて勝利をいただきましょう。なんだか力が溢れていて平常心を保つのが難しいくらいです。レースはまだでしょうか。いつも冷静にと心がけていますが、抑えきれぬたけりもあります。でも本番までは隠しておきますね。Alright, we're back. Ain't it? 今の私 Depends は on. It's a question of the state of Itsuki after the 追 training. い風に帆を上げて I'm sure we could just feed him copious amounts of energy drinks and spicy curry and he'll be ここは fine. 負けられない一番人気7番グラスワンダー。実力は完全に上位です。それではせいざスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは一度 Well, that's why we bought corner 先 recovery, 行 so we 争 can いは use ジン more ボリルドル stamina and フ hopefully 17 still 番 have 1 enough 番 for a 期待通り spurt. の結果を出せるか。1番人気グラスワンダー。さあ激しい先行争いで前に出たのは17番。激しい先頭争い。第1コーナー回って第2コーナー。先頭集団を見ていきましょう。長丁 We 場の definitely レースですが late started, 17 like, 番 close to 早 half く of も our 先頭踊り races で this す。ここで先頭は year. 12番、さらには1番、少し後ろから2番、この辺りまでで先頭集団を形成しています。12番、快調に飛ばして行きます。先頭から後方まで縦長の展開だ。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。先頭12番、レースはよどみなく進んでいます。続いて1番外、17番、4番手に2番グラスワンダー、5番手、2コーナー回って向こう上面。依然先頭は12番、続きました1番、17番、3番手、その後ろから2番、さらにはスペシャルウィーク、さらにグラスワンダー、内でエルコンドルパサー、その外並んでチンボリルドルフ、そしてその内を回って18番、2馬身3馬身開いてオグリーキャップ、外で13番、4番追走、その内並んでエイシンフラッシュ、そしてその外から行ったのはウォッカ、少し後ろから8番、さらにウィニングチケット、残り 1000m を通過。後方2番手に11番、10番、最高峰だ。意気揚々と先頭を行きます。12番、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、大欅を越え4コーナーへ。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。グラスワンダー、ここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのは12番グラスワンダー。花を進むスペシャルウィーク、2番手につけ様子を見守る。最終コーナー、先陣を切ったのはグラスワンダー。4着を切りました。抜け出したのはグラスワンダーだが後続も追いすがる。グラスワンダーリードは1馬身。先頭はグラスワンダー、残り200。グラスワンダー、合わせて先頭に立ったグラスワンダー。 Alright, Rudolph actually helping us with the duel. シンボリルドルフ、追いすがる。 I don't think we definitely wouldn't have won without the duel やっ win. たぞグラスワン。勝利の舞ですね。We pretty much needed. Well, did we do the Arima in Classic? I forget if Grass has Classic Arima. Yeah, she does. Okay, we would have had one more chance to salvage the fans if we failed there. いつもと It wouldn't have made me happy, but there would have been the chance.
What's our... 基礎練習も We gotta get the spear 頑張ります first, ね so that our team will be a little bit stronger for the upcoming Unity. Hmm. 今の私には We also 勢い hit があ some りま slick すし surge レースでも hints. 追い風に帆を上 Should げ be て good, because we usually buy on your left, which I don't think we've unlocked yet. No, I guess we did. So I guess I didn't notice that we completed the nice nature chain. Ooh, but we haven't seen the professor of curvature chain yet. Or no, wait, we have on your left. Right, I forgot that we actually have that. So nice nature is actually not gonna help us that much. I keep forgetting that grass has it inbuilt, so I should be picking a fine motion. いつもレース So if we do a run back, I guess we'll modify the deck. ここは負けられない一番人気10番。それでは But if we get the event, we do get a discount. It's a very small discount, but it will discount our みんな集中してましたね好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダーセイウンスカイ快調に飛ばしていきます。まもなく第4コーナーカーブ。さあ花に立ったのはセイウンスカイ。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はマヤのトップガン。1馬身離れて12番2馬身3馬身開いてダイワスカーレット4番並んでくる1周目のスタンド前にかかっていく。その後ろからヒシアマゾン1馬身差グラスワンダーその外並んでオグリーキャップ11番並んできた。あとは7番3番続いている。少し離れて14番それを見るようにゴールドシップ。その後ろ6番後方2番手に I feel like Grass is trying to get herself boxed in like this. 順位を振り返っていきます。現在1番手はマヤのトップガン続きましたセイウンスカイ後ろ4番外からダイワスカーレットグラスワンダーこの位置につけています。さらには12番外を回ってオグリーキャップヒシアマゾン続いている。その後から11番外目をついてゴールドシップ7番並びかけてきた。1馬身離れて14番その内並んで3番外には6番内でマンハッタンカーフェそして最高峰8番2コーナー回って向こう上面。さらにセイウンスカイ後ろマヤのトップが2馬身3馬身開いて4番残り 1000m を通過。さらにダイワスカーレットグラスワンダー追走すぐに続いてオグリーキャップ1馬身差ヒシアマゾン12番並んできた。さらにはゴールドシップそれを見るように11番少し離れて14番1馬身離れて7番少し離れて6番それを見るように3番セイウンスカイ先頭を進みますがこれは正解でしょうか。セイウンスカイ彼女の客室には合っていますね。第4コーナーカーブ。ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。セイウンスカイ先頭はセイウンスカイこれは強い。200を通過食い下がるゴールドシップ。いざ我が道を Very late progress. 足色を捉えるセイウンスカイ今一着だ。 And of course the cut-in made it so I can't tell what まだ happened. まだ精進すればですね It's annoying. We make our fan count. いつも冷静 Right, and the game's like, yeah, you should be eating long with long S. I guess we do have 400-ish stamina, but like that's only really good for Korea Kikuka show. I don't know if it's gonna be enough here. Although we do have なん corner だか力 recovery. が溢れて I don't know how I feel about. I mean, in theory, we're nature's maybe a little bit low. Okay, yeah, maybe.
Like, our dirt team is the one that probably looks like really good, but otherwise, yeah, I don't know. I think we have to do this. 皆さん行きましょう。注目の2番人気2番 Man. 折り返し今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは8番9番グラスワンダー Unity and training have definitely been quite 1番人気 sketchy メジロマックイーングラスワンダー落ち着かない様子。ちょっと前に出ましたね。長丁場のこのレースですがグラスワンダー早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手はメジロマックイーン8番3番手そして内目をつきましては7番それを見るように9番そしてそのうち待ちかね福 I think about it, Mr. Hand. まもなく第4コーナーカーブ。 Mr. Hands tried to make a real life Umamusume. メジロマックイーンそれを見るように8番その後ろに9番そしてその内を回って Not sure I'm familiar with Mr. Hands, unless you're trying to refer to like Master Hand from the Smash ほど Brothers. 難しいレースになりそうですね。まずは1周目正面スタンド前に上がっていく。 But then I guess I wouldn't know that's supposed to connect グラス either. ワンダーレースはよどみなく進んでいます。続きましたメジロマックイーン3番手9番8番並んでくる1馬身離れて7番さらに5番すぐに続いて里のダイヤモンド1馬身差待ちかね福来たるその後ろに4番あとは1番後方2番手にタマモクロス最後方12番グラスワンダー先頭を進みますがこれは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあれば Queen's really riding us here. I know. We're gonna be able to outrun her. 依然としてグラスワンダー2馬身差メジロマックイーン3番手には7番8番内から行く9番5番手2馬身3馬身開いて I guess in 5番 theory, 外を回り because ます of the easier match, we 内 should, は but 里のダイヤモンドそれを見るように4番少し離れて1番1馬身差タマモクロス12番最後方だ意気揚々と先頭を行きますグラスワンダーどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。2周目の向こう上面に入って変わらず先頭を突き進みますグラスワンダー先頭は相変わらずグラスワンダー1馬身離れてメジロマックイーン3馬身離れて8番4番手に7番少し離れて9番その後待ちかね福来たそれを見るように5番少し離れて里のダイヤモンド1馬身離れて4番それを見るように1番すぐに続いてタマモクロス最後方ポツンと1人12番残り 1000m を通過。依然先頭はグラスワンダーそしてここで先頭はメジロマックイーンそしてその後ろから行くのは8番 So I guess I was right to be concerned about the stamina for 4 this. コーナーへまだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。 Tama's coming in hot there, so she might just take this. グラスワンダー前を狙っているとじりじり詰める待ちかね福来たる Hard to tell. 最終コーナー先陣を切ったのはメジロマックイーン平行まで400外から上がってきたのは待ちかね福来たる先頭は変わらずメジロマックイーン She's not getting enough. Guitars, probably. Yeah, I think Guitar is gonna win 待ち this. かね福来たる足色は衰えない待ちかね福来たるリードは2馬身先頭は待ちかね福来たる待ちかね福来たる1着でゴールイン実力を遺憾なく発揮し不甲斐なさでいっぱいです。 Why? I guess because of all the recovery skills. Because otherwise, she definitely didn't more stamina than either of her teammates and still passed her teammates. And Taiki wants to sprint, huh? So I guess even if we had won that, we still would have won 3-2, but that's pretty yikes for having to go down to the middle fight. We spent 2 valuable turns salvaging our fans, so... This is not being good for us. とっても体が軽い。今日は何を？共に神の手を知れ。
we need to concentrate on stats now too, so it's like, at this point we just hope that the Unity incidentally lines up. さあタチアの時間をあげるわ。準備はできていますから。今日は何を？ご機嫌は Also, where are our gold? とっても体が軽い。 Because neither of our gold skill chains have completed. Granted, I guess I technically only really care about curvature. Because we have on your left, regardless of whether or not Nice Nature shows up. That said, I would like the energy refill from it. But if I can only have one, it would be curvature. この温かな感覚は It's an interesting inspiration. 早く走りたくて Yeah, we got 86 stamina. いけません 60 ね power. 平常心 It's probably not discounted enough, otherwise Rudolph's would have been an interesting inherit. ご機嫌はいかがですか？始めましょう。 You already have practice perfect like twice over, don't you? Huh. Okay, I guess I'll take the skill points. 今日は何？ 張り切っていこう！ These are not exactly the training turns we were looking for. Oh. Alright. There's our hint and our energy from Nice Nature. とっても体が軽い。今日はいつも。 早く張り切っていこう。今日は何を？ This is gonna mess up our energy a bit, but さあ like, タチアの時間をあげるわ。 we need both the speed and the unity here. なんだか力が溢れていて So we're just gonna have to roll with 平常 it. 心を保つのが難しいくらいで。今の私。 いつも 注目の一番人気13番グラスワンダー。実力それでは表スタート。
各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはマヤのトップガン、メジロライアン、名将怒涛、期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、マヤのトップガン、快調に飛ばして行きます。先頭はマヤのトップガン、単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手は名将怒涛、外目をついてメジロライアン、それを見るように11番、すぐに続いて6番、その後ろから8番、1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ花に立ったのはマヤのトップガン、このままリードすることができるか。続いて名将怒涛、その外並んでメジロライアン、そしてその内6番、すぐに続いて11番、内2番、さらに8番、10番、並びかけてきた。その後グラスワンダー、さらには AM オペラを内から行くエアグルーヴ、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。順位を振り返っていきます。依然先頭はマヤのトップガン、続きました名将怒涛、そしてその後ろから行くのはメジロライアン、そしてその内から行ったのは6番、少し離れて11番、少し後ろから2番、少し離れて8番、その外並んで10番、そしてその外から行ったのはスペシャルウィーク、エアグルーヴ、追走、さらにその内からはグラスワンダー、1馬身差17番、内を回ります15番、さらに AM オペラを、そしてその内を回ってゴールドシップ、第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。メジロライアン、ここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのはマヤのトップガン。最後のコーナー、先陣を切ったのはメジロライアン。グラスワンダー、ここで上がってくるグラスワンダー、先頭はグラスワンダー、これは強い。残り200、スペシャルウィーク、追いすがるグラスワンダー、足色は衰えない、強すぎる。 Well, I guess it was fine, but it definitely looked like she was aiming to get herself boxed. Okay, these are definitely looking better for stats. But I don't know about... I don't think it's good enough for the Rudolph team though. But man, it sucks to have to go down to the middle twice. 皆さん、行きましょう。ここは負けられない一番人気青春杯スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはセイウンスカイ、北サンブラック、5番期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、長丁場のこのレースですが北サンブラック早くも先頭に躍り出た。セイウンスカイ並んできた。セイウンスカイと北サンブラック、2人とも花は譲りません。いいライバル関係になりそうですね。北サンブラック快調に飛ばしていきます。先頭から後方まで縦長の展開だ。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。現在1番手は北サンブラック、続きましたセイウンスカイ、大きく離れて10番4番手に5番、少し後ろからラリタブライアン、2馬身差4番、外からグラスワンダー、そして2番外9番、1馬身差1番、後方2番手に6番12番、現在しんがりだ。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ19馬身。順位を振り返っていきます。さらにはセイウンスカイ、そしてその後方には北サンブラック、後ろ10番2馬身3馬身開いて4番、さらにラリタブライアン、その後ろ5番2馬身離れてグラスワンダー、9番続いている。それを見るように2番少し後ろから1番、意気揚々と先頭を行きます。セイウンスカイどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。依然としてセイウンスカイ、続いて北サンブラック大きく離れて10番1馬身差4番、残り1000メートルを通過、ラリタブライアン並びかけてきた。その後3、4馬身開いて5番グラスワンダー並んでくる。それを見るように2番その外並んで9番、まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあ外から先頭を伺うのは北サンブラック、グラスワンダー、外で足を溜めています。グラスワンダー前を狙っているぞ。外から上がってきたのはグラスワンダー、最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはセイウンスカイ、先頭は2人の一騎打ち先頭セイウン。 We're having a bit of a time with Seiya here. 我が道は200
を通過。グラスワンダー並びかけてきた。グラスワンダーすごい足だ。グラスワンダー完全に抜け出した。グラスワンダー勝ち切ってゴール。第2レースを制し That was awfully close for the middle. I can't imagine that going well at all if we tried to challenge Rudolph's team. We still lost one on the medium too. I mean, I guess it was against Suzuka, but still. 始めましょう。日々成長を I'm gonna rest. 'Cause I'm not too impressed by those turns. Damn, still not really impressed. さあカズヤの差を上げるわ。 The game is not helping us here. 張り切っていここの程度の疲れているみたいです。 Also, we still haven't... I don't even know what step we're on anymore, but we haven't seen curvature. So that's another problem. Ah, okay, there's curvature. Relatively late arrival. I considered sabotaging Rudolph. ここは負けられない一番人気。6番 Like tactically putting carrots and sugar cubes on the track to tempt her to fail. I don't think Rudolph would fall for that. スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。これから It might distract Oguri though. 期待通りの結果を出せるか。一番人気グラスワンダーサイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは11番。2コーナー回って向こう正面。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。続いて11番サイレンス鈴鹿と11番2人とも花は譲りません。いいライバル関係になりそうですね。依然先頭はサイレンス鈴鹿続きました。11番3番手にエルコンドルパター14番並びかけてきた。この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭集団を見ていきましょう。先頭は依然サイレンス鈴鹿2馬身リード2馬身3馬身開いて11番そしてエルコンドルパター少し離れて14番大欅を越え4コーナーへまだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。勝負は最後の直線に持ち越されたグラスランダーまだ抑えたままだ。グラスランダー前を狙っているぞ。グラスランダー内で様子を伺う気持ちよく逃げているサイレンス鈴鹿。最後のコーナー先陣を切ったのはサイレンス鈴鹿。残り400突っ込んでくるグラスランダー。先頭は変わらずサイレンス鈴鹿。グラスランダーぐんぐんと上がっていくグラスランダー完全に抜け出した。200を通過食い下がるサイレンス鈴鹿。グラスランダーリードは3馬身。グラスランダー強い走りだ。やりました。 No, I don't even remember why she owns this random G2. Is it like specifically to fight Suzuka or race her? Seems weird to do it at a G2 over a G1 though. Gary mid-race. Timeout, snack break. Possibly. とってもさて今日も
I'm just gonna dump this now. We'll probably get a mood down like immediately, but... 早く That was a sizable lifting, but we need like 5 more of those to even come close to anything いつもトレーニングを間違 useful here. さあタチアの時間をあげるわ。ご機嫌はいかがですか Man, this is just お任せを typical late senior year where we get nothing. 今 Feels の bad, 私に man. は勢いがありますし ここは負けられない1番人気11番。 それでは 年末いざ さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。ダイワスカーレットと13番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、第4コーナーを進んで直線へ向かう。 All we got now is 3 training さあ花に立ったのはダイワスカーレット。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は6 Which I 番 don't think can 13 mathematically 並び give かけ us てきた。すぐ anything に続いてエア close グルー to 1個目の S ホーム rank. ストレッチです。9番追走、その外並んで14番5馬審査成田ブライアン、少し離れてスペシャルウィーク、そしてその後ろから行くのは3番少し離れてゼンノロブロイエイシングフラッシュ、外から行く差がなく4番、その後ろ AM オペラオグラスワンダー、この位置につけています。第1コーナー回って第2コーナー、順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずダイワスカーレット、続いて14番内を回ります。6番4番手エアグルー、内から13番、さらに内から9番、そしてその後方には4番エイシングフラッシュ追走、その内並んでスペシャルウィーク1馬審査グラスワンダー、16番並んでくるゼンノロブロイ、並んできた、その内並んで3番1番外から行く成田ブライアン、続いている TM オペラオ、最後方からのレースになりました。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ7馬身、各馬娘一段となって団子状態の大混戦。残り you're a Daiwa Scarlet fan now? まだリードをキープしています。続きました6番差がなくエアグループ、少し後ろからスペシャルウィーク、さらに14番それを見るようにエイシングフラッシュ、そしてグラスワンダー、それを見るように成田ブライアン、さらには Was 9番 ninth? 少し離れて16番、そしてその内を回って Is 9th place Pump Iron 勝 for 負どころ、 16最後の直線へ Umas? とかけていきます。じりじり詰める I feel like it's supposed to be further 最 back. 後のコーナー、最初に立ち上がったのはスペシャルウィークグラスワンダー、ここで抜け出したグラスワンダー、このまま押し切れるかグラスワンダー、 Or maybe it's because we were barely in 10th during that proc. Maybe it was the game cutting that. Because I'm pretty sure we have to be 10th このレー place. スの主役は間違いなくこの子でした。グラスワンダー2大グランプリを制 You 覇、 always 実 was. 力ナンバーワンを If you say so. ですね いつも冷静にと心がけていますが Steam technically had quite a few spare bursts, but we'll see. Oh yeah, we did get a lot of B ranks. Like, not overwhelmingly, but... It's far from a surefire win, but this is enough to challenge them anyway. Do I want to grab anything else here? And grab on your left. See if we can greed the other tier ones a bit. 皆さん行きましょう Well, we're probably missing the mark, because, like, I don't think
Like I said, I don't think we can mathematically get the stats high enough now. 伸び坂今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか Definitely two made dev senior year turns at the end here. 1番人気リトルココ1番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは1番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは12番4馬審査9番4番手8番第1コーナー回って第2コーナー。先頭は1番単身で飛ばして行きます。 Winning this one is probably on Tama. 離れて9番3番並んでくる。その後 I ろ don't think Grass has enough stamina for グラ this. スワンダー少し後ろから6番それを見るように成田ブライアン。その後ろリトルココさらにタマモクロス外から行く10番11番最後方からのレースになりました。リトルココ果たしてどうでしょうか。馬場状態を確認しながら走っている感じですね。まだ本気ではないですよ。順位を振り返っていきます。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。先頭は変わらず1番続きました12番3馬審査3番1馬審査9番差がなく成田ブライアン。その後リトルココそしてその内を回ってグラスワンダー1馬身離れてタマモクロス1馬審査10番そしてその後ろから行くのは8番後方2番手に6番外から行く11番意気揚々と先頭を行きます。1番どうでしょうこの展開。残り 1000m を通過。先頭は依然1番3馬身リード2馬審査成田ブライアン内で12番その外並んで3番そして内目をつきましては9 Well, 番 we did get iron, 焼きを越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。 Let's see if we got the stamina. 前を狙っているぞ成田ブライアン。ここで抜け出した。さあ外から先頭を伺うのは成田ブライアン。最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはグラスワンダー。グラスワンダー先頭はグラスワンダー。これは強い。4着を切りました。食い下がる成田ブライアン。グラスワンダー Yeah, I guess we're good. 完全に抜け出した。残り200。先頭は依然グラスワンダ I ー。 guess Tama did hit Kokon with the flustered late surges. I think that's a stamina loss. やりました。 She doesn't have enough stamina. You guess she can join Ogiri on the sidelines for a snack break. Possibly. Let's see. Yeah, it is a stamina drop, although... It's not a huge drop, so I'm kind of surprised. We still lost anyway. Rip. よし次こそは。今日は何 Seems about right for how this run was さあ going. 価値ある時間をあげるわ。 I'm not sure how else to say it. Somehow we still hit S rank despite losing to them too. ここは負けられない1番人気6番グラスワンダー。 Really highlights how messed up that race set was. Despite us getting some pretty good Unity turns overall. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダーツインター会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはツインター。このままリードすることができるか。1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭はツインター単身で飛ばして行きます。続きましたセイウンスカイ。その後4番手には当選ジョーダン8番追走少し離れて待ちかねタンポイズ大きく離れてグラスワンダー少し後ろからゼンドロブロイナイスネイチャー追走さらに5番7番並んできた。その内並んで3番外には9番その外並んで13番 They're getting a lot of そして mileage そ out の of 外 that 待ちかね corner. 福来た。それを見るように2番後方2番手に18番15番最後方だ。 Twin Turbo taking the lead. 先頭を進みますがこれは正解でしょうか。セイウンスカイ彼女の客 Yeah, 室に合っていますね。 that's actually technically bad for Twin Turbo with her skill 現在 set. 1番手はセイウンスカイ続いてツインターその後3、4馬身開いて8番内4番2馬身3馬
馬身開いて待ちかねタウントイズ差がなく当選場だ3馬身離れてグラスワンダー1馬身離れて She has a purple skill where if she gets too far into the lead, she loses like 200 stamina. It's really tragic for Twin Turbo. 並んできた1馬身差15番さらには3番外を回って13番少し離れて18番大欅を越え4コーナーへさあいよいよ直線だどのタイミングで誰が仕掛けるのかまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかグラスワンダー外で足を溜めていますグラスワンダー前を狙っているぞさあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったグラスワンダーすごい足で上がってきた栄光まで400一気に上がってくるグラスワンダーグラスワンダー先頭はグラスワンダーこれは強い200を通過 No winning, just let me drop. グラスワンダー Or I'm winning, just let me drop Pit on the track instead. 足の衰えグラスワンダー強いとしか言えない走り I think it's supposed to reflect like Twin Turbo's cockiness, but it is kind of weird. Let's see. Yeah, she has running idle. Moderately increased fatigue when in the lead by too large of a margin. So apparently, I don't know, if she gets too far in the lead, she's like, haha, I'm good. And stops caring about her pacing. She also has G1 averseness, which causes her to lose 40 speed. In pretty much every race she appears in. Yep, this sure is a semi-final soon. 今の私には注目の1番人気2番グラスワンダー。それではゆきさあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。10番と9番この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。 Yeah, all things considered, I think the Bakushin run did 快 better 調に飛ばしていき than ます this. さあ花に立ったのは10番このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはスーパークリーク外12番そのうち並んで7番9番続いている。さらにその外からは15番さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。先頭は10番単身で飛ばしていきます。続いてスーパークリークその後12番外目をついて15番内7番少し離れて9番2馬身離れて13番そのうち並んでグラスワンダーその後からゴールドシップ1馬身離れて16番内から行く5番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身順位を振り返っていきます。10番まだリードをキープしています。続きましたスーパークリーク3番手12番外には9番15番続いている。そしてその後ろから行くのは7番グラスワンダー並んできた。そしてその後方には13番内の方からゴールドシップ外でウイニングチケットそのうち並んで5番そしてその外を回って3番1馬身差ハマモクロスさらに内から16番その外並んでウォッカ内にはアドマイヤベガ後方2番手に成田大臣まもなく第4コーナーカーブ馬娘たちがどう動くか目が離せません。グラスワンダーここで抜け出した。この得点で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。最後のコーナー最初に立ち上がったのはグラスワンダー追いすがるゴールドシップグラスワンダー強い強すぎる完全に抜け出した200を通過グラスワンダー足色は衰えないグラスワンダーリードは5馬身先頭は依然グラスワンダーグラスワン勝利の舞ですね。疲れてる。The barest of token rainbow whip turns いつ there. も冷静にと心がけていますが
注目の1番人気13番。それではいざスタートです。各馬ナイス娘レイトスタート綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。サイレンス鈴鹿とテイエムオペラ王、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは7番、その後から1番、そしてテイエムオペラ王、それを見るようにメジロマックイーン、そしてその外を回ってアグネス・タキオ、ハッピーミーク、並んできた10番、続いているグラスワンダー、この位置につけています。第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。先頭サイレンス鈴鹿、レースはよどみなく進んでいます。続きました7番、外を通りまして1番、その後ろからテイエムオペラ王、メジロマックイーン追走、外からアグネス・タキオ、ハッピーミーク、続いているその外並んで10番、1馬身離れてグラスワンダー、外でエアグループ、内金ヘイロ、そしてその外から行ったのは16番、内から行く12番、さらには8番、後方2番手に9番、第4コーナーを進んで直線 Oh, へ向 never かう。 mind. We fell back enough to 最後の proc 直 it. 線へとかけていきます。 Wow, that was kind of 直 a 線だ。どのタイミングで pointless curvature 出る there. のか。まだ差が。ここから先頭を捉える子は出てくるの Oh か。 no, まだ she's 1 stuck. 以上の差 I が can't tell 捉え because ることができる the のか。 camera angle looks so bad. 2側の舞台はこれから坂がある。グラスワンダー、ここで抜け出した。残り200、強い強いグラスワンダー、リードは2馬身。グラスワンダー、足色は衰えない。2番手争いはエアグーズ、メジロマックイーン、勝ったのはグラスワンダー。最後意地を見せて栄冠を手にしました。勝利の舞ですね。 I think she got stuck for a little bit and then broke out. Which is good, because if you get stuck for too long, then it's just a wasted pump iron. I think I want to run it back with grass, because that derby really, really annoyed me. And then it snowballed into the terrible late senior year, too. Air Groove and McQueen in concert. I don't think I get that combination very often. Might be the first time I've had this combination, actually. Where are the Wonder Twins? We lost them in the last Unity, so they decided to just not show up. Because in order to face them in the final race, we have to beat Team ZS and we have to be an S-rank team. So since we lost to them, I don't know, they're off slacking or something. Yeah, making Tazina's life harder. Probably not. If anything else, it's probably wait, what the? Well, apparently the concert is now burned into the rest of the game. Game?
Uh-oh. Well, this is awkward. Yeah, that's an effect. Actually, if it wasn't for all, like, if we got rid of the glow sticks in the foreground here, having the rest of the concert in the background on the victory screen would actually probably work. It would actually look kind of cool. But the glow sticks are too much, and they're just getting in the way of everything. Alright, well, hopefully the game doesn't have a meltdown from this. I've never seen this happen. Yeah, we fell short on speed. Yeah, this is like... No, I guess it's not... It's kind of behind the Bakushin, at least in the key stats. It's sort of rearranged, so we have more stamina and a little more power than the Bakushin run in exchange for dropping the speed and wit. So, probably overall, it's not too far behind the Bakushin run. It just, the derby problem snowballed into something still quite bad, though. Yeah, the concert is just, like, attached forever. Yeah, I guess to illustrate, this is, like, 40 points behind the Bakushin run. So slightly worse. Why is the game transparent? It's because the Umamusume concert is stuck here. And I'm not sure why. What is this technology? I don't know. I'm hoping it solves itself and doesn't, like, crash the game or anything. Harass is here to stay, maybe. No, it's a 3-star Turf Spark, though. A 2-star power. Ugh. Horrible Light Sparks, though. I guess I'll tag her and see if I decide to keep this. Man, couldn't even get a good Spark set out of that. Ugh. That really hurts to look at. I don't know why, but like the title selection or epithet selection with the glow sticks on it is kind of blinding. Yeah, the concert is just here permanently, apparently. Okay, if we go back to title screen. That... I think it unbroke it. Okay. There we go. The concert is no longer permanently attached to us. Yeah, I don't know what happened there. I didn't click or touch anything. I simply let the concert play, and then it decided it didn't want to leave. I think during the run we had the notification for this. Yeah, okay. Apparently know when to give shoes to in my club, though.
So this should イベント also ミッションは complete こちらで here. がす。 Oh, not quite. はあ I need 5 more team trials. 何から始め So 10ればいい more. べ。精霊活気行くぞ。 Wow, that was a sad 9 spins there. We hit exactly one thing. 勝負服って動きやすくて大好き。あとね、着てると頑張るぞーって Special Week's daughter is in the game? No? It's, いつでも行ける let's ぞ。 see. It's you. If you're talking about the person who was on the bingo there, it's Yukino. Let's see. I forget what type of card she is. Where is she? I appear to have lost her. Okay, we'll do it a different way then. 精霊活気。イベントミッション。私ちゃんとやりきった。胸張ってそう言える。 Wait, did we get the... I must have gotten the last copy without even noticing. Okay, well that makes things even easier. Ah yes, of course, she's a guts card. This is Yukino Bijin. Oh, you're looking at the wiki page? Well, see, Cesario is definitely not in global yet. Which makes me curious, then. How long until she actually released? Or how long did she release? Or before she released in Japan? Wait, where's the data? Okay. She released... She released last year. In September. So that's like 4 years into the game. So that she's definitely not going to be in global for a long time. So yeah, I wouldn't hold your breath if you're looking to pull her at the moment. 雪国根性教えますよ So you're gonna be waiting some ー。 time. ちっちゃい時の話をしたんだ。 Alright, I'm gonna go refill my water and then we will ずっと走ってた。 we'll do a Grass Wonder run back and I'll tweak things a little bit so that we don't have to deal with the stupid B medium. 勝負服って動きやすくて大好き。あとね、着てると頑張るぞーってなれるんだ。トレーナーとの約束絶対守
ちゃんがまた人参くれたんだ。後であげるね。せいちゃんは具合が悪いからお休みなんだよ。サボりじゃないことにしといて。だって。面白そうなイベントだね。早く見に行こうよ、トレーナー。一流のラジオ体操って知ってる？ずっとやってればキングちゃんみたいになれるんだって。すごいね。ねえねえ、雑誌の特集見た？私、勇気をもらえるウマ娘なんだって。えへん。オペちゃんがね、笑うと強くなれるって言ってたの。はあはっはっは。どうかな？うららは元気の子だから転んでもへっちゃらだよ。絆創膏だってあるもんね。みんなと雪合戦もしたいし、こたつでみかんも食べたいし、どっちにしようかな。せいちゃんは具合が悪いからお休みなんだよ。サボりじゃないことにしといて。だって。勝負服って動きやすくて大好き。あとね、着てると頑張るぞーってなれるんだ。農家のおじちゃんがまた人参くれたんだ。後であげるね。Alright, we're back. Oh, you're just dropping weird info stuff you find? Yeah, to my understanding, the Japanese racehorses have a thing going on where a lot of them end up related because they, most of them originate from, like, I guess American racehorses that they bought or whatever for breeding purposes. So it leads to, I guess, some level of awkwardness. Okay, we're gonna grab Fine Motion this time. Since she does a lot more to give us a wit boost compared to the nice nature. And then of course, because we have on your left just through unlocked potential, we don't really need to take nice nature for that with the grass. Alright, well, hopefully this one goes better and the derby doesn't explode in our face. Horse racing is Kaga approved. I mean, that much is obvious, right? After genealogy.
始めましょ What with う。ダイニーは待ち遠しく感じているんです。 what with all the horses leaving the foot units and poor Arden behind? Hey, Grayson, thanks for the raid. 平常 This isn't Gold Ship. Nope. 頑張っていきましょ Although I have... Like, this isn't really the right setup to be trying to get う。今日は何 score も S ranks with Gold Ship. 基礎練習も決して But I did have one that came shockingly close in score. 初心忘れてからずです。 But I was using a more, I guess, traditional deck, shall we say. さて Welcome, Raiders. I assume this is 始めましょう。 this is gonna feel a little different from you compared to FF Tactics. But we are training a horse to win. 水を知る者頑張りますね。 And we're trying to get a high score, which involves getting your stats high. It's very, I guess, RPG-like in that sense. Gold Ship is all the rocking late start and rushed. 参りましょ She does go for that late start, yes. Not so sure about the rushed. う。 Actually, I feel like rushed is against her character. 疲れているみたいです。ごきげん If anything, she's technically not rushed enough. 参りましょう。とってもか Yeah, I don't know about these turns. I guess we'll take power. 頑張りますね。 We technically want to follow fine motion around as much as we can. 参りましょう。 We also want some speed. 146 speed is probably not great for our debut. Yeah, thank you, Condor. 準備はできています。お任せを。 とっても Do you like in most cases when talking strategy and where it comes to Gold 今 Ship? 日はいつも It's just like, yeah, you do whatever. Ooh. Damn, I want to click the wet turn, but I think the power turn is technically better here. Because it hits fine motion and Kita-san. And gives both of them immunity. I wish these were on separate turns, because I want to click both. 参りましょう。 Yeah, that's pretty in line with at least what I've heard of the actual Gold Ship. この程度の疲労 Who just took it easy and did what he wanted to. なんだか力注目の一番人気7番グラスワンダそれではー上空にさあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはグラスワンダー3番6番1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭は3番単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はグラスワンダー You saw some YouTube video about Gold Ship, and pretty much the only time he was acting reasonable was when he was mating and when he was doing fan meetups. 1番意気揚々と先頭を行きます。3番
どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。 That makes sense to me. ですが Because I heard he liked to mug for the camera, which means he's like a people pleaser, of course. 1馬身リード、ここで一気に後続が差を詰めてきた。依然先頭は3番続きました。グラスワンダー2馬身3馬身開いて9番2馬身差6番5番手2番少し離れて5番少し後ろから8番それを見るように4番少し離れて1番3番先頭を進みますがこれは正解でしょうか。3番彼女の客室には合っていますね。第4コーナーカーブ、ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。互いに足を止めている展開。このまま直線での争いになるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。グラスワンダー強すぎる。完全に抜け出した。残り200。これは強い。2番手争いは9番3番先頭は変わらずグラスワンダーグラスワンダーこれは完璧な勝利です。 You also think it was his jockey he hated and he loved his trainer? Maybe he got that backwards. 2着には2番3着9番 I'm not sure if I've heard that one, so I'm not sure about that one. Not sure which order that would be either. There was a story about him thinking he was going to a mating meetup, but instead it was a fan meetup, so he was very well behaved for all the press and fans. Afterwards, the trainer's got the bad end of the stick. Well, I guess he understands how to demagogue, right? Alright. とっても体が軽い。 Wow, that is a very early fine motion chain finished. If I was running a pacer, I would be kind of upset because we didn't get the speed star. 頑張りますね。 We didn't get the speed star hints there, but we're running a late surgery, so we don't care. What's our stamina look like? Technically better than our speed. Alright, well... 早く走りたくて。 Because her そうそう。 her bonus growths are speed power, so technically we would want to actually throw some of those flat bonuses into wit. 始めましょう。 The reason Gold Chef has red shoelaces is because on the Haunts world, red ribbon on their tail means I kick. And we do get the, we do get the drop pick on the camera, so... 参りましょう。 Very tempted to push power here, but like she does actually need to. We do need to make sure she hits a certain stamina threshold before we can feel safe about こ it. の程度の。疲れているみたいです。 とっても。 張り切っていこう。 I do have to do a little bit of speed training here, or else we're gonna start to have problems with our actual races. Like, I mean, I do want to click it a lot in general, but for the moment, we're trying to build friendship and unity more than anything. いつもトレーニングを。 This reminds you, you read something on the wiki that
The owners. トレーナーさんのおかげ You で think す of ね。 Dawa Scarlet? Oh, that her owner's demanded she. Was treated she would be more love than vodka. Oh, that's not. That's I guess maybe a standardized version of what I heard. I heard the main demand is that she has a larger. She have a larger chest than vodka とっても to have 体 her in the game. 速く走りたくて思わず I guess we'll take this spear burst here. We're running out of turns to do this. 疲れているみこの程度の疲労なんということ早く Big wet turn versus big speed turn. But also, we need the spirit burst, because we didn't hit E just off of that first one. さあタチアの時間をあげるわ The game really wants to give me soft step-ins, huh? Okay, there we go. Feeling slightly better about the team now. I guess it's also one way to make her more beloved. True. 注目の一番人気3番グラスワンダ実力はそれではークラス But there was also この a... 娘綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか As far as I understand it, there was also, like... グラスワンダー Because it was a rivalry between Daiwa and Vodka. 一番人気 I think the trainers had a rivalry with each other too, and they probably... Daiwa's probably wanted to make sure they just flat out one-upped Vodka and her trainers. You wonder how many of these demands were just friendly trolling. 離れて17番、6番内から行く第4コーナーを進んで直線へ向かう内から来るか外から Might be partly that. I have to assume because this is basically like extended advertising. They probably also asked for it strategically to make sure the real horse got some extra advertising out of it. Master Grass! Fuji's catching up. 勝利の舞ですね Alright, already our fan situation is much better than last run. Although the big one to not base plant is the Derby, since it's a base of 20,000 fans. Man, Rico decided not to show up either. That's annoying. I guess we take the power turn. We could technically take the speed turn to progress Agnes too. Yeah, fine. We'll do this. Oops, we'll do the speed turn. 頑張りますね This Tachyon is lat or lagging behind, and that's kind of annoying when we're trying to do triple wit. Okay, I'm gonna be upset if we lose or draw this, because our aces are in pretty good shape. 行きましょう12番グラスワンダー
チーム。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待でき So そう we're です。 not really counting on fine motion here, so I guess I'm not too concerned if she late started. 1番人気グラスワンダー、1コーナーから2コーナーへ向かう。3番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは3番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは4番2馬身3馬身開いて9番第2コーナーの丘を越え直線へ。少し後ろからグラスワンダー、そしてその内を回って5番外を回ります。11番内から待機シャトル、外にはオグリーキャップ、2コーナー回って向こう上面。現在1番手は3番、続きました4番1馬身離れて9番外目をついて I didn't actually check on the 5番 front 5番 runners. すぐに続いて11番少し離れて Our 待 opponents 機シャト were ル、 running. 1馬身離れてオグリーキャップ、1馬身差8番、さらにはファインモーション。後方2番手に6番10番最後方からという体勢であります。意気揚々と先頭を行きます。3番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。そしてここで先頭は9番第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。オグリキャップ、ここで抜け出した。4着を切りました。グラスワンダー食らいついていく。最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのはオグリキャップ。オグリキャップ強すぎる。完全に抜け出した。残り2 I 曲 think we're losing to Ogre here. オグリキャップリードは2馬身。やりましたオグリキャップ。 It's annoying. 一歩足りませんでしたか。 How many stats does this ogre have? Although she also has a bajillion skills. We barely won. 私たちの That should not have been that close. 今日はね。張り切っていこう。 Alright, the speed width pendulum is starting. Sort of. 張り切っていこう。早く。 Man, would be sure nice if Rico actually decided to show up too. I really don't want to be doing her entire chain in senior year いつもトレーニ again. ングを待ち遠しく感じているんです。トレーナーさんのおかげですね。 Hey MCH, you just woke up again. Well, welcome back to the land of the living. This is a lot of Unity. I think I'm gonna actually hit this power turn. Because it could theoretically pay dividends down the line. I guess I'll take the late surge or savvy. ごきげん Although we kind of hope that it gets more discounted than just one hint. Damn, I really want to take the Spirit Burst there, but speed turns a double rainbow, so it's more valuable. For some reason, Fine Motion's over there instead of on Wit. 'Cause the Wit turn probably would have been bigger if Fine Motion was actually over there. 今後かはこの程度の疲労。 Nice singular corner adaptant. どうぞ。 I guess it's better than nothing since we're pretty much always picking Professor of Curvature. And I can't complain about the pump iron hints either. 疲れているみたいです。早く走る。
始めましょう。 Any day now, Rico. Thank you. この程度の今の私には Alright, こ Grass. こは負けられない Don't face 1番人 this. 気18番グラスワン。それではすぐさあゲートが開い Oh た no, she was late started その綺麗 again. なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。一番人気グラスワンダー星雲スカイ快調に飛ばしていきます。先頭は星雲スカイ単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは16番。1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ花に立ったのは星雲スカイ。このままリードすることができるか。続いて16番1馬身離れてグラスワンダー But she has more speed this time, 1馬身離れて10番。それを見るように11番3番並びかけてきた。外で15番内から1番ウイニングチケット並んできた。スペシャルウィーク追走。そして内目をつきましては2番その外並んでラリタブライアン内で4番17番外から行く8番続いている。後方2番手に動くか。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。順位を振り返っていきます。現在1番手は16番。続きました星雲スカイ。3番手にエルコンドルパサー。少し後ろから10番少し離れてグラスワンダー。その後ろから11番そしてそのうち3番2馬身3馬身開いてスペシャルウィーク。その外並んでウイニングチケット内から15番外でラリタブライアン。すぐに続いて2番その後から4番8番並んでくる。残り 1000m を通過。17番続いている。1番並んでくる。そしてその外を回って動くか。そして最後方エイシンフラッシュ意気揚々と先頭行きます。16番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。大きな木を越え4コーナーへ星雲スカイ。ここで抜け出した。 I can't tell if this situation is looking better or worse than last run. But she didn't rush this time either, so she should have more 残 stamina. り400グラスワンダー並んできた。先頭2人の競り合いだ。抜け出したのはエルコンドルパサーだが後続も追いすがる。 Come on, don't let Condor pass you. 衰えない追いすがるエルコンドルパサー。まさにグラスワンダー。 Okay. グラスワンダー Yeah, the speed and not being rushed actually allowing her to still win despite the late start. 見事勝利したのはグラスワンダー。勝利の Hooray! We don't need to spend extra turns making up for the lost fans. Now we just need to make sure we win one of at least the J Cup or Rima. さて I really don't care which it is, just as long as we win one. Winning both would be nice too. に神の手を置いて But yeah, just in case the game's feeling extra temperamental. ご機嫌はい張り切っていこう。いつも冷静 It should be more than fine. What are we at again? Yeah, that stamina might be a little sketch for long, but the other team should be 今の私には fine winning this. 皆さん行きましょう。 Even the game itself agrees. Tadunu is usually not very good at assessment. そこそこスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。
先頭はミホのブルボン、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはグラスワンダー、さらには3番、さらにその内からは4番、それを見るように11番、7番、内から行くアグネスタキオ、並びかけてきた。外にはライズシャワー、その内並んで8番、差がなく12番、まもなく第4コーナーカーブ、ミホのブルボン、快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはミホのブルボン、このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は4番、1馬身離れてグラスワンダー、1馬身差アグネスタキオ、1個目のホームストレッチです。外から行く3番、1馬身離れて7番、その外並んでライスシャワー、少し離れて11番、それを見るように8番、少し離れて12番、後方2番手に1番。 I'm actually not sure if Rice has any debuffs that are gonna hit Borbin. ミホのブルボン、どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。第1コーナー回って第2コーナー、津軽海峡からの風が冷たく頬を打つ函館のターフ。順位を振り返っていきます。依然先頭はミホのブルボン、続いて4番、あとはグラスワンダー、少し後ろから3番、少し離れてアグネスタキオ、少し後ろから11番、 That would probably be 1馬身離れて7番、12 the 番、 main way 並ん we'd でくる win 2 this 周 if 目 we の向こう did. 上面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。残り 1000m を通過、先頭は相変わらずミホのブルボン、 Granted, 続きました well, グラスワンダー、 I'm actually not sure how much 3番 stamina 4 that 番手に Borbin 4番、 has, 少し離れて but it's probably 1馬身離れ fairly て high. 11番、ライスシャワー、外から行く、さらに内から The game really likes to give excessive amounts of stamina to named opponents who are front running, with good reason, I guess, because they need 先頭を it. 進みますが、これは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。第4コーナーカーブ、ここからスパート、一気にレースが動きます。残り400、さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。抜け出したのはグラスワンダーだが後続も追いすがる。残り200、ミホのブルボン、食らいついてゆく。 We might actually win this. Yeah, barely pulling ahead. リードは2馬身、グラスワンダー1着でゴールイン。実力を遺憾なく発揮し、レース I を bet it's a running style difference too. Because I bet that Borbin has more base stamina than us. 369. Actually, no. Okay. Huh. Well, that's a clean sweep then. And immediately, typical summer. What are good turns? Wit turn is probably a little bit better here. 一緒に頑張ろう。とっても張り切っていこう。日々 Technically not completely useless classic summer, but I don't know, nothing but single rainbows is pretty eh. And that first turn technically didn't even have anything good, so pretty ouch. I'm really tempted to take the Unity here, but 今日は何を？基礎練習も決して。 yeah, alright, well, 参りましょう。 do that. ご機嫌はい So I don't want to completely neglect it, because then we start losing steam. 早く走りたくて
Oh yeah, I guess I haven't done anything with Rico yet. Whoops. 観察させてもらうね。 But if we get too far off track chasing the Unity, then we just end up with no stats, and that's pretty bad too. 張り切っていこう。ご機嫌はいかがですか？う。一緒に頑張ろう。 Alright, our team Unity is looking worse compared to last run, 万全。 but our stats are a bit 最高 better. の走りをお見せしますね。注目の1番人気7番。それではセットスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目し Not ま as しょう。 much as I'd 先行 like 争い to は be 8 by 番 there. 13番エルコンドルバッサー。期待通りの結果を出せるか。1番人気 We had two more training turns that the last one didn't. 13番早くも先頭に躍り出た。1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭行ったのは I guess I can probably blame 8番 Summer Camp for being 8番 fairly 13 lethargic 2 for 人の競り合 that. いは続いている。2人がレースを作りそうですね。先頭をかけます13番。続いて8番激しい先頭争い。そしてグラスワンダー外目をついて11番オグリーキャップ5番手エルコンドルパッサー。続いている2馬身3馬身開いて18番。そしてその後方にはエイシングフラッシュ。その内並んでチンボリルドルフ1馬身離れてスペシャルウィーク外で10番。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身。順位を振り返っていきます。現在1番手は8番13番並んでくる3番手に11番1馬身差グラスワンダー差がなくオグリーキャップ。その後ろエルコンドルバッサー。そしてそのうち18番後からチンボリルドルフ。その後エイシングフラッシュ1馬身離れてスペシャルウィーク。それを見るように10番1馬身離れて6番内ウイニングチケット。その外並んでウォッカ残り 1000m を通過。9番続いている14番追走。後方2番手に16番そして最後方15番意気揚々と先頭を行きます。8番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナー11番ここで抜け出した。まだ Somewhat questionable. このまま直線での争いになるのか。さあ内から先頭を伺うのは11番グラスワンダー。前を狙っているぞ。最後のコーナー最初に立ち上がったのはグラスワンダー。400を切りました。グラスワンダーリードは1馬身。食い下がるオグリキャップグラスワンダー。先頭はグラスワンダー。 Okay, we're getting it 残り200 now. グラスワンダー。 That initial distance where Ogiri was like completely lined up with us was definitely worrisome, and I think that last spurt there demonstrated because Ogiri gained a lot of ground there. So if we were actually shoulder to shoulder going into that stretch, then she would have outrun Grass. Yeah, looks like I'm gonna be clicking this entire chain in the senior year anyway. Or maybe not. Yeah, none of these are really worth clicking here, so maybe... this is a waste of the energy recovery, but whatever. Now, ここは負けられない1番人気1番。それでは年末さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。 So we would also like to win this, but technically we're not super heartbroken if we don't. 結果を出せるか。1番人気グラスワンダー第4コーナーを進んで直線へ向かう。セイウンスカイ快調に飛ばして行きます。
さあ花に立ったのは星雲スカイ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはダイワスカーレット。2馬身3馬身開いてグラスワンダー。まずは1周の I think 正面スタンド前に入った technically 400 4番手に stamina は should be 7番 enough. 1馬身差12番少し後ろからマヤのトップガン。その後から3番1馬身差マンハッタンカーフェ。4番並びかけてきた外を通りまして8番15番並んできた内をついて5番そして外目をつきましてはオグリーキャップ。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。順位を振り返っていきます。現在1番手は星雲スカイ、続いてダイワスカーレット、グラスワンダー、ここにいた。4番手に7番マヤのトップガン、5番手その後12番2馬身3馬身開いて3番2馬身差4番それを見るように15番その内並んでマンハッタンカーフェ。それを見るように8番1馬身離れて5番その後ゼンノロブロイ、さらにゴールドシップ。後方2番手に11番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身。ここで先頭はダイワスカーレット、続きました星雲スカイ。残り 1000m を通過。その後ろにグラスワンダー So 2 I 馬身差 think- 7番1馬身離れて12番 think その後ろ Scarlet から just マ used ヤ her のトップ unique ガン there. 後ろ3番その後3、4馬身開いてマンハッタンカーフェ。それを見るように4番少し離れて15番その後5番 So we probably overtake her and win 1馬身差 now. ゴールドシップ。そして内目をつきましてはゼンドロブロイ。まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ差がある。ここから先頭を捉えるとは出てくるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。星雲スカイ食い下がるグラスワンダー、強い強すぎる。完全に抜け出した。200を通過。グラスワンダーリードは8馬身。これは強いグラスワンダー。足色は衰えない。グラスワンダー Okay いけ then. ない走り。次のレースが今から。勝利の舞ですね。 Not quite a distance win, but was pushing in on it. Alright, well we're set on all the fans we need for a unique upgrade. We're probably gonna have a bad long matchup again, just because like we haven't been improving stamina a ton. The 今 team. の私にはいつも冷静。 True, why な is んだか probably because of Tactician. I can't imagine the stats we have. We should be more than capable of winning the mile. 今の私 So I have the medium considered. I guess we could flip and stack the medium. いつもなんだか So now we're like intentionally giving up long, but 皆さん行きましょう。 we should have good odds to win the other 4 races. 注目の So 2番 we, 人気 we'll bank on getting 3 of those. いよいスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。 Definitely didn't 誰 want が to see 先 a 頭 late に抜け出すか start 注 there. 目しましょう。先行争いは12番7番待機シャトル期待通りの結果を出せるか。1番人気メジロドーベル7番先頭に立ちました。第1コーナーは第2コーナー7番快調に飛ばしていきます。
さあ花に立ったのは7番。このままリードすることができるか。続いて12番、7番と12番、序盤からやり合っています。ハイペースで流れる展開もありえますね。第2コーナーの丘を越え直線へ。ここで先頭は12番。続きました7番2馬身差待機シャトル。4番手にはグラスワンダー。それを見るようにアグネスタキオン。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。現在1番手は7番。1馬身離れて12番。1馬身差待機シャトル。1馬身離れてグラスワンダー。差がなくアグネスタキオン。この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭集団を見ていきましょう。先頭は変わらず7番1馬身差待機シャトル。3番手に12番1馬身差グラスワンダー。差がなくアグネスタキオン。そしてその内からいたのは9番。さらには2番外メジロドーベル。さらに3番第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。待機シャトル。ここで抜け出した。栄光まで400。まだ先頭は動かない。 Looks like Taiki might actually be the one to take first here. いざ Well, 我が道を here's that coming in behind. 待機シャトル。先頭は待機シャトル。これは強い。200を通過。待機シャトル。リードは Don't get overtaken by it over. 足色は怒らない。今度同時にゴールイン。待機シャトルはまだまだ精進せねばですね。 Ooh. Damn, Dover actually did outstat us quite a bit. But Taiki made it work. If we hadn't won that one, we would have actually lost all Unity. Yikes. Alright, this gives us leeway though to take the middle fight in the final non-Zenith Unity. So we'll see if it comes down to that or not. Man, what is going on? These turns are... 始めましょう。 There's something alright. Hopefully all these spirit bursts I'm setting up actually pay off. 観察させてもらうよ。 The game has just told me lol no before, so... Wow, yeah. 始めましょう。 参りましょう。 準備は一緒に頑張ろう。 Dudes, we're getting all these spirit bursts on turns that are otherwise technically not that impressive. I don't know how to feel about this. Alright, we're gonna hold those. 待ち遠しく この温かな感覚は Wow. That was a pretty scammy inspiration. Not really any two ways about it. 始めましょう。 Take the nimble navigator hints. 準備はでき観察させてもらうよ。早く張り切っていこう。
Yeah, we're getting some pretty good whip turns here, but I don't know if it's fast enough. After all that relative lethargy. 準備はできていますから。 I guess we'll find out. We still need to get these Rico turns in too. なんだか今の私 Well, I guess we got max pump iron. Or I didn't even notice that. I'll do that. Learn that and then flip over to Blade Surgeon here. ここは負けられない1番人気18番グラスワンダー。それでは今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは5番7番テイエムオペラを期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー。 We're gonna need a real good senior summer camp さあ here 花に though. 立ったのは5番。このままリードすることができるか。2番手 Especially after 先頭を that 狙うのは inspiration. 7番テイエムオペラを3番手。さらにはエアグルーヴ。1馬身離れてマヤのトップが1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭から後方まで間延びした展開です。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。先頭5番レースはよどみなく進ん Yeah, で huge key reverser. 7番3番手にエアグルーヴ4番手には TM オペラを5番手8番少し離れてマヤのトップがそしてその内を回って4番その後ろグラスワンダー第2コーナーを抜け向こう上面に入った順位を振り返っていきます。5番まだリードをキープしています。続きました7番1馬審査エアグルー He's so ヴ late 4 on 番手に thinking that they don't want to get out 5 of 番 the 手に cage. 8番 Well, マヤのトップが hopefully that doesn't 4 happen. 番それを見るようにメジロライアングラスワンダーここにいます。スペシャルウィーク続いている。少し後ろから1番1馬審査ゴールドシップ少し後ろから16番1馬審査9番差がなくデンノロブロイ1馬審査11番後方2番手に6番13番最後方からのレースになりました。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか I think we're still too far for it. 最後の Pump 直 iron 面です。 here. まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。気持ちよく逃げている5番。さあこれから坂2側の舞台はこれから坂がある。いざ我が道を内から仕掛けたのはグラスワンダー。グラスワンダーぐんぐんと上がっていく。グラスワンダー完全に抜け出した200を通過追いすがるスペシャルウィークグラスワンダー Yes, it doesn't matter 足 though. を衰えない後ろを突き放してグラスワンダーゴールイン圧巻の勝利の舞ですね。Alright, now, how does our team look? We just hit like 4 spear bursts. Surely we have Omega stats. 今の私の Really? We only have 1 B ranker? I guess Agnes Digital just like stole all of the stats. I guess Kita-san got some of it too. I don't know. Yeah, we have 9 spear bursts. How do we not have more stats? Alright, fine. I guess we're gonna have to do this one. 皆さん行きましょう。 8番グラスワンダー。 青春 Something does not add up with that math. スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。9番と10番この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー9番快調に飛ばして行きます。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのは9番
このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは10番、その後3、4馬身開いて待機シャトル、第2コーナーの丘を越え直線へ。1馬身離れて4番、5番手、1番、それを見るように6番、さらに外からチーキング Getting this digital channel, your inner Ogiri and numbing up all the luck and stats, I guess. 先頭からしんがりまでおよそ13馬身。先頭は変わらず9番、続きました10番、2馬身3馬身開いて待機シャトル、その後3、4馬身開いて4番、5番手にはグラスワンダー、その内並んで1番シーキングザパース、並んでくる、それを見るようにメジロドーム、そしてその後方には6番、2馬身3馬身開いて12番、後方2番手に5番、そして最後方2番、意気揚々と先頭を行きます9番。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、まもなく第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。400を切りました。待機シャトル、ここで抜け出した。先頭は見合ったまま、果たして抜け出すのは誰か。グラスワンダー並びかけてきた。残り200、グラスワンダー完全に抜け出した。グラスワンダー足色は衰えない。追いすがる待機シャトル、グラスワンダー今1着でゴールイン。やりました。 Clean sweep. 私たちの勝利です。 I still don't think we could have taken the A rank team. I mean, I guess there's a chance we could have, but it was definitely less than secure. 張り切っていこう。 Ooh, S rank during the senior summer. I mean, I guess we do have 9 Spirit Bursts. 観察させてもらうよ。とってもから観察させてもらうよ。ピピ Ooh, there we go. There's a nice speed turn. 59 speed. Let's go. Alright, that was a pretty good senior summer camp. ご機嫌はいかが。 You could have definitely given us more to work with, but it's what I'd call satisfactory. Ah, really? この程度 Double mood down, huh? 疲れているみたいです。 Actually, we lost energy from でも that too. Damn. いけますから。 Game really came out swinging on that one. 準備は万全。ここは負けられない一番人気。それでは抜けるいざ。スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。 We're already kind of on the edge of I don't know. So that might have just like completely stopped us from getting to 1200. 単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは5番、第2コーナーを抜け向こう上面に入った。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。 still lands mystery. 5番、1馬審査、 Can't 8番、 hurt me in エ other ルコンドルバッサ games. ー並んでくる。それを見るようにオグリーキャップ、少し後ろから1番、3番並びかけてきた。少し離れて10番、それを見るように12番、少し後ろからウォッカ、グラスワンダー並びかけてきた。その内並んでナイスネイチャー、内を回って4番、それを見るように18番、2番並んでくる。その後16番、後方2番手に13番、大欅を越え4コーナーへ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。グラスワンダーここから仕掛けどころだ。気持ちよく逃げているサイレンス鈴鹿。グラスワンダー外で足を溜めています。Didn't proc pump iron, huh? さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったグラスワンダー。 Maybe she was still too far forward. 突っ込んでくるグラスワンダー。まくって上がってくるグラスワンダー。グラスワンダーすごい足だ。200を通過。グラスワンダー足色は衰えない。グラスワンダーリードは2馬身。これはすごい。2番手争いはサイレンス鈴鹿、エルコンドルバーサー大楽勝だ。グラス
ました。 G2 really shouldn't have looked that AP, but oh well. Alright, I'm gonna go refill my water because we got ads sitting, so I'm gonna let those run and then we'll see if we can make something out of this. Got 7 training turns, and we have to use one of those on Wreck. We'll see, I guess. So, I'll be right back. ご機嫌はいかがですか？今日も頑張りましょう。どんなメニューもお任せください。悠々とこなしてまいりますので。心地のいい陽気ですね。軽々走れそうな気分です。いつもトレーニングを待ち遠しく感じているんです。トレーナーさんのおかげですね。今日もよろしくお願いいたします。しっかり鍛えてまいりましょう。準備はできていますから、いつでも声をかけてくださいね。ご機嫌はいかがですか？今日も頑張りましょう。今日は何も？基礎練習も決して手を抜いたりはしませんよ。初心忘れてからずです。心地のいい陽気ですね。軽々走れそうな気分です。どんなメニューもお任せください。悠々とこなしてまいりますので。今日もよろしくお願いいたします。しっかり鍛えてまいりましょう。 Alright, and we're back. T-Ring Saga the Hammer has a base hit rate of 37. Yikes. Ooh, now that's a wet turn. Nice. 観察させてもらうよ。 Could have been bigger if we hadn't lost our mood. Damn, this is all super scattered. Alright, maybe this is where we hit Rico for the mood boost again. Oh, really? So rough. 始めましょう。準備は God damn it. I knew that was gonna happen too, but we had to risk it. 参りましょう。
標に向けての調整もバッチリ決まりましたね。本番 I wouldn't want to accidentally hit my target. True. そろそろレースが始まりますよ。平常心でいけませんね。I guess we could take that. That's unlikely to improve any hints at this point. Could probably greed everything else. Maybe grab curvature. It's not as discounted as I'd like, but we might need a little bit of extra ink here. 準備は Not necessarily for the Urima, but for the Zenith race after this. But if we're gonna be skilling up for that, we might as well use it in the Urima for extra safety. それでは年末スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは7番、6番、16番期待通りの結果を出せるか。1番人気 So we have 3 trading turns left. We really want 早くも先頭に躍り出た。先頭から大き a く big wit turn, then I guess a big speed turn and a big wit turn, or 2 big wit turns and a big speed さら turn. にメジロマックイーン2馬身3馬身開いてグラスワンダー外を通りまして Chance of the game giving all that to us スタンドの大歓声に迎えられながら are pretty slim. 馬娘たちが走り抜ける。その内並んで4番少し後ろからスペシャルウィーク、その外並んでナイスネイチャー、後ろエイシングフラッシュ、14番続いている。5番並んでくる後方2番手にジンボリルドルフ、全のロブロイ最高峰だ。1コーナーから2コーナーへ向かう。順位を振り返っていきます。先頭は変わらず7番続いてビワハヤ、 Getting super その後ろ nuked on メジ that ロマックイーン、 6% あとは really 16 sucked. 番差がなく6番少し離れて3番、さらにナイスネイチャー1馬審査グラスワンダー内で4番エイシングフラッシュ追走チンボリルドルフ内から行く。14番続いている。さらに8番差がなくスペシャルウィーク、その外並んで全のロブロイ、5番最後方からという体勢であります。7番先頭を進みますが Because if we were actually up on all that stats, we might have been on target, but 残り 1000m now I don't think there's any way. 先頭からしんがりまでおよそ9馬身。7番まだリードをキープしています。続きま It's した between the classic summer, the senior inspiration, and then that fail. It's too much sabotage. 内を回って3番ジンボリルドルフ並びかけてきた。スペシャルウィーク並んできた。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。グラスワンダーここで抜け出した。中山の直線の短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。食い下がるナイスネイチャー。グラスワンダー速い速い、もはや独走状態。残り200。グラスワンダー足色は衰えない。グラスワンダーリードは6馬身。強すぎる。先頭は依然グラスワンダーグラスワンダー、これは完勝利の舞ですね。 Yeah, it's definitely, now that we're at the arena here, it's also too late to pick up like a freak fast learner. So we can't even have like the game throw a bunch of SP discount at us. 目標に向け Alright, at least a number of these got to B rank. Not too many people hitting stat caps. Alright, this should be okay. 皆さん行きましょう。ここは負けられない一番 This is a relatively strong team. Not guaranteed to win, but fairly good odds. スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。注目のグラスワンダー
少し後方に位置取りましたね。この位置なら周囲の様子を伺います。冷静にレースを進めてますね。先頭集団を見ていきましょう。先頭を行ったのは1番、2番手の位置で先頭を伺うのは待機シャトル、3番手9番、そして At the very least, it looks much, much better than the team we were fielding in the last run. 11番、1馬審査6番、後ろ5番、8番、並んできた後方2番手に2番、そして最後方12番、意気揚々と先頭を行きます。1番、どうでしょうこの展開。かぶってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、大けやきを越え4コーナーへ互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。グラスワンダー外で足を溜めています。グラスワンダー前を狙っているぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。グラスワンダーまだ抑えたままだ。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った。外から飛んできたのはグラスワンダー。平行まで400飛び込んできたグラスワンダー。グラスワンダーすごい足で上がってきた。グラスワンダー完全に抜け出した。200を通過。グラスワンダー足色は衰えない。グラスワンダーリードは2馬身。先頭はイテグ。グラスワンダー Didn't need it, but that's definitely a question mark. 他の馬娘たちをねじ伏せ。Alright, 2 more wins. 4-1. We lost the medium race. 私たちの勝利です。 So we only lost it by a nose, so it was really close to just us clean sweeping Zenith. Damn. It's not as big as I would have liked it. Man. 観察させてもらう。 Feels bad, man. 目標に向けての調整もここは負けられない一番人 This is one of those so close yet so far runs. 気。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。一番人気グラスワンダーツインターボ快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはツインターボ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは17番 Even if we get a full speed stack and a full width 外 stack, から行く。すぐに続いてゴールドシチー、そして外目をつきましては5番、さらには or even 2 full すぐに width 続いて stacks too, that would be 12番 fine. さらに内富士奇跡1馬身離れて8番1馬身差キングフェイドそのうち並んでグラスワンダー1馬身差10番あとは1番 I don't think 13 we- 番外から行く I don't think we さらに quite get 11 high 番 enough. 最後方2番意気揚々と先頭を行きます。ツインターボどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが、第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。グラスなんかここから仕掛けどころだ。じりじり詰める待機シャトル待機シャトルここで抜け出した。内から仕掛けていざ我が道を。さあこれから坂2側の舞台はこれから坂がある。グラスワンダー飛んでくるグラスワンダー勢いよく上がってくるぞ。グラスワンダー抜け出した。残り200追いすがる待機シャトルグラスワンダー足色は衰えない。 How about some delicious night owl frogs? Well, we're not gonna be resting, so we can't get any of those. ですね。ご機嫌はいかがですか。 We do have some 今 spirit 日も頑張り bursts. ましょう。 It's big width spirit bursts. Which of these do I go for? Because we're definitely locked into going for a wit one next turn. The speed one is worth more overall stats. But if we pick the wit now, then we could pick wit or speed if it's good next turn. Whereas if we pick speed now and we get a good speed but not a good wit, then
we're gonna be stuck gambling on like a 50 or 60 bail chance. Yeah, I think we do wait here. お任せを。準備は万全。 Now I 目標に guess 向けての調整も。 we hope for a good speed turn. 注目の一番人気 I think the last two turns have been weak enough that it's just there's absolutely no hope at this point. いざ。スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。一番人気グラスワンダー、1コーナーから2コーナーへ向かうミホのブルボン、快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはミホのブルボン。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は4番、3番手には菱明ボノ、その後菱アマゾン、少し後ろから1番ミホのブルボン上がっていきます。先頭はミホのブルボン、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を Imagine if we handguns through on those two turns and had the extra 80 or 80 speed and like 30 power. 1馬身リード。続きました4番、外を回って菱アマゾン、内を回って菱明ボノ、桜 It might actually be looking okay despite the bad classic summer and the bad senior そしてその内から inspiration. 行ったのは10番、その外並んで14番、内から But the 1, 2, 3 wombo combo is probably too 少し much. 離れてオグリキャップ、それを見るように成田大臣、後方2番手に15番、第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。この直線で勝負が決まるぞ。さあ内から先頭を伺うのは菱アマゾン。中山の直線が短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。グラスワンダー、ここで抜け出した。上がってまいりましたグラスワンダー。残り200、グラスワンダーリードは2馬身。これはすごい。グラスワンダー足色は衰えない。先頭はグラスワンダー、変わらない大楽勝だ。グラスワン勝利の舞ですね。いつも取れ。We got it's on power for Spirit Burst. So that's 40, or else we get slightly more by clicking power, but the stamina is not going to be worth as much as the power speed together. So this probably like relatively evens out. Man. Its run definitely ending on a bit of a whimper. So 目 sad. 標に向けての調整もバッチリ決まりましたね。そろそろレースが始まり。勝ちは十分に狙える3番人気18番グラスワンダー。3番人気ではありま Back す to が、 Forest Girls. Indeed we are. You may have lurked during the other game. それではいざ。美しい。 Well, I appreciate it. You may have noticed that there were also horses in that game. スタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。マルゼンスキーとアイネス・フージン、この2人が競り合っているぞ。 You're only going to be at 8k carats for the Kitazan リタ banner. ーグラス、マルゼンスキー快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはマルゼンスキ Bit ー。 of an oof, but I guess fingers 2番手の位置 crossed. で先頭を伺うのは1番、3番手にアイネス・フージン、さらに2番、17番、追走 Alright, リター 9K. グラス、ここにいます。あとは So, 12番、 yeah, 2馬身 9K is グラスワンダー、 pretty そして oof 内目をつきましては for, アマモクロス、その外並んで16番、その後ろからリ The number トルココ、内10番、その後ろ Number of copies required to make Kitasan like fully functional. 少し離れて14番、後方 You に saved since you decided to go 第 for 4 it. コーナーカーブ。 内から来 Yeah, るか so 外 the から odds 来る will be か、 pretty 最後の long, 局面です。 but この直線 hopefully で勝負が決まるぞ。 you can get your 前 copies. を狙っているぞ。さあここから先頭を伺うのはリターグラス。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。残り4分、最後のコーナー、先陣を切ったのはマルゼンスキー。ここでかわして先頭は Just Sacker? 先頭2人の競り合いだ。残り200。 Like Kitasan? グラスワンダーリードは1馬身。 Are we firing friends now? Is that how this works? 1着でゴールイン。実力
力を遺憾なく発揮しレースを制 You're not a good enough friend. You're fired. URA ファイナルズ決勝勝利の舞ですね。You got the free card and upgrade still, so if you can get 2. Yeah, that would get you to level 45, Kita. Which is definitely... not full power, but it at least gets you a significant amount of specialty boost. Oh, sacking her means get her in the first round of polls? Wouldn't that be some... Get all 3 copies in the first round of polls. It could happen, true. It's fairly unlikely, but it could. Wit didn't get to 1,000 either, so we got 1140 speed, 931 power, 994 wit, 672 stamina. Actually, Guts got the 410. So what can we do with the SP then? Yeah, we didn't get a Slick Surge hint, so on your left is at full price. That's a bit oof. No stopping me. Guess we do Rushing Gale. Which leaves us with... Could do Ignited Spirit. Go with the flow as an option. Unyielding Spirit. Is there something we can combo with? Because we could do Late Surge or Corners. There's not enough for that. Alright, let's see. So Unyielding Spirit. Go with the flow. That leaves us 52. Do we have enough? That's not enough for firm conditions. We're 6 short. We could get Hakodate Racecourse. Pretty much a filler. I guess otherwise... No, we didn't even... That's another thing. Rico showed up late, so we missed out on some stats and sympathy, which we could have gotten as a filler instead of Hakodate. Sad. Well... I think this is our best functional stat. That gets us up to 4 gold skills total, and then we have... two tier 1s, a savvy skill, a throwaway green, and then pump iron. So yeah, this probably gets like well into 13,000. It's just... It could have been so much better. You hope you get a few SSR, even if not her. Just get your support cards better. Yeah, I guess she is in there with Condor, and Condor is a pretty good support card. You hate pulling on supports, you want the Kimono Girl so bad. Yeah, the trainees are pretty attractive, aren't they? But the support cards are required to make them functional. It's the
Gotcha, catch-22, I guess. You kinda need both. So I guess you're pushed towards pulling out the most powerful support card of all, the credit card. Yeah, 13-8, damn. Because if we hadn't lost those 2 turns, we could have had kept speed. It would have allowed us to take one of the lesser wit turns instead of speed turns too, so we probably would have been over 1,000 there. We would have at least had 950 power if we kept at speed via speed turns. I'm not sure if that would have actually reached 14.5. Probably not. Man. So I guess the bad senior inspiration was where it really killed a bit. 走りへのこだわりに果てはありませんね。 So it's sad. Well, I kind of want to try to run her back again. 今日のテストは And we can't do another Bakushin because I don't have my own Seiyun. And we're out of Boros. Once you swipe once, it's easier to do again. It's true. 勝負服って動きやすくて大好き。あとね、着てると I definitely applaud your self-control. プラスワンダー。 Alright, we need to swap the Condor too, because as tempting as it is to go in with 100 power worth of blue sparks, we're just gonna die on the medium and long races with that stamina. What do I have here? Condor is my best affinity too. If we do this with nature, it's probably... Actually... Probably do the Mayano here, because it gets us the medium and then evens out our stamina and power. So it's 54-54, I'll be a little bit weaker than our Blue Sparks with the Boro, which was 63-63. But that's just how it's gonna have to be. Using my own Ryan, because she's weaker, but there's just no other way about it. I can't wait until they expand Boros to 5. Because there's enough RNG dealing with the actual training, making parents such a pain. And I'm allowed to say that too, because after dealing with trying to make parents for Rimaharu for like months on end, it definitely sucks to be grinding through that many runs and not end up getting what you need.
Thoughts on Silent Suzuka for the upcoming cup? I mean, it's medium, right? So, if you build in enough recovery and stamina, should be able to do the usual groundwork angling. And Suzuka's got the runaway thing going for her, so... gives her more buffer for setting off angling. Did I beat it? Beat which? You mean the career? Oh, you know what? I guess I was so laser focused on the score too, I forgot to click the concert too. Oh, the Arima Keenan. Yeah, I beat that a while back. I didn't show you the Haru too, I still got her. Where is she in here? She's like barely over. Wait, what? Oh, it's because it's going in the other direction. Wait, why is it going in that direction? Huh? Well, whatever. Should be this one? Yeah. Sprinter stay. Because she wasn't undefeated, unfortunately. But Sprinter stay. So, as the Arima Keenan win. So many best girls, I know. I ended up with some pretty funny Harus throughout all the attempts. Pretty sure I've got at least a couple with, like, S-Turf. That didn't manage to succeed, unfortunately. It was a real project, because, even though I had some really good runs, I just didn't have the luck to actually win. So it took, like, 200 some attempts. Alright. See if Ras can make it happen this time. She has an unfortunately larger disadvantage, but maybe the game will play nice. Yeah, I got Turf Day long to be. Noting that run, where I won with Haru with that was the only run where I got 5 aptitudes across the 2 inspirations. I had 2 runs aside from that I got 4, and there was maybe only like a dozen or so, or no, I guess there's probably like a couple dozen where I got 3. Just to put it into perspective, how terrible the compatibility treats Haru for actually proccing the aptitudes. Out of those couple hundred, there was like, if we count all the ones where I got 3 as actually usable runs, there was maybe 35-ish. And the rest were all 1, 2, or even mostly 0 aptitude. Probably at least half of them we just didn't get any aptitude procs, period. Actually, probably the most insane one, I think, was... I had 2 in one night where I got to
I think it was a turf, and got no long procs. And I somehow managed to also push my speed up to like 1150. So I had 1150 speed that was debuffed by 40%, and then a turf. But we still couldn't get it to work. It was very frustrating getting those two that night because we didn't even get to try in earnest because both of those Arima attempts late started. I was actually mad. Both of those were fairly close to the day we won. Yeah, it was like a week before. Yeah, the week later is when we got the win. At least if I remember correctly. It was at most 2 weeks later that the win happened. But I think it was just one week gap. Yeah, we're going for it. Yeah, I think we got basically every placement under the sun. Above like well, no, actually I think maybe 60 or no wait, 15th and 14th are maybe ones that we didn't get, but like we basically got everything from 2nd through 13th at minimum during the course of all that. Things were pretty messed up. But yeah, the big thing that makes it a problem is how much RNG is involved in just getting the aptitudes. Because for whatever reason, Cygames decided that Haru should have half the amount of compatibility with any given horse that other horses have with each other. And the kind of havoc that wreaks on the odds to get anything out of inspirations is very ugly. We don't need the mood, so I guess we're taking the energy. Oh, we got the big energy too. Thanks, Tannhauser. ここは負けられない一番人気8番グラスワンダー。それではいざスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。1番とグラスワンダー。 No, I will admit that it's legitimately funny to kind of trace how much things escalated as I started trying to build better and better legacies for her. 4番、2番並んでくる5番続いている外で6番それを見るように3番少し後ろから7番1馬審査9番意気揚々と先頭へ行きます1番どうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません息を入れるタイミングがあればいいですが2コーナー回って向こう上面依然として1番続いて
Because initially I was okay with like legacies that were provided 7 long 7 turn, which got us the D&D, but also I didn't realize just how bad the penalties actually were overall. お互いに牽制し合っているようですね So I think my initial assumptions were like, well, if we get C and C, we're probably okay, right? If we just have enough raw stats. But you have to be absurdly lucky to win with double C's. 変わらない食い下がる5番グラスワンダーリードは4馬身2番手争いは5番4番後ろに突き放してグラスワンダー今勝利ですこの子にかなう馬娘はいるの So that eventually escalated into having 9 of each pink spark. And then from there trying to get better white and blue sparks while maintaining the pink sparks. On top of actually finding, like, spreadsheets and whatever that provided me the actual, like, approximated odds of rolling the aptitudes and other skills at certain compatibility levels. And it's crazy how much the game hides on that, too. Because the base compatibility issues can be somewhat compensated for by having, shared races between the legacies. And it took me forever to figure out what the heck was going on with that. Because I was just going off of base compatibility at first, and I was getting results in the preview here that didn't line up, because my initial setup was... can't remember exactly. It was like Rice and someone else. It was like probably a Rice and Tachyon chain, which has like no base compatibility with Haru. It's super bad. But I noticed at some point, some of them were actually pushing circle compatibility, and when they shouldn't have. And it took me forever to figure out what that other factor was. Because no one on the, I guess, English side of the internet for this game had that knowledge. It wasn't until Kron finally found a spreadsheet, a Google spreadsheet from somewhere that actually had it. And it finally made sense. Did I finish my event? As in, like, the archery event? Because I've been doing the maximum amount of runs without dipping into toughness stuff. I'm at, like, 450,000-ish. So nowhere close. But it's only been a few days, and I haven't been using anything that boosts event point gain. I don't think we've done a Spirit Burst, have we? Yeah, we have a few turns, but this unity has been a bit weak. Which is concerning. I guess we're doing real good on friendship, though.
think almost everyone's orange. And it's just like Halo is not there. Of course, Riko's orange and she's not showing up to give me her event. Typical. Neither of these are even close to setting up a Spirit Burst either. Alright, I guess we are desperately trying to get everyone stand up on normal white unity. This can surely only end well. 注目の1番人気2番 それではクラシさ You did a Bakushin run with all guts people for fun. You got an A+, was kind of funny. Yeah, the Guts Max Dumos are definitely quite comical. I think I ran into... I'm pretty sure I ran into a rice shower. Was it in Team Trials? I think it was Team Trials I ran into. It was like an S rank rice shower the other week. And she just had like it was like 1,000 plus speed, 1,000 power, and then 1,200 guts. It's just like, where's stamina? And also, I was astonished that she managed to live through her career that way. It's always really funny to see stuff like that. Grass? Don't lose to the generics. She lost to the generics. Well, I guess it's enough to do the derby at least. Wow, actually, everyone else named lost to 2 generics. What even happened in this race? Like, I was watching it and I still don't understand how this random pacer Aeneas outran everyone. You want to build a front runner for this upcoming cup, but getting the green skills loop here to get is so hard. Yeah. Yeah, the groundwork stuff really sucks. It's why I usually don't even want to deal with it. But if you want a competitive front runner, you absolutely have to do it. Oh boy. Yeah, speed is giving us the best unity here. We're getting two more regular unity out of this, which puts us at what, 15? We actually have a couple of E-rank, 3 E-rankers. So maybe we, maybe we put them all in the A slot and, hope for the best. I wish Tachyon or Fine Motion were better at long racing here. Alright, we're gonna do this. We're gonna put Kita on the long team.
Move fine motion over to medium. Oh, this is gonna be ugly.注目の一番人気3番。さあスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは2番12番グラスワンダー。先頭は2番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは5番その外並んで11番グラスワンダー。ここにいます。差がなく12番内から10番内で4番サンバシーサー9番そのうち並んで6番1馬シーサー。 Yeah, I imagine that the support cards you probably need for that probably look pretty messed up. 2番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。まだ牽制し合っているのか互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。第3コーナーの4番 Doesn't runaway always proc if you're front running? Because it should be a guaranteed green skill, right? ここからスパート。一気にレースが動きます。先頭は見合ったまま Most green skills are guaranteed if you meet the conditions unless you're lucky 7 for some reason. リードは1馬身200を通過グラスワンダー。足色は衰えない先頭グラスワンダー。しかしその差はわずか。 Ooh, barely. 今ゴール。 Yikes. 勝ったのはグラスワンダー。 Yeah, according to Gamatora, runaway will always proc as long as you're running front runner. 3着に入ったのは2番。 So, actually, that should help Suzuka need fewer other green skills. So you just need 2 other green skills, then I think, in order to have enough for your groundwork. Of course, the catch after that is groundwork is also a wit check, which is so troll. Yeah, front runner straightaway. Or front runner straightaway is a velocity skill though. Like that should just be a wits check. Are you thinking of some other skill? That's why you have issues. Yeah, because the, like the whatever running style, straightaway or corners is just like a standard velocity skill with wit check. Oh boy, another draw. Well, this sure is a run now. Technically, the game could play nice for us. We'll have to see if it actually does so, though. Rico showing up 2 turns into the classic gear to rub salt in the wound, of course. Oh, their blades are just savvy. Cornered up tint, I guess.
These turns aren't exactly what I'd call the gameplay nice. さて I guess we're getting all the wit spirit brushes. Our runners will be so super smart. ご機嫌頑張りますね準備はできているさあカズヤの時間をあげる Man, わ all these spirit bursts, that would have been really nice to be able to set off, you know, before we drew against Unity 1. この温かな感覚は I like the long list of singular hints. That's very cute. 今日はいつも以上に動けそうです今日は何を At least we got decent-ish 手を抜いたりはしませんね stats here. Actually, this is 写真 a は little bit more than should be expected for having weaker blue sparks. I suppose that it's probably credited to... No, wait, I think the Derby Spark is just guts, so no, I guess we don't credit that to the Derby 声をか Spark. けてくださいねいつもトレーニングを間違さて Feel like we might be losing a bit of momentum here. 早く Dude, how many Spirit Bursts was that we hit? Are we up to なんだ 4 か now? 力が溢れていて 3. 平常心を保つのが難しいくらいですいつも冷静にと心がけていますが抑えきれぬ Do we do a early late surger swap? 注目の一番人 I think we're gonna run late surge 気 for グラ this スワン race. ダ Alright, Grass, don't get そ stuck. れではいざさあゲート Hey, we didn't late start 3 times in a row in the 綺麗なスタ Derby. ートを切りましたみんな集中してましたね好 It's レ a ースが Christmas 期待できそうです miracle. 期待通りの結果を出せるか一番人気グラスワンダーセイウンスカイ快調に飛ばして行きますさあ花に立ったのはセイウンスカイこのままリードすることができるか第1コーナー回って第2コーナー先頭はセイウンスカイ単身で飛ばして行きます先頭から大きく離されて2番手はビワハヤヒデライズシャワー3番手外を回ってマチカネタンホイズ外で16番内でエルコンドルパサーその外並んで13番その後34馬身開いてスペシャルウィーク少し離れて2番1馬身離れて6番外で18番11番並びかけてきた差がなくグラスワンダー17番並びかけてきたグラスワンダー上がっていきますスタミナを切 If らさないか心配 rushed で in す and someone hit us with a 入って debuff. 先頭はセイウンスカイ順位を振り返っていき That's ま really す annoying. 先頭セイウンスカイレースはよどみなく進んでいます続いてビワハヤヒデ1馬身離れてマチカネタンホイズその内並んでライズシャワーすぐに続いて16番少し後ろからエルコンドルパサー1馬身離れて13番外から行くスペシャルウィーク2馬身3馬身開いて2番17番続いているその内並んで11番その外並んで18番残り 1000m を通過すぐに続いてアドマイヤーベガ6番並んでくるグラスワンダーここにいますそれを見るように1番後方2番手に8番最後方15番大け焼きを越え4コーナーへまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかこの直線で勝負が決まるぞさあ内から先頭を伺うのはセイウンスカイグラスワンダー外で足を溜めていますグラスワンダー前を狙っているぞいざ
我が道は Well, this is gonna be an uphill battle. 先陣を切ったのはビワ早口で残り400スペシャルウィーク抜け出した外を回っていったのはグラスワンダー突っ込んでくるスペシャルウィークスペシャルウィークリードは1馬身200を通過追いすがるエルコンドルパーカー God damn it, man. エルコンドルパー I カ think ー we're getting 5th and we're gonna be stuck with ass for fans. Or did we even? We might have lost there. We might have to 不 clock 甲斐な this. さでいっぱいです No, damn. I almost wish we would have had to clock. That's so ass, man. Like, could we just get a derby where we don't get debuffed by late start or rushed? さて今日もよろしくお願いいたしますしっかり鍛えてまいりましょう Let's say you want to run Silent Suzuka for this upcoming cup. Like angling and scheming, so you would inherit that from a Saiyan Sky Legacy. 基礎練習も決して手を Because you 抜いたりは basically しませんよ you basically want that plus groundwork, so you set up being in the lead, staying in the lead, and then having angling and scheming go off so that you get even farther into the lead. And then you hope you don't get run down by the late surgers and end closers afterward. いつでも声をかけてくださいね How do we fix this? ご機嫌はいかがですか Because we don't even qualify for this. Yeah, 20,000. Yeah, we're definitely not going for that. 今日もよろしくお願いいたします So we might have to schedule the 鍛えてまいりましょう those row stakes. Row stakes and all comers there. Does it even generate enough? Japan Cup is like 25,000, right? We apparently have enough to do the Queen Elizabeth II. That's not gonna get us enough by its on its own. Right. Yeah, there, 25,000. It's gonna be another one of those runs, I guess. I'm gonna schedule all these so that I have a reminder, but we're not gonna do all of them. I'll probably try to do like Rose Stakes into Queen Elizabeth II or something. とっても体が軽い今日は早く走りたくてご機嫌は張り切っていこうなんだか Alright, can we at least have like some good news on this front? Why are we running along with... the game really likes to do that to us, but I guess we're technically one with the best stamina. Geigers. 今の私には勢いがありますしレースでも追い風に帆を上げて勝利をいただきましょう Yeah, I'm holding carrots so I can go for Christmas Ogre, Tamama Cross, and New Year's Haru, and those all happen like back to back to いつも back. 冷静にと心がけています So that's why I'm sitting on a huge stockpile, because I expect that stockpile to be gone by the end of January. 本番までは隠しておきますね Alright, we do have ads coming up. I'm gonna go refill my water and then we'll do this. Oh yeah, I guess we're super overstated for this E-rank because we drew the last Unity. Yay!
Alright, be right back. Alright, and we're... 皆さん行きましょう。ここは負けられない一番。 Alright, I'm still on late, so well, we probably actually want that for a long race. What's up once I get them once? 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは6番、2番、ライズシャワー、期待通りの結果 I guess I'm saving the 90,000 under the assumption that I'll have to go to pity on all of them. さあ、花に But 立ったのは6番 I guess if I get them early, it would probably depend on how early it is. 5番、すぐに続いて12番、1番 Yeah, we just debuffed that entire blob of pace 先頭は chasers. 6番、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは2番、3番手には1番、その外並んで12番、差がなく5番、それを見るようにライスシャワー。 Yikes, Rice is さらに4番、 vicious. 1馬審査グラスワンダー、少し離れて9 Um, 番、少し後ろから10番、 Yeah, I think 8番、7番、 if it happens early, it'll probably depend. どうでしょうこの展開。ち
if I'm close enough to Pity anyway, I might just go the rest of the way to Pity and get the 2 copies so I can throw statues at the shop in order to 4-star it. ここにいます。第2コーナーの丘を越え直線へ。内から1番少し離れて9番、それを見るように4番少し後ろから8番、そしてその内から行ったのは7番最後方10 But 番。 I guess if it happens really early, like I get it immediately, then I probably just save the carrots for the next. 激しくなっています。残り 1000m 通過。現在1番手は6番。I'm not exactly sure what I'd call or say for the thresholds for any of that, though. I'll probably have to think it over a bit. さらにその外からは7番内、10番、8番追走、さらに4番ポツンと1人、1番ライスシャワー。先頭を進みますが、これは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。第4コーナーを進んで直線へ向かう。栄光まで400、食い下がるライスシャワー。最後のコーナー、先陣を切ったのはグラスワンダー。グラスワンダー速い速い、もはや独走状態。残り200、余裕の走りだ。2番手との差は縮まらず、これは勝負後。グラスワンダー大差で今ゴールイン。 Almost cut away before anyone else reached the finish line. Fun times. That was still a distance win. Nice. Alright. I would have been very miffed if we didn't clean sweep that. All things considered. とっても辛い。 Damn, fighting 2 really good turns fighting each other. Yeah, grab speed. We're gonna want to make sure our unity is higher in order to try to make up for the fact that we missed out on the rare facility upgrades. Which means we probably need to be aggressive too about going against opposing teams. So I don't think I'll be able to, unless I think we have absolutely no chance. I don't think we'll be able to afford to step down to the middle battle. この程度の疲労、なんということは。Hijirate, indeed. 観察させてもらう。 So we had a good turn during that. 疲れている。 Oof, feels bad to give up this turn. Although, that 21% risk この is 程度の。 it's too much, especially when we need these fans. 注目の1番人気9番グラスワンダー。 Oh, that Derby fiasco definitely put us in a really bad そ spot. れでは抜けるよ。いざ。今スタートが切られました。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはダイワスカーレット10番11番、期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、ダイワスカーレット快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはダイワスカーレット。 I'm not sure. I haven't, because I don't have my own Suzuka to experiment with it. But to my understanding, it's not like something that's like a game winner runaway. But it's definitely enough. It's an advantage that Suzuka kind of needs to be able to get far enough in front. 先頭は依然ダイワスカーレット1馬身リード。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬 But it is also something where you have to make sure you have enough stamina for it. 内で様子を伺う。さあ外から先頭を伺うのは11番グラスワンダー。 I think at the moment it might be tricky to get that. いざ。我が道は。 さあこれから坂、井川の舞台はこれから坂がある。グラスワンダー先端を目指して加速するグラスワンダー。見事なごぼう抜きを見せる。20
角を通過ノッカー苦しいけど粘っている並んでくるグラスワンダーグラスワンダー抜け出したグラスワンダー But I don't think you're gonna outrun Summer Marzensky without having that set up for Suzuka. ウォンカー3着に入ったのはダイワスカーレット やりました。 It's unfortunately one of those things where you're probably just gonna have to end up dealing with it. Yeah, you need to line up groundwork, which... I guess to be fair with that one, every front runner has to deal with that. 疲れている。この程度の疲労、なんということは。 You know what, I'll just do the yellow comers. And then we'll cancel the Elizabeth Cup. Unless something goes super bad here, but like, it's a G2. If Grass throws a G2, then the run's probably over. さあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。 We're already in a precarious situation as it is. Never mind. If she decides to start losing easy things. 快調に飛ばして行きます。先頭は9番単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて You want Marzensky so 第 bad. 1コーナー回って第2コーナー。さあ花に立ったのは9番。 As in, just Marzensky, like, no matter what form, or do you want a specific version of her? ここまでが先頭集団。先頭集団を見ていきましょう。先頭は依然9番サンバシンリード。続きまして16番ビワハヤヒデ3番手。それを見るようにヒシアマゾン。5番手にグラスワンダー。2馬身3馬身開いて1番。さらに3番内をついて2番。その外並んでキングヘイロー。内で5番。さらに8番10番追走。すぐに続いてナイスネイチャー6番並んできた。さらにジンボリルドルフ少し後ろから12番外から13番意気揚々と先頭を行きます。9番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。さあ先頭に立ったのは16番。続いて9番3番手にはビワハヤヒデ。そしてその内から行ったのはヒシアマゾン。グラスワンダー並びかけてきた。1馬身離れて1番差がなく3番。その後ろにキングヘイロー。1馬身差2番。それを見るように10番第4コーナーを進んで You're really hoping doing a lot of polls on the Kitasan banner will help grow your supports. You missed out on so many ここで Umas. 抜け出した。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのはグラスワンダー。 Yeah, I would assume you'd 速い速い you'd get some decent stuff there. Like, 食らいついてゆく強すぎるグラスワンダー。足色は衰えない。2番手争いは like with 9K, 西アマゾングラスワンダー強い走りだ。 I think outside of Kitasan herself or Condor, オールカマーを制しましたグラスワンダーの完 you'd 勝。 probably want to hope for like a bunch of copies of SRs. Because they're much easier to stack up merges of. Especially since month to month you can use cleats to pull the Make debut SR Plus banner. So you can use those to try to get the final merges on some of that stuff too. We're missing two like really good speed turns here. God damn the game. But now, of course, now we have garbage turns here. Things definitely feel really cooked now. Let's cancel this. 準備はできていますから。お任せを。
we missed 2 really good speed turns unless we're going into 今の next 私に speed は star. 勢いが We're あ going り into ますし senior year with like really crap 追い風 stats. 注目の1番人気9番。それではいざ正解。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは4番、17番、16番、期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、4番快調に飛ばして行きます。さあ激しい先行争いで前に出たのは4番。第1コーナー回って第2コーナー、先頭集団を見ていきましょう。さあ鼻に立てのは4番。このままリードすることができるか。16番追走、4番、16番、2人の競り合いは続いている。いいライバル関係になりそうですね。現在1番手は4番、続いて16番、1馬身離れて6番、4番手に14番、1馬身離れて17番、さらにチンボリルドルフ、2馬身3馬身開いてスペシャルウィーク内の方からエルコンドルパサー、少し後ろから18番、さらにはオグリーキャップ、2コーナー回って向こう上面。先頭は相変わらず4番、続きました6番、16番、3番手、1馬身離れて14番、それを見るように17番、内からチンボリルドルフ、外を回ります。スペシャルウィーク1馬身離れてエルコンドルパサー、1馬身差オグリーキャップ、1馬身離れて18番、その外並んでグラスワンダー、1馬身離れて15番、そしてその後ろから行くのはウイニングチケット、その後3番エイシングフラッシュ追走、残り 1000m を通過、外を回って動くか。後方2番手に10番、最後方8番、4番、先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦。完全に予想外でした。大けやきを越え4コーナーへ。6番、ここで抜け出した。先頭は見合ったまま。果たして抜け出すのは誰か。さあ内から先頭を伺うのはオグリキャップ、グラスワンダー、前を狙っているぞ。最終コーナーを曲がって Don't get stuck on 最初に立ち上がったのは spec. オグリキャップ、前は2人がしのぎを削る。栄光まで400、オグリキャップリードは1馬身、オグリキャップ足色を We're getting stuck 外からグラ doing スワンダー、基本的な末足200を通過、食い下がるグラスワンダー。先頭は I don't think we can outrun a Gary here. 人も譲らない熾烈 Yeah, な we didn't. 今ゴールイン。一歩足りませんでしたか。This run is a disaster. You do like how everyone is in the pool when you wish one day Full City will come home after your Kita-san arc. It's one of those things that's both a good thing and a bad thing. Because then the pool starts inflating and then getting anything specifically from a spook ご機 is 嫌はいかがですか。 so unlikely. さて今日もよろしく。さあ価値ある God, サ these バ stats リ are pretty は yikes. 準備 Oof. は万全。最高の走りを。 I'm losing the mood. This is all just like slowly going downhill. それではいざ。年末の After the Derby pushed it head first さあゲー down the トが hill 開い anyway. た。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、セイウンスカイ、快調に飛ばして行きます。第4コーナーを進んで直線へ向かう。先頭はセイウンスカイ、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは Being a chance is good. You say that その後 now until you start 2 getting 番 dupes. 外からチンボリルドルフ、ダイワスカーレット5番手、さらにその内からは4番。 I mean, I guess at least with dupes it helps you work towards 馬娘たちが走り抜け unlocking る。それを見る potential, ように or 7 not 番、その unlocking 内並ん potential, で unlock, オグリー star キャッ unlock. プ、8番並んできた。さらにはグラスワンダー、そしてその外を回ってヒシアマゾン、1馬審査13番、そして内目をつきましては12番、そしてその内から行ったのはエイ
イシンフラッシュ。第1コーナー回って第2コーナーグラスワンダー。落ち着かない様子。ちょっと前に出ましたね。順位を振り返っていきます。現在1番手はマヤのトップガン、続いてセイウンスカイ、およそ5馬身開いてダイワスカーレット、1馬身差2番差がなくジンボリルドルフ、さらに4番その外並んで8番後からオグリーキャップ、1馬身差グラスワンダー7番続いている、さらに外からヒシアマゾン、さらに内からエイシングフラッシュ、 Good like 差がな mine. く12番向こう上面に入って先頭はマヤのトップガン、マヤのトップガンまだリードをキープしています。続きましたセイウンスカイ、残り 1000m を通過、2馬身差ダイワスカーレット、後からジンボリルドルフ、そして2番少し後ろから4番、そしてその内から行ったのは8番外を回りますオグリーキャップ、グラスワンダーここにいた、差がなくヒシアマゾン、2馬身3馬身開いて7番外から行く、12番1馬身離れてエイシングフラッシュ、その後から13番まもなく第4コーナーカーブ、ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。中山の直線が短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。この直線で勝負が決まるぞ。外から上がってきたのはグラスワンダー、マヤのトップガン。いざ我が道は。残り200、マヤのトップガン突き放せ、マヤのトップガン足色は衰えない、マヤのトップガンリードは1馬身。 See, she didn't need luck. Grass needed the luck. 足りませんでしたか。Barely hanging on. Do we? Are we gonna have enough fans? We probably miss our last up. Well, I guess it doesn't matter. そろそ This ろ run is like so screwed. Like everything that can go wrong is going wrong. 目標に向けて。準備は。Yeah, our stats are shit, our unity is shit. 皆さん行きましょう。実力は引けを取りません。2番人気は注目の Our fans are shit. スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは11番藤木関、2番先頭をかけます。11番2番手の位置で先頭を伺うのは藤木関、ファインモーション3番手内尾 I don't think there's, even with like the godliest turns in every single turn of senior year, I don't think this run can recover. そして外目を突き出しては7番内から行く5番、そして最高峰1番意気揚々と先頭を行きます。11番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、各馬娘一打となって団子状態の大混戦。お互いに牽制し合っているようですね。依然として11番続いてファインモーション3番手2番、そしてその後ろから行くのは西のフラワー7番続いている。そのうち並んで藤木関、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか最後の局面です。互いに足を止めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。ファインモーション The game can feel free to prove me wrong まだ though. 差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあ最終コーナーを曲がる。我が道は。 But also we need to not crater during the unity races. 200を通過ブラスランカー食い下がるファインモーション。 And I don't know if the other teams are going to be able to pull off 2 more wins. 足りませんでしたか。Barely. Well, okay. 私たちの勝ち。 Well, we continue to be on the most extreme of life support, I suppose. This is exactly the kind of run that would win Unity to just become even more cursed. I mean, I've had a number of runs like that, where it has no business beating Zenith, but it does, and the run before that had a team that was much stronger and just rose to Zenith for no reason. 参りましょう。
Yeah, I don't think the game is very interested in proving me wrong here. 一緒に頑張ろう。いつも一緒に頑張ろう。今日は張り切っていこう。 Yep, sure is still sabotaging us. いつもトレーニングを待ち遠しく感じているんです。 I do have the fan fest coming up. お任せを。 I'll let that recover our mood. 準備は。さあ、価値ある時間をあげるわ。この温かな感覚は。 Nice front runner, Brock. いつもトレーニン So グを was 待ち遠しく感じているんです。 there to go. トレーナーさんのおかげですね。 There it is. 早く走りたくて Alright. 思わずそわそわと Oof. Not much for いけませ stats. んね。平常心。 Four corner recovery is cute, but I mean, it'll help us not die, but that's not really. That's super bare bones. I guess the discount on Pump Iron's 今日も okay, 頑張 but りましょう。 super yikes. 張り切っていこう。疲れているみたいです。さ張り切っていこう。この程度の These turns are so awful. 疲れている。 Why? この程度の疲労。 I mean, I guess it's unrecoverable, so maybe I'd be more angry if we were getting good turns. いつも冷静にと心がけていますが、なんだか力。注目の Any idea when Major of Arden is available? 人気と実力。 それでは Should have bought Pump Iron. Well, we can do it after this. 今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。 I can look up 名 her 称だと7番エアグルーブ期待通りの結果を出せるか。 Japanese release 1番 date, 人 I 気 guess. グラスワンダー。先頭は7番単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手は9番12番並んできた。4番手にメジロマックイーン、1馬身差名称だと内をついてエアグルーブ、その外並んでゴールドシティ、1馬身離れて13番1コーナーから2コーナーへ向かう7番快調に飛ばしていきます。 So her original version was released 続いて9番12番3番 2022, so that's what, like 3 years in? 続いている少し後ろからメジロマックイーン、外でエアグルーブ、1馬身差6番グラスワンダー。 So global is probably like スペシャルウィーク2コー at ナー least a year and a half off of 順位 her. 振り返っていきます。依然として7番続きました。9番少し後ろから12番名称 So you're gonna be waiting for a while, most likely.
その外並んでエアグレーブゴールドシティ水槽うちスペシャルウィーク1馬身離れて6番少し離れて TM オペラ王グラスワンダーここにいたそれを見るように13番そのうち並んでゴールドシップ少し後ろから14番さらには5番そのうち並んで11番後方2番手に16番10番現在 Here's so you get so in love. Yeah, still in love is definitely one like at least 3.5 years, even at the accelerated schedules. That was this year for the Japanese servers. ここで抜け出した最後のコーナー最初に立ち上がっいざ我が道を並びかけてたのはブラスマンダーブラスマンダー気をつけ We're stuck on McQueen's fat butt. Okay, it's looking better. 勝利の舞です I still have no idea what we're gonna do about fans for. So yeah, we still need to get another 10,000-ish because the Mainichi is not gonna get remotely enough for us. And Arima Keenan is too late. 今の私には Also, we need to not die on Unity. It's an important detail. Sure, I don't think we... No, we did get curvature. Alright, I'm gonna grab corner recovery too because our stamina isn't very good. Man, speed start with a prepared to pass hint is just so troll too. いつも冷静にと心が皆さん行きましょう注目の1番人気折り返しスタートです各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー桜爆心王快調に飛ばしていきます。先頭は桜爆心王単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手は8番そのうち並んで1番2馬身3馬身開いてバンブーメモリー外には西のフラワーグラスワンダーここにいた。そしてその外から行ったのは9番それを見るように5番1馬身離れて2番少し後ろから4番後方2番手 Still in Love is in Party Dash if you want to play. Get and play that game. 桜爆心王どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。 Although it's a little pricey at full price. 第4コーナーカーブ馬娘たちがどう動くか目が離せません。互いに足を溜めている展開。このまま直線での争いになるのか。さあ外から先頭を伺うのはグラスワンダー。まだ抑えたままだグラスワンダー。内で様子を伺うグラスワンダー。前を狙っていると Thanks for the follow, test player. 我が道はグラスワンダー並んできた。さあこれから坂2側の舞台はこれから坂があるグラスワンダー。ぐんぐんと上がっていくグラスワンダー。ここで抜け出した200を通過追いすがるバンブーメモリーグラスワンダー。リードは1馬身グラスワンダー。8色は衰えないお見事グラスワンダー。やりました。 We still lost one of them to Suzuka. 私たちの勝利です。とっても体が軽い。We're probably not getting to A rank in a timely manner either, which probably means we're also not getting to S rank team, period. Oh, really now? Okay. Well, if we beat Zenith, then maybe we hit it, but also we have to beat Zenith. とってもか This is such a weak turn. Can we do...
could do the Kokura Kinen. Would that be 成 enough? 長を実感します。 The Mainichi is worth 6,700, 味 so わえ that ない感覚だ would be well over とっても体 10,000. が軽い。 No, I don't think that's いつも以 enough. 上に動けそうです。 What's our fan bonus? Perks. So we are at 70%. So what's the exact amount here? So 4,100 思わずそ plus わそわといけません 6,700. ね。平常心、平常心。 Yeah, there's no way this is enough, right? 18,360 would actually be enough, shockingly. If we get first place in both. 日々 I think we have 成 to... 長を実感します。 Yeah, I guess we have to get first place in the Mainichi, so... Oh boy. Racing in the middle of summer, too. こ You こは can 負けられ tell... ない一番人気6番 You can tell the runs and dire straits when we have to do that. Also, we're only at 600 wits, so like... それでは荒れたていざスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中して Even ました getting ね。 triple 好レー wit スが期待で rainbow きそうです。先 turns 行争いは1番 just 16番 like 5 or 6 times in a row would not be remotely 1番 enough 人気 to グラ recover スワンダ the ー wit. 1番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは1番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は10番、さらには16番、さらに菱山ぞ少し離れて17番、1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭は1番、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは16番、少し離れて菱山ぞ差がなく10番、第2コーナーの丘を越え直線へ17番、追走。それを見るように3番、グラスワンダーここにいます。さらに外ウィニングチケット、少し後ろから4番、その外並んでエイシングフラッシュ、内から行く12番、向こう上面に入って先頭は1番。順位を振り返っていきます。依然として1番続きました菱山ぞ3番手16番、その内並んで10番、3番追走。少し後ろから17番グラスワンダーここにいた。そして12番少し後ろからウィニングチケット、さらに外からエイシングフラッシュ4番追走。15番並んでくる。そして内目をつきましては7番差がなく11番、外を回って8番、その内並んで2番、後方2番手に9番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。残り400、まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはグラスワンダー。菱山さん追いすがる。残り200、先頭はグラスワンダー。 Even though our stats aren't very good, it should... I would be very worried if we didn't like completely crush this G3 at this point. やりました。 早く Well, guess there's one big wit stat. 今日は Which is 何 impressive, I guess. Man, 2,700 from a double rainbow? Really? It's so lethargic. 観察させてもらうよ。いつも観察させてもらうよ。なんだか力が溢れていて注目の1番人気9番。それでは抜けるよ。いざスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダーこれから第2コーナーへかかっていきます。
サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは11番。2コーナー回って向こう正面。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。続いて11番外、13番少し離れて3番。5番手にはエルコンドルパサー。内から6番。2馬身離れてグラスワンダー。それを見るように12番。そのうち並んでオグリキャップ。少し離れてウォッカ。2馬身離れて5番。そのうち並んでナイスネイチャー。そして4番サイレンス鈴鹿。先頭を進みま This す race が is so weird, especially with only サイレ like ンス鈴 13 鹿彼 runners 女の in 客 it. 室には合っていますね。先頭は相変わらずサイレンス鈴鹿。大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。グラスランダー外で足を止めています。グラスランダー前を狙っているぞ。気持ちよく逃げているサイレンス鈴鹿。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはサイレンス鈴鹿。400を切りました。グラスワンダーすごい足で上がってきた。グラスワンダーここで抜け出した。グラスワンダーこのまま押し切れるか。残り200。グラスランダー足色は衰えない。グラスランダーリードは5馬身。強い強い。先頭はグラスワンダー変わらない。グラスワンダー強い走りだ。やりました。How many turns do we have? I think we have 2 Rico turns left, which kind of messes things up a bit. No, we have 1, okay. 張り切っていこう。ご機嫌はいかがで。 Really limping to the end here. We're like trying so hard to scrape together whatever stats we can, but 準備はできている。いつもトレーニングを間違とっても観察させてもらうよ。いつも冷静にと心がけていますが、抑え。we had so few spirit bursts that we only got ignited speed 1 hint. Feels bad, man. なんだか力が溢れていて平常心を。注目の1番人気3番グラスワンダー。人気と実力を。それでは年末いざ。スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。16番と1番この2人が競り合っていると期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー第4コーナーを進んで直線へ向かう。16番快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは16番。このままリードすることができるか。1番並んできた。激しい先頭争い。4馬身差5番。そしてその外から行ったのはメジロマックイーン。1個目のホームストレッチです。4番内から行く。さらには成田ブライアン。さらに KM オペラ王。そしてその内を回って当選上段。大きく離れてグラスワンダー1馬身差。シンボリルドルフ6番追走。外から全のロブロイ。それを見るように7番。その後ろから8番。後方2番手にスペシャルウィーク。第1コーナー回って第2コーナー。順位を振り返っていきます。現在1番手は1番続きました。16番2馬身3馬身開いて5番。そして外目を突き出してはメジロマックイーン。当選上段続いている。その後ろから成田ブライアン。それを見るように4番少し後ろから KM オペラ王。さらにグラスワンダー2馬身3馬身開いてシンボリルドルフ。さらには6番その後ろから全のロブロイ1馬身離れて8番。さらには7番少し後ろからスペシャルウィーク。向こう正面に入って先頭は1番。
さらに1番、そしてその外16番、後から5番、残り1000メートル Moving up 並 awfully ん early で here. メジロマックイーン、すぐに続いてグラスワンダー、少し離れて当選ジョーダン、差がなくシンボリルドルフ、内の方から4番、さらにはテイエムオペラ王、内でダリダ・ブライアン、内の方から6番、そしてその外から行ったのはゼンノ・ロブロイ、その後ろにスペシャルウィーク、そしてそのうち7番グラスワンダー、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。まもなく第4コーナーカーブ、中山の直線は短いぞ、後ろの子たちは間に合うか、まだ差がある、ここから先頭を捉える子は出てくるのか。グラスワンダー、強い、強すぎる、完全に抜け出した。 Oh, I guess we're just wrecking him. シンボリルドルフ、先頭は依然グラスワンダー、グラスワンダー、強い走りだ。勝利の舞ですね。Now the real test, though. Especially since we really didn't get that many spirit bursts. We only have 3 B rank runners. I guess Agnes Digital is like an honorary B rank, though. Sort of the same for Seeking the Pearl. Well, good luck, try not to die. 行きましょう。1番人気は5番グラスワン。伸び盛り、今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは10番、7番ファインモーション、期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、10番快調に飛ばしていきます。先頭をかけます。10番、続いて7番、10番、7番、2人の競り合いは続いている。2人がレースを作りそうですね。さあ、花に立ったのは10番、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは7番、1馬身離れて1番、外から12番、少し後ろからファインモーション、1馬身離れてグラスワンダー、1馬身差バンブーメモリー、少し後ろから11番、さらには8番、すぐに続いて9番、大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。気持ちよく逃げている10番グラスワンダー、まだ抑えたままだ。グラスワンダー、前を狙っているぞ。じりじり詰めるグラスワンダー、最後のコーナー、最初に立ち上がったのは10番グラスワンダー、抜け出した400を切りました。前は2人がしのぎを削る。先頭グラスワンダー、しかしその差はわずか。並びかけていたのはグラスワンダー。 Well, looks like we're good here. Although this was our best matchup, so リードは2馬身、先頭は変わらずグラス shouldn't be a お見 surprise. 事、グラス。やりました。 And the others. Quarter 1. Ah, yes. また可能性が広がったね。What a waste. いつもトレーニングを待ち遠しく感じているんです。 So we have 3 training turns here, but obviously the game's not doing anything to help us. いつも冷静にとここ。 Barely getting that speed to limp over 1,000. Oni plus 20% 注 speed 目の growth. 1番人気 Uma, by the way. 13番グラスワンダー。It was, in fact, the kind of run that would win Unity for no reason. 今 It's スタート true. が切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気 Comedy グラス for ワンダ sure ー at this ツイン point. ター快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはツインター。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは18番。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。
先頭はツインター単身で飛ばして行きます。続きました18番2馬身3馬身開いて富士奇跡内からエルコンドルパサー、そしてその外から行ったのは16番グラスワンダー内から行く。その後6番その内並んでゼンノロブロイ、少し後ろからマンハッタンカフェ、それを見るように7番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずツインター、続いて18番少し後ろから富士奇跡グラスワンダー4番手、5番手にはエルコンドルパサー、さらにゼンノロブロイ、少し離れて6番後から16番内からマンハッタンカフェ、11番並んでくる、それを見るように7番待ちかね福来た外から行く。2番並んできた外から8番その内並んで5番、さらには10番後方2番手にヒシアマゾン、12番最後方だ。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。富士奇跡ここで抜け出した。先頭は見合ったまま、このまま直線での争いになるのか。平行まで400、最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはグラスワンダー、食い下がる富士奇跡、残り200、グラスワンダー足色は衰えない。グラスワンダーリードは5番。 Twin Turbo might be holding out long enough to get third. 変わらない。 Yeah, I think Twin Turbo did get third. Sadly, it's not the finals, so she doesn't get to get into the concert. Good job, Twin Turbo. You did your best. 観察させてもらう。今の私には勝ちは十分に狙える3番人気。それでははいざ。さあゲートが開いた。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争い These は sets definitely look like they're gonna end in the worst place サイ in ドウリの the 結果を出 first せる round. か。1番人気アドマイヤベガ、長丁場のこのレースですが待機シャトル早くも先頭に躍り出た。第1コーナー回って第2コーナー、待機シャトル先頭に勝ちました。2番手の位置で先頭を伺うのは名将怒涛、2馬身離れてスーパークリークアグネスタキオン、並びかけてきた。外で16番、 So そして probably その end up being 下 like から a 15番、2馬身 12-5 or 3馬身開いて something 永遠のオ tops. ペラ王、1馬身差8番、1馬身離れてグラスワンダー、外には18番内から行く4番、その後ろアドマイヤベガ、さらに17番内の方から9番差がなく1番外からゴールドシップ、後方2番手に3番ポツンと1人12番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらず待機シャトル、先頭から大きく離されて2番手は名将怒涛、15番並びかけてきた。そのうち並んでスーパークリーク、外で16番少し後ろからアグネスタキオン、1馬身差 AM オペラ王、8番並びかけてきた。外を回ってゴールドシップ、内の方からアドマイヤベガ、それを見るようにグラスワンダー、少し後ろから18番残り 1000m を通過、内から1番外で4番、そしてその後ろから行くのは3番2馬身離れて9番外で17番12番、最高峰からのレースになりました。 Her plan to box, get herself boxed in. Kind of looking like it. この得点で勝負が決まるぞ。グラスワンダー前を狙っていると、さあ外から先頭を伺うのはスーパークリーク。最終コーナー先陣を切ったのは待機シャトル。 Oh, she figured out how to get around Opera. グラスワンダー上がってきた。栄光まで400、グラスワンダーすごい足だ。グラスワンダー完全に抜け出した。グラスワンダーまくって上がってくる。残り200、天佑のオペラ王食らいついていく。グラスワンダーリードは2馬身、これは強い。グラスワンダー足色は衰えない。1着は Okay, well that was just slightly spooky for a bit. 勝利の舞ですね。早く走る。 Well, apparently we were just getting all wit turns. 観察させてもらう。今の私には勢いがありますし、いつも冷静 We に didn't と we didn't get to S rank, so we don't fight the Wonder Twins either.
So I guess we don't need to pick up anything extra. 注目の1番人気9番グラスワンダー Alright, this will probably actually score a little bit worse than 12-5 then, since we... 今スタートが切られました各馬娘綺麗 we're なスタ missing ー out ト on を a 切り bunch ま of した extra 先頭 skill に抜け出すか points. 注目しましょう。期待通りの結果を出せるか1番人気グラスワンダー Slightly spooky would be a good 飛ばしてい Umani. きますさあ花に立ったのはサイレンススズカこのままリードすることができるか第1コーナー回って第2コーナ Sure, ー if someone wants to draw サイレ that, ンススズカ I'd love to 安心 see で飛ばしてい it. きます2番手の位置で先頭を伺うのはアイネス風神3番手には2番4番手に18番2馬身3馬身開いてリワハヤヒデその後3番2馬身3馬身開いてグラスワンダーそしてその後ろから行くのは待ちかねタンホイザあとはハッピー Be a cute goth Uma. そのうち並んで1番それを見るように11番差がなく動くかそれを見るように6番少し離れて13番内で5番後方2番手に12番第2コーナーを抜け向こう上面に入った先頭がやや早いのか間延びした展開です後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。順位を振り返っていきます現在1番手はサイレンススズカ続いてアイネス風神2馬身3馬身開いて2番4番手リワハヤヒデ1馬身離れてグラスワンダーそれを見るように3番1馬身差待ちかねタンホイザ外からハッピーウィークそのうち並んで18番外を回ってレアグルーブ残り1000メートルを通過その後ろ動くかそしてそのうちからいたのは6番1馬身離れて1番少し離れて13番その後ろから11番大欅を越え4コーナーへさあいよいよ直線だどのタイミングで誰が仕掛けるのかまだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかグラスワンダー前を狙っているとグラスワンダー外で足を止めていますじりじり詰めるグラスワンダー最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはサイレンススズカ栄光まで400グラスワンダー We're definitely gonna run down Suzuka here, but man, she made us work for it. グラスワンダーここから一気にちぎるか200を通過グラスワンダー足色は衰えないグラスワンダーリードは4馬身先頭はグラスワンダー変わらないグラスワンダー強い走り So that was Suzuka. I don't see who got third. ここでしたグラス勝利の舞ですね Suzuka and Biwa. That's an interesting combo. Wonder Twins owned. You mean Wonder Twins not present? That's the point. Do I see them on stage? It's true. Yes, we did in fact manage to get D1 to the concert. Actually, you know what would have been funnier? Is if we got Rice Shower instead of Biwa. Because then we just have like 3 completely soft-spoken Umas singing this song. It'd be like, are we sure the audience can actually hear them?
What? The game did it again. We're forever haunted by the concert. Until we restart the game, I guess, or go to the title screen. I don't understand what... Actually, I think this happened the last time the Wonder Twins didn't show up either. It's just like, what? Is that what's breaking the game? Alright, we have ads sitting. I'm gonna go refill my water and then we'll come back, sort out the SP, see just how close / far she fell from like even 13k, and then I might do another salty run back. This run annoyed me a lot. Anyway, be right back. Alright, and we're back. Let's see. So we got no stop. I like how we can get no stopping me and not face the Wonder Twins. Because sometimes your Unity is just so bad that you can't S rank even after beating Zenith. I don't know, I guess we just grab its on.
There's so much stuff here that's just like not relevant. At least if we're building this on the assumption that like we were seriously building it. Because I guess we could just pick stuff because it could white spark or whatever, but... I guess I might grab like right-handed or something. There. I kinda just want to get through this quickly too, because the concert overlay is really messing with me. Now, 12-1. Yikers. 走りへのこだわりに果てはありませんね。 Even if we had the extra XP from defeating the Wonder Twins, we'd get like, what, one extra tier 1? So that would have been like 2250 or 12,250-ish, maybe. That's pretty rough. 農家のおじちゃんがまた人参くれたんだ。 I don't know what is breaking this. サイゲームスウマ娘プリティダービー。 It definitely wasn't there before they patched it after me, or before or after maintenance, whatever. During maintenance. That's definitely not a thing that was happening to the concerts. And now, I don't know what happened with their new patch, but it's doing that. I guess we'll just use the same... And we could grab... No. I guess this also messes up, because Mayana doesn't have... Like, that might be why our inspirations were a bit weaker, too. So we could go with nature instead. This is a definite risk, but... We kinda need everything to line up to some degree. Oh, except we don't get B without Mayano. Or medium J without Mayano. Let's see. Is there anything else I haven't just like marked that would have equivalent? I guess there's this old opera. Yeah, I guess probably this opera. Oh wait, this is the op... No, this is a different? Wait a second. Oh, this is probably what I ended up making afterwards. Let's see. Because I have another opera that... Or no, I have a medium turf. So, okay, this one is probably not marked as particularly notable because it's medium long turf, which is really awkward. And also, I guess, technically just 7 stars of blue. But it suits our needs for this current run, I guess.
Well, fingers crossed this one doesn't blow up in our faces badly. この温かな感覚は Surely one of these grass ones is gonna actually be strong, right? Or I guess any run in general. さてお任せを今日は何お任せを ごき Guess we'll take the triple unity here. Probably need to push it a little more aggressively so that hopefully we don't end up with another draw. Although I think we... No, we didn't quite get to E rank. I think we just happened to have a couple of Umas that 頑張ります I was ね able to finagle into the A slots. We ended up losing and drawing too many of the matches for it to actually, that optimization to have actually worked. 疲れているみたいです We're getting solid friend turns, but again, the unity is kind of not there. とっても Okay, I guess the stamina turn's looking pretty good. This might just go somewhere. この程度疲れているみたいですとっても It's tempting to hit Kita here. Actually, this might get her to orange. But, like, tactically speaking, the speed turn's probably better. 頑張りますね 今の私には I guess we also have to be fairly conscious of our stamina. グラスワンダー 実力は Because it's gonna be それでは 晴れは noticeably worse. Just at all points where we would expect to get some 各馬娘 stamina 揃って income 綺麗 from なスタートを切り inspiration. ました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう1番とグラスワンダーこの2人が競り合っているぞ1コーナーから2コーナーへ向かう期待通りの結果を出せるか1番人気グラスワンダー先頭集団を見ていきましょう花を奪っていったのは1番2番手の位置で先頭を伺うのは3番少し離れて4番8番追走ここまでが先頭集団1番先頭に立ちました続きました3番後ろ4番外を通りまして8番さらにはグラスワンダー外を通りまして6番そして内目をつきましては5番外を回って7番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身各馬娘一団となって団子状態の大混戦前に抜け出すのは容易じゃなさそうです1番まだリードをキープしています続いて3番そしてその後ろから行くのは4番8番並んできた2馬身差グラスワンダーさらには5番1馬身差2番少し離れて7番その外並んで6番
意気揚々と先頭へ行きます。1番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。まくって上がってくるグラスワンダー。残り200。並んでくるグラスワンダー。グラスワンダー。ここで抜け出した強いグラスワンダー。足色は衰えない。1着はグラスワンダー。他の馬娘やりました。 Hooray, she didn't crater the debut. Well, I think it's been a really long time since Grass Wonder did that. Actually, I'm not sure if I've ever technically had her crater it, but part of that is probably that I haven't run her as much until like we started doing these S rank runs. Why are all of our friends so divided like this? 始めましょう。疲れている。参りましょう。 Okay, that's a pretty early E rank この team. 程度の広 That's nice. I was a bit hesitant on that because it puts us in a weird spot energy-wise afterward. But like, we gained so much out of it. Yep, slow metabolism. The ambush. 準備はできていますから。ご機嫌はいかがですか？ Big win turn. Alright, this run definitely feels like it's coming together a bit more. What state is Rico in? She like keeps not being present. Alright, I think we probably just have to accept that we're not likely to hit the New Year's event with her. The other turns are just too good. We can't be diverting to hit solo Rico turns. Yeah, I don't think we quite gain enough out of that to do an 8%. Do we have practice perfect already? No. Okay. 今日は 観察させてもらう。 But if we hit her again with one more training, because we should gain. 今の私には勢いが
あり We ます。 should gain some friendship from this race. And then one more training turn probably pushes her into green, so there's like 2 turns where she そ might れでは show up with it. So I guess if it's convenient, we'll hit a turn that includes her. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 See if it 先行争 happens. いはミホノブルボン14番2番期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダーミホノブルボン快調に飛ばしていきます。先頭はミホノブルボン単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは14番2番内から行く、さらに外からグラスワンダー、そのうち並んで宇治奇跡、少し後ろから4番その外並んでビワハヤヒデ、少し離れて11番内から行く、1番6番追走2馬審査成田ブライアン、すぐに続いて5番それを見るように7番、そしてその外を回って10番9番並んでくる、少し離れて18番第4コーナーカーブ、ここからスパート、一気にレースが動きます。2番ここで抜け出した。先頭は宮様はこのまま直線での争いになるのか。グラスワンダーまだ抑えたままだ。グラスワンダー前を狙っているぞ。グラスワンダー外で足を溜めています。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。飛んでくるグラスワンダー。さあこれからか。2川の舞台はこれ。我が道を並びかけ So るのは like 富士奇跡、富士奇跡 line at 6 Umas shoulder to shoulder there. グラスワンダー残り2曲。 Come on, Grass. リードは2馬身、先頭は富士奇跡。 At least get second if nothing else. 富士奇跡1着で。一歩 Alright. ありませんで So it した。 still qualifies her for the Derby without additional races, but first wrinkle where the run definitely feels maybe a little bit in jeopardy. Hopefully she shapes up for the Derby. Oh, alright, Rico's already green from that. Well, that's convenient. さあ勝也の時間を上げるわ。 She didn't show up. Well, it's not like we were counting on it anyway. Okay, well we got mostly D rankers, and then Haru's kind of left on her own because our recruitment apparently didn't involve covering dirt. So, good luck, Haru. 皆さん行きましょう。注目の1番人気2番折り返りスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは待機シャトル3番4番期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、さあ花に立ったのは4番、このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は8番、1馬身離れてグラスワンダー、少し離れて9番、そしてその内から行ったのは待機シャトル、それを見るように3番、少し後ろから1番、外から7番、内から6番10番、並びかけてきた。後方2番手に12番、そして最後方11番、意気揚々と先頭を行きます。4番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、まもなく第4コーナーカーブ、内から来るか外から来るか、最後の局面です。8番ここで抜け出した。先頭は見合ったまま、果たして抜け出すのは誰だ。さあ内から先頭を伺うのは4番グラスワンダー、前を狙っているぞグラスワンダー、2番手につけ様子を見守る。並びかけてきたのはグラスワンダー、飛び込んできたグラスワンダー。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。先頭2人の競り合いだ。抜け出したのはグラスワンダーだが後続も追いすがる。残り200で食い下がる待機シャトル。グラスワンダーリードは2馬身、グラスワンダー足の衰えない。お見事グラスワンダー着水。 Pretty good sprint from Taiki there. やりました。 Didn't look like she was gonna take second. Yeah, I guess to illustrate why I sort of expect to be able to win with 2 wins. Like, the opposing teams have stuff like this, like,
mostly just 150 to 70-ish in stats, and then they take a penalty on their aptitudes. It's like turfy and mildy. So usually you can hedge on being able to win with 2 wins and then say like 2 draws and a loss or something like that. So that way, if it looks sketch on the first Unity, it's kind of worth it to gamble it, unless you're really trying to play it safe, but it definitely causes problems to go against a lower team. Because then, from the get-go, it's still slowing your facilities more or less the same as if you drew or lost anyway. So especially for the kinds of runs like these, I find we need to be just pushing our luck. It's kind of annoying because there's so many points of failure because of that, but it's like, what else can we do if we're shooting for it, right? Rico 3 turns into Classic here. That's actually relatively fast considering we didn't hit green with her until super late in the junior year. Yeah, we're just gonna wit here. Power is like almost tempting, but it takes a bit too much energy for what we would have gained. Oh, there we go, there's a monster speed turn, at least as far as what we can get in early Classic is concerned. Yeah, speed turn definitely more valuable here. Ooh, gold scam inspiration. Interesting. That was actually a lot of stuff. So what do we get? 20 speed, 53 stamina, 36 power, so that's over 100 stats total. It's not bad. 3 straightaway acceleration, so I guess we're probably gunning for Russian Gale. Shooting stars, whatever. Firm conditions is okay for filler. Probably not getting Dance of Vitoria. So, actually a pretty good inspiration. Up to 4. I think we can wait on that rice one because this is like very energy inefficient for 30 speed.
For straightaway acceleration is at 4 hints. I might grab this now just to give us a little bit of a extra edge in the derby. Because this thing has such potential to be catastrophic to our career if we don't get first place. 注目の1番人気10番グラスワンダー。実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じて。それではいざ。全ての Actually, second place would probably be workable too, 各馬 but 娘綺麗なスタートを切りました。 it would involve another そうで race. すね。セイウンスカイと6番この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダーセイウンスカイ快調に飛ばして行きます。先頭はセイウンスカイ単身で飛ばして行きます。第1コーナー回って第2コーナー長丁場のこのレースですがセイウンスカイ早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのは6番早くも激しい競り合い。1馬身離れて4番グラスワンダーここにいた。5番手には岩早秀後からライスシャワーその内並んで成田ブライアン少し後ろから17番内の方からエルコンドルパッサー内をついて3番スペシャルウィーク外から行く。1馬身差5番1番並んでくる。1馬身離れて15番1馬身差アドマイヤーベガ2コーナー回って向こう上面順位を振り返っていきます。現在1番手は6番セイウンスカイ並んでくる。4馬身離れて4番1馬身離れてビワハヤヒデ5番手グラスワンダーその外並んでライスシャワーそしてその内を回って17番その外並んで成田ブライアン内をついてエルコンドルパッサーさらにスペシャルウィーク1馬身差3番そしてその後方には1番外から15番そしてその内5番残り 1000m を通過。1馬身離れてアドマイヤーベガその後ろ11番後方2番手に13番最後方 Sure was a nice camera that wasn't pointed at anything meaningful for like 5 seconds. セイウンスカイ彼女の客室には合っていますね。大欅を越え4コーナーへまだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるとまだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはセイウンスカイグラスワンダーまくって上がってくる。4着を切りました。グラスワンダースペシャルウィークセイウンスカイ横一線に並んだグラスワンダー Spade's catching up, faster grass. 200を通過先頭グラスワンダーしかしその差はわずか。スペシャルウィーク食らいついてゆく。グラスワンダー That was really close. 勝利の舞ですね。 And of course, sorry, straightaway acceleration didn't actually proc. Actually, we didn't even get her unique. The game really leaving us hanging there. 今日は何参りましょう。とっても体が There we go, there's a nice whip turn. Sets us up for summer too. いつも冷静に Yeah, we got quite a few C rankers. So this should be a pretty easy win for the most part. 今の私には皆さん行きましょう。3番グラスワンダーさあスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは8番11番待機シャトル期待通りの結果を出せるか。1番人気ファインモーション8番快調に飛ばしていきます。
先頭をかけます。8番1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。花を奪っていたのは8番。 Alright, I guess we get early straightaway acceleration on this 早 race. くも激しい競り合い。内でファインモーション。外には12番1馬審査グラスワンダー待機シャトル並んできた。それを見るように4番、その後からゴールドシティ、少し後ろから2番、その後ろ5番、後方2番手に10番9番、現在シンガリだ。向こう正面に入って Not sure how much it actually helped their およそ positioning. 10馬身。さあ荒れる福島、ここからどうなるか。依然として8番続きました。ファインモーション。内で11番待機シャトル並んできた。すぐに続いて12番少し後ろからグラスワンダー内を回ります。4番少し後ろからゴールドシティ、それを見るように2番、さらには5番、そして10番最後方9番ファインモーション。先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、第4コーナーを進んで得点へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。400を切りました。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで City's 誰 going が up 仕掛けるの there. か。 Come on. こ Don't こ let her run you down. 100を通過。先頭は依然。いざ我が道を。ファインモーション。リードは2馬身。ファインモーション。8色は衰えない。お見事。ファインモーション。着差以上の強さ。まだ That was definitely almost more problematic than it should have been. Like, what? These are D ranker opponents. Okay, clean sweep. I guess even if we had lots, I want to be in 4-1, whatever. But that definitely shouldn't have been that close. 早く走る。頑張りますね。Let's see some good wit turns. 上に神の獣に早く走る。張り切っていこう。 Good wit turn. So a good speed turn would be really risky here. So I'd rather see wit. 慣れている。 Eh. Like a lot of that is because of the spirit burst, so I'm not too fussed. この程度の。 I have so many spirit bursts lurking around here. Oh, this is tempting, but 疲れているみたいです。 I think I'm good letting it linger and lining it up later. 早く走る。 Alright, so we're hitting speed with Kita though. Yeah, I'm feeling much better about this classic year compared to the last couple. さあ、価値ある時間をあげるわ。この手。観察させてもらうよ。今の私には勢いがありますし、レースでも追い Yeah, 風 almost に手を 700 挙 speed げて and wit feels pretty good here. いつも冷静にと心がけて。注目の1番人気
9番。それではセリサスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは15番12番シンボリ・ルドルフ。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー長丁場の We need to not get screwed on the next UD race, and then the senior year attack should be good. 快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは12番。 There's still a lot up in the air. 2番手の位置で先頭を伺うのは15番1馬審査スペシャルウィークグラス。 Also, we need to make sure we get our 5番手に fans. はエルコンドルパサー。それを見るように3番1番並びかけてきた。少し離れて6番外には17番1馬審査シンボリ・ルドルフ。さらにはウイニングチケット。それを見るようにエイシンフラッシュ。 So we need to score a win on オグリキャップ at least one of 7 Jacob and 番 Rima. 工場面に入って先頭は12番。順位を振り返っていきます。現在1番手は15番。続いて12番グラスワンダー。ここにいた外を回ります。6番内からエルコンドルパサー。外目をついてスペシャルウィーク。そしてその内からいったのはシンボリ・ルドルフ。少し離れて3番。それを見るように1番少し後ろから17番1馬身離れてウイニングチケット。外を回って動くか。1馬身離れて7番。さらにはエイシンフラッシュ。残り1000メートルを通過。さらに14番。それを見るようにオグリキャップ。後方2番手に13番ずっと1人16番グラスワンダー。先頭を進みますがこれは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。勢いを入れ Now る this is looking pretty good. Although vodka's coming in like a rocket. Come on, don't let her catch you, Grass. 花を進む最終コーナー。先陣を切ったのはグラスワンダー。グラスワンダー速いもはや独走状態。400を切りました。うおっか食い下がるグラスワンダー。先頭はグラスワンダー。これは強い。残り200グラスワンダー。リードは5馬身強すぎる。 Alright, she's got this. スペシャルウィークエイシンフラッシュグラス Straightaway acceleration just in case. 他の追随をまるで許す。勝利の舞ですね。早く Oof. E-turn or the huge wit turn. This also gets us more, another spear boost. Or burst, so... Since I'm worried about the Unity 待ち遠し too, く感じている。 let's hit the wit turn. 観察させてもらいます。 Damn, I really do wish my speed turns and wit turns would stop 目 fighting 標 each に向け other. ての調整もバッチ Just have them come one after the other. 準備は注目の1番人気2番。それではねいざさあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダーツインター快調に飛ばして行きます。第4コーナーを進んで直線へ向かう。先頭はツインター単身で飛ばして行きます。続きましたセイルンスカイ。すぐに続いてマヤのトップガン。その後ろにジンボリルドルフ。 Triple 一馬身離れて runner グラスワン opposition, ダ huh? ー。その後ろ11番1周目のスタンド前にかかっていく。外から行く14番12番並んできた4馬審査ナイスネイチャー。 I'm actually surprised Twin Turbo didn't activate her stamina debuff, because she was barely far ahead for a few seconds there. 後方2番手に9番6番最後方からのレースになりました。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。順位を振り返っていきます。
ます。現在1番手はセイウンスカイ、続いてマヤのトップガン、さらにはツインター、グラスワンダー、この位置につけています。1馬身離れてジンボリルドルフ、その後3、4馬身開いて14番、それを見るように12番、さらに外ナイスネイチャー、その内並んで11番、少し後ろからメジロライオン、1馬身差ヒシアマゾン、5番並んできた2馬身離れて13番、1馬身差15番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身、先頭は依然セイウンスカイ、1馬身リード、1馬身離れてツインター、残り 1000m を通過、グラスワンダー、この位置につけています。そして内目をつきましてはマヤのトップガン、外を回りますジンボリルドルフ、この辺りまでで先頭集団を形成しています。さらにはセイウンスカイ、さらに外からグラスワンダー、少し離れてツインター、少し後ろからジンボリルドルフ、少し離れて We're gonna handle though. Rudolph might be a problem if she procs her unique. 勝負は最後の直線に持ち越された。グラスワンダー花を進む、中山の直線は短いぞ。後ろの there goes. セイウンスカイ追いすがるグラスワンダー、 Let her catch up, Grass. 独走状態、200を通過、グラスワンダーリードは5馬身、グラスワンダー足色は衰えない、先頭はグラスワンダー、 Rudolph actually kind of burned out there. 強い走りだ。このレースの主役は間違いなく So that こ wasn't の much of 子 a でした。 spurt. That's kind of weird. 勝利の舞ですね。 Nice nature getting third. She can't escape the fate, I guess. At least not when she's AI. We can fix that for her when she's our trainee, though. そろそろTaiki with no stamina there. 目標に向けての皆さん行きましょう。 We should be able to take this. I mean, we're 7 Spirit Bursts in, and we got pretty good stats on most of our team. スタート、各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは4番、6番、 Nice nature 10 runs 期待通り in. の結果を出せるか。1番人気メジロドーベ。さあ激しい先行争いで前に出たのは10番、 Perhaps. 1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ6番、ここで先頭です。続いて10番、早くも激しい競り合い、内を回ります。4番、 It is going to be kind of difficult to improve the one that I have on my long team. Or no, medium team. I think she's on my, yeah, she's on my medium team. It's a 13,900 nice nature. 3番、2コーナー回って向こう上面。 Jeez. 10番、快調に飛ばして行きます。10番、まだ Because of the deck she needs to use, 6番、3番手 she's at an even greater disadvantage trying to score higher. 外を回って7番、1馬審査メジロドーベ。9番、続いている。その後ろからシーキングザパール、3馬審査3番、後方2番手12番、そして最後方。 It's the problem of wanting herself as a support card. 'Cause she really wants on your かか left. り気味かもしれないです。 But the best source of that is her own コーナ SSR. ーカーブ。 勝負どころ最後の直線へとかけていき So ます。 she has to settle for the guts winning ticket otherwise. And the guts winning ticket is kind of mediocre as far as guts cards go. まくって上がってくる。200を通過。2番手争いはシーキングザパール。 Yeah, it's truly メジロド unfortunate. ーベル、メジロドーベル、完全に抜け出した。ほぼ同時にゴールイン。 But メジロドーベル。 really? まだまだ精進せねばですね。 Pearl was totally in front of her. Barely won that, despite getting, especially because we got cheated there.
Need to start seeing the good stuff here. Oh, we got the hamburger. And very early A rank, okay. I mean, it's overkills on energy, but like... do we want the 10 power? I think we want the 10 power more than the 5 stamina and witch. Or... yeah, because the 10 energy is still a pretty big deal. So yeah, we'll grab that. We also have to find a place to sneak into Rico turns. I guess we can do one here. Corner it up. 3 hints, alright. I don't think we did super well on the stats. 45, 45. That's alright. It's pretty decent inspiration if we count the corner adept in there. Sleep deprivation there. 44 versus... this is a tough choice. Actually, we get more too because of the reporter. Yeah, I think we want to take the speed turn here. We don't want to be rejecting too many good whip turns. I think a lot of this is going to come down to how Summer treats us again, which is a bit oof. Oh, we're at 9 Spirit Bursts. It's impressive. Well, groundwork doesn't do anything for us here, so I guess we take the energy and the focus. It's not like we're looking for the chain with her anyway. Smart Falcon's not in our deck. I might grab... Curvature is discounted enough that I'd probably grab it. And then Pump Iron, because there's like no way we get better unless we get Fast Learner, which is unlikely.
注目の1番人気7番グラスワンダー。実力は完全。それでは今日スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは17番メジロマックイーンテイエムオペラを期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー17番会長に飛ばして行きます。先頭は17番単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はメジロマックイーン、さらに内テイエムオペラをマヤのトップが続いている。14番追走差がなく8番1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのは17番。このままリードすることができるか。続いてメジロマックイーン名将怒涛3番 Pacer wall looking それを見るように pretty thick テイエムオペ here. ラをマヤのトップが追走内を回ります。8番その後から14番そしてそのうち5番1馬身離れてグラスワンダー差がなくメジロライアン内からスペシャルウィーク2コーナー回って向こう正面。 What's going on with 17 Ryan, 番 man? まだリードをキープしています。続きました14番2馬身3馬身開いて名将怒涛その外並んでメジロライアン That's a really メジロマッ sudden クイーン fast dash. 外からマ Rishi's ヤのトップが rush. グラスワンダー並んできた。そしてその内から行ったのはテイエムオペラを少し後ろから8番それを見るように3番その内並んでスペシャルウィーク少し後ろから5番その外並んで18番15番並んできた。すぐに続いて4番さらにはゴールドシップ後方2番手に1番16番現在シンガリラまもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。メジロライアンここで抜け出した。この直線で勝負が決まるとさあここから先頭を伺うのはグラスワンダー。さあ内から先頭を伺うのはメジロライアン。さあこれから坂2側の舞台はこれから坂がある。食い下がるメジロライアングラスワンダー速い速いもはや独走状態200を通過。グラスワンダーリードは6馬身これは強い。グラスワンダー Doesn't actually look like it was a problem for her. I guess she must have just like passed 5 power rolls in a row to get past all the phasers. Alright. Let's see how we fared. 今の私 Yeah, we actually got a bunch of B rankers here. So we should be able to take the top team on. 皆さん行きましょう。1番人気7番伸び坂。今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは5番9番4番期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー9番先頭に立ちました。続きました5番激しい先頭争い1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。花を奪っていったのは5番続いて9番1馬身差10番2馬身3馬身開いて12番1馬身離れて4番3番並んでくる外を回ります。チーピング・ザ・パールすぐに続いてグラスワンダーその後からイクノ・ディクタスそしてその内から行ったのは8番内から行く西のフラワー向こう上面に入って先頭は5番現在1番手は5番そしてここで先頭は9番その後から10番4番手に12番1馬身差4番少し後ろからチーピング・ザ・パールイクノ・ディクタス追走そしてその内から行ったのはグラスワンダー3番並んできた。さらに西のフラワー後方2番手に8番2番最後方からのレースになりました。意気揚々と先頭を行きます。10番どうでしょうこの展開。かかってしまってい We るか got もしれ Pump ません。 Iron. 一息つけるといいです Let's go, が、まもなく Grass. 第4コーナーカーブここからスタート。 Become 一気にレースが動きます。400を切りました。勝負は最後の直線に持ち越された。じりじり詰めるグラスワンダーグラスワンダーすごい足で上がってきた。200を通過グラスワンダー足色は衰えない。グラスワンダーリードは1馬身食い下がる西のフラワーお見事グラスワンダー着差以上の強さ。やりました。
We almost 1-2-3'd them there. Alright, 2 more wins, come on. Nice. Alright, we lost the mile. Interesting. Or no, wait, we lost... What's that? No, that was Turf Mile. I think. No, wait, it was the Dirt Mile. Okay, right, because we were on Turf. Yeah, so I guess as expected, the Dirt Mile had some issues. But like, 4-1's pretty clean win. Yeah, it's been a while since I've been able to get second rank off of it. Because my unities keep not being strong enough for it. But this run has gone hard on it. Like, we're S-rank team in summer. That's usually a super good indication that we're dominating. Alright. Casual 63 witch. That was a legitimately good summer. Those are the ones that we look for. Because this would probably be a good place to use Rico. Yeah, I think we risk it. Unless our mood like completely craters, then I might have to use like a regular wreck to fix it after, but... I think we're in a position where even if we drop down to good mood, we're gonna go places with these last few turns. さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー、向こう上面に入って先頭はサイレンス鈴鹿。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは12番、そしてエルコンドルパサー、5番4番手10番5番手、そのうち並んで2番グラスワンダー、ここにいます。それを見るようにナイスネイチャー、そしてその外を回ってオグリーキャップ、少し離れて16番、そして内目をつきましてはウォッカ、それを見るように11番内を回ります。9番その外並んで14番、さらにその外からは13番、大欅を越え4コーナーへ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。グラスワンダー外で足を溜めています。グラスワンダー前を狙っているぞ。さあ外から先頭を伺うのはいざ我が道は。最終コーナー先陣を切ったのはエルコンドルパーサー。残り400、外を回っていったのはグラスワンダー。突っ込んでくるグラスワンダー、グラスワンダー、すごい足だ。残り200、グラスワンダー足色は衰えない。グラスワンダーリードは2馬身、強すぎる。先頭は依然グラスワンダー、後ろを突き放してグラスワンダー、ゴール板をかやりました。Alright, let's continue to see some good turns here. Come on, game. さて
there we go. There's a big wit 観 turn. 察させてもらうよ。 That's what I'm talking about. 準備はできて頑張りますね。 Huge speed burst there. Actually, how many do we have? This might... Is this enough to get us burning? I think we missed 3 hints on burning by 1. 待ち遠しく感じているんです。 Yeah, damn. If you have 13 spirit bursts, you get 3 hints for the burning. But like... This is kind of like not really feasible to pick up even with the 3 hints without having a white spark give hints on here too. This is just so expensive. ご機嫌はいかがで。I think we've legitimately hit the run that's actually the high roll here. We do the... Speed's gonna cap out on its own here, so it doesn't really make sense to pick it aside from if we really want the 27 power, but... I think it's better we just do wit here and see if power gets a bunch of unity on it or something. Because flat bonuses are going to cap speed, so picking this now would simply be a waste of speed gain. 一緒に頑張ろう。なんだか力が溢れていて平常心を保つのが難しい。今のいつも I guess we didn't get any corner recovery hints. That's fine. I don't think this should be an issue running late search here. 注目の1番人気5番グラスワンダー。それでは年末スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは13番テイエムオペラ王、7番期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、第4コーナーカーブ、13番快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。先頭は13番単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手は7番。 Actually, we're probably gonna cap its speed by improving whip too. まずは1周目正面スタンド前に上がっていく。ここまでが先頭集団。 Because if we're clicking whip to improve it, it's gonna have secondary speed, so we'll probably cap that out before the flat bonuses even take effect. スーパークリーク続いている。さらには1番それを見るようにラリタ・ブライアン、シンボリ・ルドルフ並んできた。1コーナーから2コーナーへ向かう。依然として13番続きました。4番少し離れてテイエムオペラ王、それを見るようにスーパークリーク、その後ろから7番、そしてその外から行ったのはエイシンフラッシュ、シンボリ・ルドルフ並んでくる。後からグラスワンダー、外を通りましてラリタ・ブライアン、差がなく1番、そしてその外を回ってスペシャルウィーク、すぐに続いて16番、さらに3番、そしてその外を回ってゼンノロブロイ、後方2番手に14番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ8馬身。ここで先頭は4番、少し離れてテイエムオペラ王、残り1000メートルを通過。13番3番手、すぐに続いてスーパークリーク、5番手にはグラスワンダー、それを見るようにエイシンフラッシュ、さらには7番、それを見るようにラリタ・ブライアン、すぐに続いてシンボリ・ルドルフ、さらにはゼンノロブロイ、そしてそのうち16番、少し後ろから1番、少し離れてスペシャルウィーク、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。最終コーナー、最初に勝ち上がったのはグラスワンダー、グラスワンダー、強い、強すぎる、完全に抜け出した。200を通過、グラスワンダー、これは決まったか。後ろは大きく離れたぞグラスワンダー、足色は衰えない。グラスワンダー、大差で
今ゴールイン Destroy. 勝利の舞ですね。Alright, now we just need to get the win against Zenith. And like, this team is 12 Spirit Bursts in. いつも冷静に This will be super rage-worthy if somehow this team full of B-rank monsters can't beat Zenith. We've even got the A-rank god Van Hatton Cafe. Not leaving anyone interesting on the bench, are we? Yeah, pretty much everyone on the team here got beefed up in some way. Actually, our team is almost all B rankers. Aside from Taiki, he's only a C, but then we have Manhattan as an A. 今のは Definitely gonna greed on your left, see if we can get some Slick Surge hints off of the remaining 3 training turns. Yes, we'll take late Surger Savvy now. Alright, come on. 4番人気は Get out there and cook Team Zenith. No throwing now. スタート。各馬娘綺麗なスタートを Double 切りま late した。 start, 誰 huh? が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気マンハッタンカフェ、8番会長に飛ばしてい But きます。 Cafe probably さあ has 立った so のは much 8 stamina 番。このまま that リ really ードする doesn't ことがで matter. きるか。2番手の位置で先頭を伺うのは12番。大きく離れてリトルココスペシャルウィーク並びかけてきた。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。そしてここで先頭は12番 Might be more of a problem 8番 for 3番手 Spay. にはリトルココスペシャルウィーク並びかけてきた。マンハッタンカフェ Come on. 上がっていきます。先頭から後方まで間延びした展開です。 You're really beating up on our Manhattan Cafe, huh? 現在1番手は8番続きました12番 Games like, your A-rank cafe is too グラ good. フワンダーマンハッタンカフェ続いている。1馬審査スペシャルウィークその後ろに11番1馬審離れて3番その後ろ5番それを見るように4番2コーナー回って向こう正面順位を振り返っていきます。さらには12番そしてその後方には8番あとはリトルココ1馬審査グラフワンダー外を回って11 Kind 番 of a 3番 annoying, 並び not か so けて great きた place マンハ to ッタンカフ be ェ proccing 並んでくる Russian 1馬審 Gale. 査スペシャルウィークその後ろから5番その後から4番意気揚々と先頭を行きます。12番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。残り 1000m を通過。さらに12番さらにその外からは8番ここまでが先頭集団。さあ先頭に立ちました8番リトルココ並んできた大欅を越え4コーナーへリトルココ
ここで抜け出した。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。マンハッタンカーテン、うちで様子を伺う。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。グラスワンダー前を狙っているぞ。最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのはリトルココン。栄光まで400。グラスワンダー並んできた。グラスワンダー完全に抜け出した。抜け出したのはグラスワンダーだが後続も追いすがる。200を通過。グラスワンダーリードは2馬身。グラスワンダー足色は衰えない。 Kokon almost got dunked by all 3 of our runners, despite 2 of them late starting and 1 of them also being rushed on top of the late start. That cafe is a monster. I'm gonna take a screenshot of this. Let's see. Kitaru, Tactician, and Kita-san lost the glass. That's fine. 4-1's still pretty good. Yeah, it looks like Glass just barely snuck through instead of getting owned by the entirety of our team. Home stretch. What are we getting for turns? 準備は What we're getting is big wet. 今の私には Alright, so we're capping wit, レースでも which means I guess our next turns are clicking on whatever's more attractive of stamina, power, or guts. 注目の1番人気2番。それでは曇りだ。スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダーツインターボ快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはツインターボ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは4番。その外並んで11番、そしてその外12番。外を通りましてゴールドシティ、そしてその内を回って富士奇跡、内を回って7番、さらに内から6番8番。並びかけてきた。外を回ってレアグルーブ、リコーペガサス並んでくる。少し後ろからグラスワンダー、そしてその後ろから行くのは10番岸アマゾン並んでくる。内から1番、外から15番。後方2番手に3番成田大臣。最高峰からのレースになりました。意気揚々と先頭行きます。ツインターボどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが、第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。さあ外から先頭を伺うのは富士奇跡。 Let's pump some iron. 富士奇跡、ここで抜け出したグラスワンダー並んできた。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。富士奇跡食らいついていくグラスワンダー、強い強すぎる。完全に抜け出した。200を通過。 I guess we probably prefer to get power turns, because they'll hit 2 of the stats that aren't capped out yet. このレースの主役は間違いない。 Actually, no wait. Stamina or power would be good, because stamina will also boost guts, which isn't capped out. So we would prefer not to get good guts turns just because it'll overflow speed yet again. ですね。 Mine, I guess if the guts gain is massive enough. ご機嫌はい Damn, definitely not used to seeing that. Alright. So, 21 total stats for doing power, 28 for doing stamina, or 23 for doing guts. Oh wait, no, it'll be higher on power because of the reporter. So I guess we pick power.
頑張りますね。いつも冷静にと心がけていますが、ここは負けられない一番人気4番グラス。それでは上いざスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはサイレンス鈴鹿、アイネス・フージン、マルゼンスキー。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー。先頭集団を見ていきましょう。先頭をかけますマルゼンスキー。2番手の位置で先頭を伺うのはサイレンス鈴鹿。激しい先頭争い。外でミホのブルボ、少し離れてアイネス・フージン。2馬身離れて西のフラワー。スペシャルウィーク追走。2馬身離れて1番10番並んできた。すぐに続いてアグネス・タキオ。1馬身離れて2番外15番、さらに外から17番、さらに11番グラスワンダー。この位置につけています。さらに外から18番、後から13番、後方2番手に12番3番、最後方からという体勢であります。意気揚々と先頭を行きますマルゼンスキー。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。残り400、最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきいざ我が道を。上がってきたグラスワンダー。グラスワンダーまくって上がってくる。残り200、グラスワンダー。 Faster, Russ. グラスワンダー。 Don't let Marzensky steal this from you. 強い。 Good. のはグラスワンダー。他の馬娘たちを勝利 Okay, one last race. One last training turn. What are we getting? I don't think we have any other Spirit Bursts queued up either, otherwise I'd hope for that on power. 今日は何。So this would be 21, 24 after the reporter, 21 here, or 28 for picking stamina. I sort of want to continue stacking power, but... Alright, I think clicking power itself is maybe the wrong... Let's see, we got 13 plus 10 plus 5... So that's another 28, and we'd go up to 18 here. This doesn't, it doesn't cross a threshold. And there's only 9 less power for clicking Guts here. Guts also gets us an additional skill point compared to Stamina. I don't know if that's gonna matter at all, but... I think we're gonna click Guts here. 参りましょう。今の And we got 私に 4 more は Guts from the reporter 勢いがあ now. りますし、 Gasp. レースでも Truly amazing. いつも冷静にと。実力は引けを取りません。2番人気は Ooh, we're number 2 favorite, so I think Kokon's getting pushed. Yeah, Kokon gets pushed down to それ third. ではいざ。 美しい。 いざ
今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りま Starts した。 kind of みんな集 annoying. 中してましたね。好レースが期待できそうです。桜爆心号と1番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ビターグラッセ、桜爆心号快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは桜爆心号、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは1番2馬審査メジロマックイーンビターグラッセ、外から行くビターグラッセ、落ち着かない様子。先頭は桜爆心号、単身で飛ばして行きます。続いて1番ビターグラッセ、ここにいた。さらには12番メジロマックイーン、内から行く待機シャトル、並びかけてきた。さらにハッピーミーク、少し後ろからグラスワンダー、外からリトルココ、第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。じりじり詰めるメジロマックイーン、メジロマックイーン、ここで抜け出した。先頭は見合ったまま。これは直線勝負になるか。残り400、最後のコーナー先陣をいざ我が道は。グラスワンダー、すごい足だ。グラスワンダー、完全に抜け出した。200を通過、食い下がるビターグラッセ、グラスワンダー、足の輪を衰えない。後ろに引き離してグラスワンダー、 Easy clap. 勝利の舞ですね。 I think the Wonder Twins are invading our concert again. Sure are. Taiki and McQueen couldn't quite cut it. This was definitely concert well earned on Brass's part. 'And because the Wonder Twins were there, the game didn't have the crowd stay over top of the screen. Oh nice, we got more points from the reporter there. This is a crazy ass high roll. 1200 wits and speed, 632 stamina, 840 power, and 404 guts.
So what do we have to work with here? No stopping me is non-negotiable. So we could get It's On and On Your Left. Can we afford that? The 600 and... Yeah, we could just pick up both of those. What other options do we have? I'm definitely not picking up Burning Speed, that's way too expensive. Actually, well, I guess it would be... It would only be 20 more than On Your Left, but it would actually prevent us from getting It's On. Let's see. Most of these are Pace Chaser. Late Surge or Straightaways. It's definitely not worth it. I guess maybe as a filler skill. Corners is discounted enough that it could be considered. 1.5 million CCs is the thing that could be considered. Watchful Eye could be considered, I guess. Focus is the thing that could be taken. Green skills are all not discounted enough. I don't think Vittoria makes sense, even though it's heavily discounted. Actually, 1 second, just need to step away for a moment. Sorry about that. Let's see. I think I want to break out the spreadsheet calculator for this. Just to see, like, where this actually stands. Because if we take a bunch of, like, not particularly discounted stuff, that might cause us to lose the advantage that the stats would grant us. So let's see. So 1200 speed. Why does it revert to that? 632 stamina. 8 power. 404 guts.
1200 whipped. And as for skills, we have Professor of Curvature, Rushing Gale, Pump Iron, and our unique is level 4 as a 3-star. Seems a little bit cumbersome to use. To have the ability to mask clear from when I was checking other stuff for other characters. Okay, let's see. Light Surger Savvy. So, according to the calculator, everything we have right now is worth 13,500. So if we had no stopping me... And then... on your left. And it's on. Apparently pushes it up to about 15,000. So I guess the question is... do I consider it's on to be best use? Because we could do Watchful Eye. Like Surger Corners and 1.5 million CCs. Can't afford to upgrade Light Surger Savvy, so let's see. So let's assume we don't do it's on. So let's see. We were doing late Surger Corners. Was it 1.5 million CCs? And Watchful Eye. So actually, its score is a little bit better. Well, also
technically being functional, because, like... we get something we know triggers on an uphill, another corner skill that we know triggers on corners, and corner skills are always pretty good. And then Watchful Eye is a bit more stamina while debuffing opposing speed. So are those more worthwhile than a velocity skill when passing? This is like an ordinary velocity skill that's like curvature. But we know it triggers when passing, so it can be quite valuable. So we put that... if we put it up against Late Surger Corners and 1.5 million CCs, these are both 0.1... 0.01... or no wait, 0.15, I think. Let's see. It's on... gives... yeah, 0.35 for 1.8 seconds. So Late Surger Corners... 0.15, but for 3 seconds. So it's a longer duration, even it's weaker. $1.5 million CCs is 2.4 seconds at the same speed. And Watchful Eye is also... or no, it's a Tier 1 stamina recovery. Decreases any opposing speed by 0.005, so it's like a... it's like an anti... a third of an anti-Tier 1 velocity skill, more or less. So if we compare that to... I think it's hesitant. Yeah, it's a speed velocity decrease. It's also 1/3 of a red debuff. Or like a Tier 1 debuff. So yeah, I think I would... prefer to actually grab all of these over its on. It's got slightly more flexible functionality and scores better. He has her all. The night before Kidison Black. Yes, although I don't have to worry about her since I've already got mine. So yeah, I think this is what I commit to. Jeez. Alright. I know this calculator isn't like the most accurate, but the huge margin we have, because the calculator thinks this set is going to be worth 15.2 thousand. So like, even if we're off by like 300 or 400, we're still going to hit this. Actually, we could be off by like 700 and still hit it. So here we go. That calculator was exactly on for this one, I think. Yeah, it was dead on for this grass. Nice. Highest score I've ever had. This beats my Ogiri by like 500 points.
not too terrible of a spark site either. Nothing super notable, but it's got some desirable white sparks. And then 2 stamina, 2 medium is pretty okay, I guess. Alright. Grass out here to win. There we go, just completely blowing the current grass out of the water at 900 extra too. Like, damn. This was very close to a true just like super high roll, almost nothing went wrong thing. Like, basically the complaints I have are minor. The classic summer was so-so. Inspirations could have been better. Rico showed up after the new year, but like, I don't know, 15.2 thousand, pretty damn good. I'm not gonna complain. I'll take those minor wrinkles for something as crazy as this. Yeah, I guess we did get hit by slow metabolism, so we lost 1 turn there too. But like, if we compare to Ogre, my S rank Ogre was stuck with slow metabolism for 3 turns, so she lost quite a bit of training there. And then the Condor drew on the first Unity, so she lost facility levels, which bled a bunch of stats. So, like, comparatively, this grass just has a big advantage over both of them. Thanks for the GGs. And this run earned 500,000 event points. Or, I guess, pushed us up to 500,000 event points. We got 27,654 out of it. Alright, well, get the team, because in comes grass. Bumping by 900 points over the other grass. There we go. We got 3 S ranks on the team. So I guess that means we're not working on grass anymore for a while. So I guess tomorrow we'll probably largely focus Bakushin. Might put some focus on trying to improve vodka. But technically speaking, Bakushin is the only one that has the ideal growth rate anymore. But Vodka's is the same as Air Grooves, and Air Groove we were able to get almost 14,000 with. So Vodka's kind of a candidate to just make attempts that are gonna be fighting a little bit more uphill. But yeah, I think Bakushin is gonna be the focus. And then we'll maybe throw a run at Vodka after the Boros are used up or something. Because we can't really do anything more with Bakushin after we run out of Saiyan Sky Boros. Who's at the bottom of the priority? I mean, technically we were wanting to improve the winning ticket, but remember, this slot is cursed. We keep not being able to improve it, because, like, Special Week Mega Face Plants, I had that
Fukukitaru mega face planted. Trying to just make a better winning ticket too to replace the winning ticket has so far been lackluster in results. Losing ticket? Hey now, come on. Don't be mean to winning ticket. So yeah, winning ticket is technically my lowest scoring because she's only 13.2 in some, which is 250-ish less than vodka. But vodka would probably be more conducive to the Rico double speed triple wit deck. The whining ticket. I mean, that one's technically true. Can't repeat that one. But yeah, pretty damn good night since we not only got an S rank grasp, but she shattered my Unity Cup record, and now beats out Ogiri for my highest scoring Uma. That was truly a god run, holy crap. It's hard. It's really hard to believe it actually happened. Anyway though, yeah, so that's the plan for tomorrow. Wednesday, Thursday of next week, I'll probably do some stuff. Because it's running into Christmas, I might end up doing shorter streams, or I might just not do a stream on the 25th. I need to actually talk to my family and get it sorted out. Chances are I probably do something on the 24th, though. We'll see. And it'll probably just end up being more S rank attempts unless we end up. Well, I mean, even if we get the Buggish into S rank, I don't necessarily need to use this deck setup. I can change it and start trying to say S rank the long Umas or whatever. So yeah, we might just shift our setup. Unless you end up S-ranking the entire barracks. Yeah, I don't think we need to worry about that, considering how long it takes in between each S-rank. I think getting one in a night, like right after getting another one with Bakushin, would be quite exceptional. And getting both Bakushin and vodka would be bonkers. So I think it's highly unlikely that we have to worry about any of that. But yeah, otherwise, Friday, Sunday, Monday, we're returning to the 3 houses Blue Lions E-rank battalions only. We're starting to get towards the time skip stuff, which means dealing with hunting by daybreak. I think as long as we're careful, we'll be fine there. But then from there, the massive preparation for endgame begins. It's gonna probably feel like a lot of training work similar to Umamusume. But yeah, that's what we're looking like for the schedule for the next week. I guess I'll have to get Wednesday, Thursday sorted out as for certainty, and then I guess I'll let you all know going forward. Anyhow, looks like Solomon is doing more of the Super Robot Wars Toho game, and he's actually in the middle of combat, so we probably won't be catching him at the last, 15 minutes of story sequence. Anyway, thanks for watching, everyone. Hope to see you tomorrow for some Bakushining. Have yourselves a good night.